Күөххэ үктэммиппитинэн, Бэҕэһээ Ньукуолун таҥаратын көрсөн хайыммыт кэлбитинэн, бу хоһоону сэҥээрэр, хоһоону хоһуйар дьон кэпсэтэн эрэбит. Бу миигиттэн хаҥас Дьууру Суукун ыам ыйын 14 күнүгэр 60 сааһын туолла, эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Кини дьиктитэ диэн омонимынан, ол эбэтэр биир тылынан араас өйдөбүлү, араас суолтаны биэрэр хайысханан хоһоон хоһуйар. Дьону сэҥээрэн бу кини айар дьиэтигэр бэйэтэ офис диир кэлэн олоробут. Онтон алгыы мин атаһым Миисэ Хотохооноп. Хеттуун 9 сыллаахха Ороһуга кулууп дириэктэринэн үлэлээбитим. Кини кылааһынньыгын Мария Чуабыровна кэргэн ылан Үөһээ Бүлүүгэ күтүөттээн 4 сыл онно олорон эдэр сааһым ааспыта. Онон дьэ биһи бэйэ-бэйэбитин нэммитин билсибит, чугас атастыы дьоммут, төһөлөөх элбэхтэ ыллаабыппыт, төһөлөөх элбэхтэ хоһоон аахпыппыт, төһөлөөх элбэхтэ күлүгээннээбиппит да ырыыларга сылдьыбыппыт буолуой, ону ханан ахтан ааһыаххай мисэ. Оннуттан быраатым курдук бу Бүөтүр Боппуок. Кини буоллаҕына аҕа эригэр биллэр бу уруок хоһоонньут, уруок музыкант Николай Хибиряков Ыйылас кинилэр табык диэн бөлөхтөрүгэр ыллаан туойан бу күһүн иһиригэр олорон ааспыта. Онон Бүөккэ буллаҕына ити ол куолабытын Ыйылаһы кэриэстээн кини туһунан кэпсиэн этэ, хайдах айымньылары толорор этигитий? Ситигирдик. Онон чэ Дьууруйтан аҕалыахха, дьиэлээх хаһаайыттан эн бу Шукиннар дьиэ кэргэҥҥэ сэттэ оҕоттон алтыс оҕо эбиккин. Ити убайын кэпсээтэ, кыратык бэлиэтэнним. Аҕаҥ буоллаҕына уус тыллааҕын ото бары билэбит Уйбаан Бөтүрүөбүс Суукун. Бэйэтэ үрдээх үчүгэйдик киҥинэйэн да ыллыыр идэлээх корреспондент этэ. Хайдах эрэ мин кинини баппыккын дии саныыбын. Тыл ууһа эйиэхэ киниттэн кэлбитэ буолуо. Дьиктитэ диэн бу Уйбаан Бөтүрүөбүс оҕо сылдьан ол 29-30 сылларга Уус Алдан ити Дойдуунускайга Табаахырап олоҥхоһуту киһитэ сылдьан олоҥхолоппут диэн номох курдук үрдээх дьикти киһини сэҥээрдэр инник кэпсээннэр бааллар. Ону мин ахтан санаан ааһар диэн этэбин. Оннуттан аҕам былырыын 100 сыл эбит дии. Аа буолбута. Оччо эйигин буотун хаастаах оҥорбут эбит дии да, айбыт эбит диэххэ. Төрдүн чөтүө буолла. Бойуот бөҕө диэн сэһэнин кэпсиэн этэ. Бойуот туһунан оттон Илья Скалаковскай эмиэ кэпсээннээх, сэһэннээх. Аны бу дьиктитэ эн аҕан эмиэ Бу бойуот туһунан үһүйээҥҥэ киирбит киһи туһунан эмиэ үрдээх үчүгэй сэһэн ити бичиккэ э алаас кинигэ кыһатыгар бэчээттэнээри сылдьар. Дьэ бэрт. Кини тун айылҕаттан бэйэтэ ойуулуур тыла өһө иэдэрэйин оттон биһи билэбит. Онон дьэ ааҕыахпыт кэтэһэбит ээ. Дэ, ото. Чэтирди, оннуттан билсэн иһиэххин, онтон дьэ кэпсээн барыаххыт буолла. Миисэ хотоҕооннут быһаардым, биһи торуоһу туһунан кэпсэтиэххэ диэн этиилээхпин. Мэхээлэ булла бу былырыын этэ дуо, ороһулар төрүччүлэрин туһунан 4-5 сыл сыратын сылбатын ууран да бу Киһи анаммат үлэтин оҥордо. Онон ити атаспын Миисэни эҕэрдэлиибин ити улахан үлэҕинэн. Ити киһи мээнэ кырдьык төрүччүнү уһуруйар диэн сир түннүктэрэ кыраайы үөрэтэр дьоннор эйгэлэрэ. Онно өбүгэтин ити ытыктаан бэлиэ хаалларбыта. Улахан суолталаах дии саныыбын. Бүөккэ буллаҕына тонон Оотун аҕаҕын Миитэрэйи хайдах умнуомуй мин махтаммыта биирдэ бу уолбун Бүөккэни үөрэхтээх гынарга көмөлөстүҥ диэн аны Бүөккэйэн баарга сирэйгэр этэбит онон ити миэхэ ол умнуллубат эбит кырдьык киһи үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ. Онно то бырааппын мин тыл-өс эйгэтигэр, Ойуунускай, Өксөкүлээх Өлөксөйдөр эйгэлэригэр көмөлөспүт өҥөлөөхпүн кырдьык. Ону бэйэтэ да этиэҕэ дии саныыбын. Онно ото бииргэ төрөөбүттэри Елискэ, Дима, уонна балтым ыллаһардаана. Барыта билэр дьонум. Ийэтэ буоллаҕына Евдокия Петровна Местникова туохтуттан бэйэбэр ийэ курдук үүттээх сиэн элбэхтэ испит киһи буоллам, хонон өрөөн. Онон дьэ Дималаах дьиэлэрэ төһөлөөх элбэхтэ хоммутум буолуо оттон бэйэм билэҕин. Онон дьэ инэмиэхтэн санаан ааһыахха Хатылыга мин бөлөҕүн тымныы 72 Айыллыы диэн айымньыбытын айбыппытын өйдүүбүн, оттуу-оттуу өйдүүр инигин. Баара-баара. Онно дьэ ол Ньукулай Хыбырыкуоптуун аамастаан билсиибит дьикти баҕайы этэ. Ойуун алааһыттан оттоон кэлбитэ. Бэйэтэ эмиэ дьикти баҕайы, хайда эрэ Дьүүлэ эйиэхэ эмиэ маарынныыр. Туох баҕайы киһи, хаҥатын иҥэтэ суох киһи. Холобура, ардахтаах күн кэлэн баран дьиэҕэ киирбэккэ сылдьар киһибит. Тиэргэни биир гына тэпсэҥнии сылдьар. Киһи тоҕо киирбэтий диибин. Уон мүнүүтэ буолла, 20 мүнүүтэ буолла, чаас аҥара буолла киирбэт. Долгуйан да, оннук уйан дьиҥнээх бэйиэт киһи этэ. Оннук билсибиппитигэр дьиэҕэ киирэн баран дьэ гитара биэрдибит муостаҕа олорон эрэ ыллаата. Ытыы ытыыллаата. Зона үрдүнэн диэн ити очурга оҕустарбыт хаайылаах уолаттар гимн курдук ыллыыр ырыаларын ааптар эбит, ол ырыатын ыллаата. Бу хаайыы олбуорун иһигэр тураммын күн күбэй ийэбэр туруйалар эҕэрдэбин тиэрдин, уолун этэҥҥэ сылдьабын диэн ырыата. Үчүгэй туохтаах. Оо, дьону ыллаата ээ. Бэйэтэ Бытырыжибитейгэ да олорботох киһи. Отуччата олорбут киһи мин айыппын Сэмэй киһи буолла. Оннук ырыаны Үчүгэй сюжеттаах. Инньэ гынан дьэ онтон ото хаха эрэ кини ырыаларын барытын ыллыыр билигин Ньургуһуннар диэн. Элбэх элбэх. Чэ бүөккэйтиэн кэпсээҥҥин көҕүрэтибиим эн кэпсээр ини. Чэ онон Кинигэтин тахыбыта да. Ким? Кинигэтэ таххыбыта. Аны ити бүөккэ булбакка кэллэ. Мөҕүллэ олорор ити. Чэ, Дьууруй Миисэ Бүөккэ оҕо ааскытын кэпсээн-ипсээн, чэ, кэпсэтэн мүлүкүчүтүһэн барыаххайын. Оннук. Хоһоонньут киһи отто хайдах ыйдарынан ээ диигинэ. Кинигэ хайдах ыйдарый да хоһоонньут таһыма, кыаҕа, кистэлэҥэ, иэйиитэ-куойуута, көтөрө барыта көстөөт. Дьэ, Дьууруй, дьэ бу Мунимнар диэн хайысха уһурулуутунан биир тыллар эрээри суолтатынан атын-атын өйдөбүлү биэрэр тылларга үлэлиигин. Бу өйдөбүлү тиэрмини дьигинэ Аристотель айбыт эбит. Аа, маста. Уотун 2000 таттахха сыл анараа өттүгэр. Онон те Гректии туттан холобур ити аппынан диэн ити аппынан ылгы була бииринэн аппынан иккиһэ була хомуһун ити эбэтэр буллаҕына ити орбитаҕа уолабын диэнэ холобура оҕособун диэн иккис өйдөбүлэ булла уолабын аччыыбын эҥин диэн буолла. Нууччалыы холобура шариковай ручка, түннүк ручката диэн, биир ручка диэн тыл этилдиги дьикти баҕайы хайысха. Эн формаҕа хааллыбакка хайдах инник дьэ тэһитэгэйэн айбыккын, хоһуйбуккун кэпсээ, бастаан оҕо ааскыттан хаалла. Бэйэм туохха Таатта улууһугар, Дьүлэй Тиһэлигэр Аата Бычатаҕа төрөөбүт үөскээбит сиригэр төрөөбүтүм. Тоҕо инник улааппытым онно тугу бүтэрбитим, тону бүтэрбитим. Оттон оҕуһун аҕыска киирдэм куоракка көһөн. Куорат киһитэ. Тоһуруйуу чааһын ыллаха вообще билбэтэ хоруйуу диэни. Улахан убайым ити Баайаҕын диэн кинигэтэ. Билэбит. Баайаҕын диэн убайым суруйар этэ, суруйар этэ. Ааҕааччы үтэ биирдэ ааҕабын эһэгээбэт хоһоон хайдах урууларын билбэт этим. Онтон булаана дьэ кинигэтэ таҕыста хайаата камера хоһоон билбэппин наада. 2 ыллахха улаханнык ыарыйдым эттэ. Онно дьон киирэллэр, бу баалларын тохтор, ким эрэ кыра хоһоонтон аҕалара буолуо дии. Миэхэ бааллартан аҕалаах бааллар диэн хоһоон эттэ. Кыра хоһоон буолан мантан аҕалаабытым. Ыарыйдым. Ыарыйдым. Дьэ били улаханнык ыарыйдым. Балтараа дьэ балаакка киирэн таҕыстым Катенькаҕа. Состояние киирэн хааллым. Киирэн киирэн ытамын тэмтииллэ хайылла дьэ туох эрэ анализтыы туох диагнозтарын өссө билбэппин туох диэбиттэр. Бэйэм ытабын. Туох ойум ыксаата быһалаа баайаҕын. Аны тиийдэ. Балыыһаҕа тиийэн кэпсэтэн таһаарда. Таҕыстым таккамаһым таккабат. Туохтарын такка киирэ тураллар. Кини тэтирээтим баар буолан суруйабын. Туох кэлбити суруйабын, суруйабын. Оттон эмиэ ыалдьаары гынным дии санаатым. Чэ кэбис, тугу эрэ суруйуохпун диэтим. Бу баалларбын. Биир хомуннум, хомуннум. Даачабар барбытым, маан трассатыгар. Ону тиийэммин дьэ киирэн дьэ киирэн аһаабытым да хайаабытым киирдим да хоруйбутунан бардым. Аны остуолга эрэ уота ороҥҥо маннык маннык олорор таах олорор хоруйдум маннык онно оронноохпун онно хоруйдум ити бааллабын туохтаах олоруттар дэһэ Остуолга да уота олордум аны туохтата оҥоруттар Аны көрдүм баалларбын үс күннээххэ онно суруйан бүтэрдим буолбатым. Остуолун оро. Аа, оро. Бу тоҕон уруттарбыттан кэлбэт кэллим. Кэлэн баран убайбар биир бэйэм билбэт убайбар биэрдим баайаҕаҥҥа Үс күннээх күн буолла киһим хаҕамба. Эти бырахпыта буолуо Аанньа суруйуу бырахтаа диэн сылдьыбытым. Үс күнүгэр эрийдэ убайым. Дороҕо үс күннээх утуйбатым диэтэ. Дьонно хайаатыта уолаата туора оҕолбуппун диэтим. Туора оруйбуппун диэн. Оттон эттэ дьэ оо туохтаах дьаҕайдаах дьыл ынырыктаах үчүгэй айымньы уруйбут. Диэччи хайыахха таһаарыахха Сразу Таатта хайыахха баран хайыахха таһаарда баста. Таатта хайыахха биэрэн таһааттарыттан эбээтэ. Татахсыбытын тыла баар буолуохтаах Юрий Чобу бааллар диэн поэман бастакы айымньын. Бастакы айымньым ээ. Кыра хоһооннубут ээ. Ыла хас дьиэтиҥ ити? Аны Ыла хас дьиэтин 2-2 ыйдыбытым ээ. Онно 2-2 хоруйабын, 2-5-кэ Этиттерии үөһэттэн киирэр. Интириэһинэй баҕайы эбит дии. Интириэһинэй. Аны ити онто убайым диэти таһааран, кини хайаан диэтин таһаарда. Инник дьэ баалларын кэпсээтэхпинэ. Ону буллаҕына бу Ханна да таһаарбатахтар стабильно ыһыахтар утарыыта элбэх буолла дии тугу эптэ. Аны бу Афанасий Гуринов Арчылан диэн бу күрүлгэн диэн туохтаах дии. Онно таһаарда бу таһаарда. Онно суох, онно таххыба сирэ суох бу күрүлгэҥҥэ. Ити хас сыллаахха таҕыста? 2013-кэ эптэ. Ити хас сыл буолан баран? 11 сыл буолан 11 сыл буолан баран. Бу таҕыста бу да таххамаайда. Онно ханна таххай. Арчылан таһаарбыт. Арчылан Афанасий таһаарбыта. Хайаан? Үйэтиппит дии. Иккини үйэтитэн дьэбэн ханна пока ханна. Отайамматтакын чочуйбутун иһин дуу? Кэнники отто бу чочуйан чочуйан биэрбитим кимиэхэ Арчылаҥҥа. Улаханнык уларыйбатаҕа убайым редакцията кэнниттэн. Ээ, баайаҕа хайаатаҕа. Баайаҕын редакцията Окей, улаханнык уларыйбатаҕа аҕыйах эбэн биэрбитим, көннөрөн биэрбитим, һэ. Ник. Чэ, Дьууруй, ааҕыахха. Бу маны ороҕун бэйэм даҕаны өйдөөбөппүн, ону ол иһин билэбин һэ. Уларыйбатаҕым диэн иттэхтэри хайдах. Арыый доргуччу ааҕа били микрофоммут устарыгар. Дьэ, дьиктини кэпсээтин да. Ону ити уойба улахан махталым улахан эр ким саһаабатаҕа ханна таххабакка этиэтим. Эми итики итики Николай эн табаарыспын икки Сибиряков деген ситиэтэ буолла баттэ. Аны ити уойум дьэ хайаан дьэ Дьэ бу тылбыт туһунан Омонимнаргын аахпаккын да? Хара манныгыттан. Бастакы тыл хайдах барбытай? Истиэххэ эрэ дьикти баҕайы. Бастакыта манна аҕалар бааллар. Бааллар. Бааллар диэн. Бааллар или баар булуна или туох эрэ баар диэн. Эми икки тылы биэрэр диэн. Кыдьык тыл. Бааллар диэт долгуннара бааллар буолар. Бааллар кинилэр оттон туохтар тугум эрэ баар бааллар. Икки тугу биэрэр эми. Өйдөбүлү Икки биэрэр. өйдөбүлү биэрэр эми. Бастакыта маны олоҕу айааччылар үөһэ бааллар. Айылгы үс куппут Онно таайыллар, устугас сэрэтэр, үөрэтэр бааллар, куйаарга кэрийэ онно тайыллар дии Бэт баҕайы ааҕан-ааҕан ис. Аар айылҕабыт айгыраан аҕаабыт, сөҕө көрөбүт, истэбит, ааҕабыт, таҥаралаата дии арҕааҥҥы аҕабыыт, билиммэтэ ылбата аар айылҕабыт. Манна бу улахан туохпут эбитий таҥарабыт үлэһит иккитинчи иккигэ. Ону киллэрэн кэбиспит, киллэрбиппит аҕабыт диэн хайа дьүөрэлээн. Засиманы. Аа, онно киллэрбиппит. Иккитинчи иккигэ Засима тыыннаах. Тыыннаах Бу атын ким эрэ эбитэ 2 2005 сылга суорун омоллоон Оччоҕо ким өллөҕө кистиирбитигэр онно Засима Патриарх өллөҕө. Алексей өллөҕө. Алексей этэ Всея Руси, Всея Руси, Московский патриарх улахан киһи. Ол ону киллэрэн киллэрбиппин бу кэнники бу хайыбын. Дьикти дьикти. Ааҕан ис, ааҕан ис, бэп баҕай. Үөһэттэн халааннарынан, халааннарынан ииттилэр, өрүтэн такайан хайан көрдүлэр, тус сиргэ анал өй үөрэх ииттилэр, быанар өрүттэр суоллары көрдүүллэр. Тыл туһунан Баар аппынан диэним баар. Дьөһөгөй оҕото уур үөрүнэн мин туһахталаах балыҥка аттаныам, аналбын толордохпуна үөрүүнэн анараа дойдуга ситэри аттаныам. Халаан халлааннаах албыйар аппынан, сүр туоһахталаах халыйар аппынан, куруус таһааччы бугурус ааппынан оҕом хаалан киэн туттумааппынан. Бу куруус диэн куруус таһааччы үлэм сүрүнэ курусчут, курусчутунан үлэлээбитим. Мэсэкэминаттаһаҕалаан крестьянскай рынокка курусчутунан үлэлээбитим. Оттон кэнники сиспэр ааҕан бараммын балыыһаҕа столганан көрөттүм пенсия таҕыстаан. Билигин куруус таһааччы диэн бу туохпун киллэрдээн пенсия Куруус таһааччы бу куруус ааппынан диэн Инник даҕаны. Инник буолан инник таххан кэлэр бэйэтэ Бэт бэт баҕайы ааҕан ис. Игинэ барытын ааҕан биһиэхэ эбэбит. Ээ уһун баай. Бу туллан хаал. Киҥкир киҥкир киэҥ унаар килбиэннээх халлааммын мына халлааҥҥа такаһатыыбын быһаарынна. Быстан быраҕан бу сиргэ хааламмын, харгыга да түбэһэммин хаалламмын, туох да тохтоппот көмүллээх халааммын. Айаас буккуллар баламат айаммын, кимим да батан ситиэ суох ийэ сиргэ этиллибити атыннык айаммын, өйдөөбөттөр билигин ийээ сиргэ диэн. Күнүм киһитэ куруутун көмүскэс, айыым аймаҕын аана киирэ аһаҕас, сахалыы тылбыт өрүүтүн көмүскэс, саҕарар киһиэхэ, киһиэхэ санньыар сайаҕас. Инник Онно бу тылбытын тылынан баар эттэ. Тылбытын сымсахтыы, хаалыы, тиһимэҥ, кини тыыннаах туспанал өрүттээх, кылыгыр тылга мээнэнэн тиийимэҥ, кини биллибэт кистэлэҥ төрүттээх. Бу төрүтүн туһунан эмиэ бу туох баатаххар дии. Бэтте биһи тылбыт биһи тылбыт благимиһи бутурбаккыһыла буолаайдын дии. Тасан кирис тыла этиигин хахатта киирбитинне уруйан эрэлэ дии. Саҥабыт сымсаабат сытыы хайыылаах, бараммат уостубат сатамаанылаах, ааҕар ыйытар бэл күлүс хаайыылаах, көйгөтүмэ тумнума маны ыл аах диэн. Маанылаах диэн, маны ылаах диэн, маны ханар ахса хаалла. Оннук Айас иккис арбита хайдар эбит. Үчүгэй. Тинник ээ, тинник Дьэ бу хоһооҥҥо инник киирбит киһини мисэйэн билэҕин да дьиктибит этэ поэманан уонна ол кэнниттэн айдаҕа хоһуйдаҕа дьэ ол гынан баран ити итигэтигэр чыпчаал буолан хаалбыт ити. Улахан бэлэмнээх бэлэмнээх поэт уруйбутун курдук дии. Отон хаалла. Убайым бэйэтэ да өһөхпүт эди. Китиҥэ хоруйдун Кимтэн эрэ уһуллум Китиҥэ хоруйдун китиҥэ хоруйдун диим. Аны били аҕайаҕылаатым манна ийэхэ кэлэ сылдьыбыттар. Аҕаҕар анаабыт күппүлүөтүм баар этэ аҕаҕар. Ол баар да? Баар ээ. Омонимынан ону көрүөххэ эрэ дьэ ол ол күүстээх этэ да дьэ. Ээ. Аҕабар ол үрүҥ Дьикти ээ омонимнар диэн ээ. Хайдах инник Итини була омонимнарга булан убайым ити тугу арбита хоһондорон ааҕар этэ. Бэйэтэ. Оны истэн модорге хатан юруйа Аа кини Иисус билэр. Аа Иисус билэр ааҕар этэ. Бу килде да оннук ааҕар этэ. Тот хален юруйахта хөбүйден аны онтон онтон эмэ киирдэҕэ дебетте. Хайдах дии онтон интэриэһикэм кини тохтору көтөн тугар тэтэрээтигэр баар этэ оннута. Быһыта да уруйбута арбыта хоһоннор. Ону көрөммүн Арбыта Долгуннар диэн поэматын кырдьык биһи да аһаасылаах дьоннор нойосуус ааҕар уолаттар иһэ аһыы да аһараттахха баар буолааччылар дьикти. Олорбут уолаттар оһуобаны билэллэр эбит. Нойосуус. Оннук эбит. Баар да чугас. Дьэ дьиктини кэпсээтин да Дьуура астыннардын ээ. Ити ханна да кэпсии иликпин дьэ бу эһиэхэ ааттаан суоллаан кэлбиккэ Виталий. Онно көхсүн үһүс хараххын игин көрдөрөн ыллын иннээтин диэки. Остуолум орон этэ диэн бараҥҥын көрдөрөн ыллын. Итинник эмиэ мээнэ киһинник гымма холобура. Наһаа соһуйбутум ээ. Аны остуолга олорон иһин бир ону оромо бара турабын. Ити баар дии. Наһаа бата хаалбытым. Бэйэм даҕаны. Киһинник буолар. Орон диэн дьикти да мин Эйини ми туохта эрэ буолуо дии. Бу кыһын Туохтан эрэ ми саҕаланнаҕай. Аа, те кэпсиэҕим. Ханна эрэ миигин кэпсээ диэҥҥин хайаан кэбистин. Ховоттан эрэ. Уматан кэбистин. Бу кыһын хоһооннорбун аахтым Миша. Аны ыллаана хайаатым. Эми ороҥҥо дигини то хоһоон ааҕар киһи доҕолорун иннээн туран эрэҥҥин. Ороҥҥо сытан эрэ аахтым. Тити. Били мээнэ испэр курдук. Ити бүөккээҥин ыыппытым дии. Ити сытан эрэ ааҕабын. Сыттыкка отобурда сытан эрэ. Ааҕабын биирдэ ааҕабын онно аһабан. Онтон хасыҥытыгар истибитим мин тыыпалаах курдук диэммин ити табаарыстарбар ыытабын. Ааҕыы дигини олорон эрэ аахтахха үтүөтахха быһытан эрэ диэн дьикти баҕайы ыһытан эрэ хоһоону ааҕар киһи диэн истэ иликпин эмиэ. Буллун да? Булан ээ. Эрэ ааҕара интэриэһинэй да аҕатыгар айбыт аҕата. Иитиллии кыһатын барарбар ийэбин суохтаппатах эбиккин, истиҥник кыһанан-мүһэнэн иигин анаабыт эбиккин, төһөлөөх сыраҕын биэрбиккин бэйэҥ эрэ билэн бардаҕын. Туһалаах дьон буолуоххут диириҥ, буккааттар тутабыт диэбитин, буккааттар диэн төрүттэрбит Арай билигин тиллэн кэллэргин, соһуйуҥ этээн, сонньуйан, соҕотох бэйэҥ тыыллан-хабыллан эбиллэн чэчирээн хаалбыккын. Ыраатан хааллын ыраҕынан, ураты дьулуурдаах санааҕынан, сылдьаҕын куруук ырааҕынан, сайылыктыыр ырыаҕынан. Барыта рифма мааныта айас тылы тылынан рифмалар. Аны бэйэтин тахан Ити дьэ дьикти да кырдьык. Оччоҕуна Дьүрүйэн бааллар диэн поэмалааххын, ото Политбюро диэн поэма баар этэ дии. Дьэ баар ити. Ити инни бэйэм да өйдөөбөппүн. Ини туох бу таҥаспар ыыттым дьэ кинигэтэ таххар дуу таххыбат дуу диэн эми убайбыныын иккиэн дьэ хайаан хаамана дьэ кыаллыбата таххыбата стабильно үөхтэн таһаарбатылар ини. Тугу этэллэр тугу этэллэрэ буолла бөҕө баар. Бэлиитикэ да? Аа, бэлиитикэ. Ити бэлиитикэ кииртэн хаалдым хайаатыбыт. Суорун туһунан суруйбут хоһоонум баар. Суоруну Орион диэтим. Суоруну да? Суорун омоллоону да? Биэрэ? Бу. Суорун Орион диэн. Орион диэн хулус. Ээ. Хаала дьэ Аны мен тоҕо онно диэппин бэйэн да аны скобка инне диэппин суорун диэппин онно Орион диэппин. Я эмиэ Аны онтон Орионтон ылбыт эбит ылар эбит буоллаа дуу диэхин. Ээ, дьэрэ. Дьэрэ. Бу оһолунна хоруйбут эһэ. Уолаттар түргэнник көнөтүк суорун бу эми омуонньуннарба киирдим һэ. Аны тугу эмит сыыстараҥ ууруҥ, иһэр бэйэтинэн утуйбат суорун, билиэххит дьулурдаах сурук уурун. Сиэдэрэй нуучча норуотун билэн, кинилин биир буоларбытын ситиһэн, сахалыы өйүн-санаатын биилээн, илдьэ испитэ тутуһан сиэттиһэн. Кэлэрэ-барара ыксал сүүрүүнэн, туруорсара олохтоохтук сурунан, өйдөһөрө дулаҕалаах сүрүнэн сиппэтэҕин хаалларара сурунан, уһун айымньылаах чөл олоҕунан норуотун наар кэрэҕэ уһуйбута, ис сүрэҕиттэн саҥа олук уунан дьиҥ туруктаах олоххо угуйбута. Оһуордаах олоҕу олорон ааспыт, саҥа санаалары сиэмэлээн ыспыт, түмэл бөҕөтүн сүргүтэлээн аспыт, төрпүт олугун саҥардан ыыспыт. Өйдүөххүт кэлин уоскуйбат сүрэхтэн саха туппута-хаппыта барыта үйэлэргэ өлбөт-өспөт сүрэхтэнэн сүүс аан дойдуну кэрийэ барыытын Омоллоон олоҕунан олоруоҕу миэхэ сатаан ситиһиллибэт, сахатын туһугар олорбут уоҕу аттанан даҕаны ситиллибэт Тылы метер уонна миэстэтигэр туруорар эбит ээ. Бэйэтэ да билбэтинэн диэри. Оччоҕуна эн ити тылы тылынан рифмалыыр эбит, ону омоним. Кумирын орбита. Уйбаан орбита. Сөбүлээҕи? Буочара баар да баар. Аны була Дьүрүйэн хоһоонун уратыта ити омонимнарынан хуруйаҕын, уонна ити ханна эрэ ол пуормаҕа халыыпка киэпкэ бэриммэккин дии, түгэх анаан Тиэрдэм буолбут чахчыны кырдьыгы бэрт баатык китэрэ кэбиһэҕин дии. Ити хайдаҕый? Ол этээн математиккын эбэтэр музыкааҥҥын эбэтэр туох эрэ дьиктигин ойуун эйгэтэ диэххэ сөп курдук иһин майгылар киирэн бараллар ити. Суот ороччуот Строка ортотугар ритмалаахпыт. Онтон аммонимын эмиэ ритмата кэлэр бат. Музыка да музыка да. Кили хос ритмалаах. Музыка Хос хоса. Бэйэтэ Ала музыка ола мөлтөхпүн дьэгэйдик маны билинэбин. Ох, ол эн бэйэн билинэҕин. Ол эн бэйэн. Килбик эмэ баҕайытык этэҕин, бэйэм да өйдөөбөппүн диир. Эн бэйэм бу хоһооҥҥунан өйдөөбөт буоллаххына биһи ааҕааччылар, истээччилэр хантан өйдүөхпүтүй да. Этэнни этэллэр, өйдөөбөт киһи элбэх ээ. Бу холоро ааҕаллар уонна тугу да өйдөөбөт. Иккистээн, үстээн аахтаххына, син туох эрэ таххар эбит. Манна биир уһуруйбут эһэ. Дьикти ээ. Аҕам баран инник диэ суруйан ыыппыт эбээт. Элбэх өйдөөбөт киһи элбэх эппит. Дьикти, дьикти. Ити балларбын Уйбаан Михайловскин эмиэ аахпыт Ити биир күүстээх ыйытыыны ыйытыым эрэ. Табахтыыгын? Ох, дьэ таппата. Арыгылыыгын? Урут да өлүүбүн испитим, конечно. Күүстээх этиитэ кэллэ. Дьэ да, ол эйгэҕэ киирдэххэ киһи тылы ороҕор киһи хиппэк гына куйаар тиһи көтө турааччы. Допинг буолла ити. Допинг. Допинг буолар. Арбитаҕа эмиэ баара, туох кистэлэ баар буолуой? Онно улуу үрүҥ көмүс үйэ суруйааччыларыгар нууччаларга эҥин ити мин аһаарбах буолла. Ол турукка сылдьан хоһуйан кэбиспиттэрэ классика буола сылдьаллара үрдээх элбэх. Есенини аҥардаспат да. Дьэ, үчүгэйбитин кыратык эмиэ кырдьык хаһаана түһүөххэ дьэ билигин эмиэ биир интэриэһинэй киһиэхэ киирэбит Мэхээлэ Хотохоонов. Дьэ, Миисэттэн оҕо ааскын кэпсээ уонна хоһооҥҥо хаһан убаммыккыный? Ээ, ол мин Үөһээ Бүлүү ороһутугар олорон онтон ити Үөһээ Бүлүүлэрин туохтар буоллахтар эти? Эмиэ таххан барда хаамыра олоробут, манна олорору баҕалыста. Ити ити туохтар эбиттэрэ. Ми дэриэбинэбит бэйэтэ дьикти дэриэбинэбит ээ, ороһуну бэйэҥ билэҕин бэтте. Ону мин олорааран биирдэ ыһыах буолла, ону били Дьоммутугар манна куорат куорат дьонноругар тугу хайаабыт киһи диэн, подароктаабыт киһи диэн, бэлэх оҥорбут киһи диэммин. Олорор ому суоттаан ааҕан көрдүм. Суруйааччыларбын аахтым бастаан. Лоххо хана элбэхтэр эбит. Онтон аны журналист союзтарын чилиэннэрин аахтым. Отой элбээтилэр. Хайдах хайдах буолан. Э онтон дьэ туохтааммыт хаартыскаларын хомуйан, туохтарын хомуйан, биографияларын иһин барытын хомуйан, э так биографиялары ханна үлэлииллэрин бу буклет таһаарбытым бу. Бу ороһулар Ити бары ороһулар, ороһуттан төрүттээхтэр. Биир нэһилиэктэн Бары биир нэһилиэктэн. Оросуутсап Ксенофонт Константинович. Ити бастакы хоруйааччы. Э, туох, учуутал ол. Корреспондент. Баһылай Ксенофонтович. Ити, ити хоруйааччыҥ ити. Э, паят диэн. Иванов Михаил Семенович. Переводчик ити. Тобуроков Николай Николаевич. Ученый ити. Гоголев Анатолий Игнатьевич. Черяев Костюкин Спиридонович. Оо, дьэ мин оттон ылгын чыгыа уола этим буолла. Музейын тэрийэригэр көмөлөһөн ахха кыраабыллаан бөх сахтаһан. Тобуругов Петр Николаевич. Ким билбэт айан Уруба Хөмөн Тиитэевич. Кардашевский Георгий Романович. Тый доҕор диэтэ, биир эҥээрээччибит дьон ноо диэтэ. Иванов Василий Тарасович. Лектор. Бу ону убайа. Марыгын бата Миша. Били... Аҕаларбын бииргэ төрөөбүттэрэ. Гольдеров Капитон Федорович. Баһылай Гольдеров тугай? Ити аймактыылар ити. Конструктура Баһылай Баһылаевич. Ити ити туох оператор дьэ дьиҥнээх профессионально. Ымгууну бүтэрбит киһи. Юрий аҕа кэллиэгэнэбит. Кустуктуура баһыла баһылайбыс. Эмиэ билэр киһибит. Ээ, ити эттим дии. Савинов Серафим Пудович. Ити редактор Анаабырга үлэлээбит киһи. Бу кэллэ, дьэ, Гольдера Баһылай Федотович Ороһуола. Ити убайбыт. Харгы Куо Аҕата. Аҕата. Оо, биһиэхэ дьообуларга дьэ элбэхтэ да кэлэр этэ да. Бу ороһуту нааннык оччолорго оҕуону сылларга асфальт хуола хуоҕа да бадараан мал дойдуга да маммаҥан бүрүүкэлээх ханан да биир кыыппах бадараана суох. Диэбитигэр киирэн кэлээччи. Оннук таннар этэ бэтта. О, то урата таҥныылаах киһи Евгений Евтушенко куда таннар Цветной барыта. Хаалтыһар диye хаан да хатыламма. Кыһыл халлаан ох күөҕэ араҥас өҥнөрү кэтэ-кэтэ бүрүнэ-бүрүнэ барабытын хаалларар. Хап-хара баттахтаах. Кардашевская Валентина Георгиевна. Георгий Романовичка эмиэ Иванова Валентина Васильевна Радугина. А ити кустуктуура балты. Кривошапкин Руслан Михайлович Это поятпыт тыл. Онтон уола? Уола это өлбүтэ эмиэ. Это биле товарыспыт эти. Товарыспыт. Орхунский Иван Еремеевич. Дете деді ойууммут. Э, ойуун дииллэр деді. Ити ороһулар бу мин түөрт сыл олорбут дойду. Ол иһин мыллаҕына эдэр сааһым ылар биэрэ уох олорон ааспыт тугум барыта чахчы эйгэ. Ол иһин дьэ кэпсээ. Ити дьоннор бара олорбуттара бүттэр диэн мин ити муспутум. Мустахха иһин элбиир эбиттэр эбээ. Кыдьык даҕаны элбэх баайа. Элбэхтэр ээ. Уонна буоллаҕына, оттон ити поэзияҕа диэн мин били Дьиҥинэн ырыаны айар этим ээ, мелодия көрдөөммүт. Ону мелодия көрдүүргэ биир поэзияны элбэх кинигэни ааҕаҕын. Сол Ону били библиотекаҕа киирэн куруук билэн үлэһитин Валентина Федорова Түүлээхэбэттэ куруук Хабы миисэ туаттаах хоһооннору ылаҕын илдьи хоһоонноох кинигэни ыла кэпсээннэ ылан ааҕыаххын айка ол уһуна бэрт хоһооҥҥо түргэн баатын барыта уһуруллар диибин ээ кырдьык оннук эбит ээ Онтон аны били убайдарым куруук биһиэхэ кэлэ-кэлэ оруһуга кэллилэр даҕаны биһигини тумнубаппылар. Баһылай Куодьараптаан, Хэмэтиитэбистээн куруук сылдьар буоллах. Ол иһин онно чэ олору билигин бии кэпсии сылдьаллар. Куруук ону-маны сылдьыбыттарын хайдах хоһоон айбыттарын иһин кэпсииллэр. Онтон биир убайдаах этибиппит, били уһака барымаан диye. Ол киһи куруук хоһоонньут да хоһоонньут, аах да аах буолар, ону билиде Алампа курдук барыта курус, онно барыта хардара кытаанах баҕайы ээ истээх. Дьэ, атын дууһа кылыныытын хамсатар этэ, э? Ол дьонуҥ дэлби такайаннар ити. Хачыгаар. Хачыгаар буолан. Мин кулуупка Бу Миисэ уойунан Хотохоно Бииктэрдиин үлэлиибит. Арыт мин дириэктэрдиибин, арыт кини дириэктэрдиир. Дьэ оннук үлэлээммит теннис боҕо, бильярд боҕо, ансаамбыл боҕо тэрийэн ороһу диэн үлэ боҕо, хор боҕо тэрийэн сыаҥка пьеса боҕо көрдөрөллөр этэ. Уйбаан дуоктарбы өйдүүбүн продавец. Ити түүлэҕэ Балантыынын үчүгэй баатыханаатын Эдииппин наанахтан библиотека. Библиотека. О, дьэ биһи тымныы кулуупка киэн чоочугурай дээччи. Уонна ити Гаврил Николаев диэн аатырбыт ырыаһыт баар дии. Итилэр убайдара, аҕалара Хабарылда диэн Мараканя. Дьэ олор уу талааннаах дьоннор этэ. Олорго барыларыгар байааннаан билигин хата бэйэбин баһыйар баянистар буолбуттар баар. Ыалбын Мотуруонаны аһатыыбын кутуйа аасаны үчүгэй баҕайы. Музафаров диэн баар этэ атахха аатыҥ эбитий? Игорь диэн. Игорь Игорь Ханна эрэ баар буолуохтан. Манна Тимофей уһуар оҕонньор муннукка чооболорго мурдук муннуктуу олорбуттар этэ. Васяны өйдүүбүн уолун. Чэдир дии. Онно Чирээп Көстүкүн Испирдиин эбити көрдүбүт дии. Оҕо педагогикатын музейын Россияҕа очолорго Хебеско Уһуйуска бастакынан Хака иһэригэр Ороһуга тэрийэр. Онно очолорго коммунистическай партия өрөгөйдөөн турар кэмигэр утарсааччылар иҥин бааллар этэ. Онно буллаҕына Дьэ ол, дьэ мин онно кыбыллыы боҕо. Биир өттүнэн кимҥэ? Баҕалай Ильин тугун буллаҕа дии. Сэбиэт, Сэбиэтин. Сэбиэтин. Мин буллаҕына кулууп дириэктэрэбин, биир өттүнэн мала тэрийэр музей. Онно тиийэн мананан көмөлөһөбүн, бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөттөр. Идеология бүттэх. Мин бу сүүрбэччэлээх уол ону билбэппит. Манан тасыһабын, хайыыбын, оннук маннык. Ол музей билигин утун аан дойдуга аатырдык. Оннук. Оттон бу кэлин кимниин били аатырбыт Харалаан кылын дьэ табаарыстаһаммыт. Ол киһиҥ билигин күн аайы кэпсэтэ, күҥҥэ хаста да эрийэр. Били түүн түүн буоллун, күнүс буоллун, кини кыһаллыбат. Эҕэрдэтэ диэрдэ. Эдэр ааспытыгар мин Күүрбэттэн эрэ таххалаах буолбун. Ону гостролга барабыт аргыый бригадиһын оччолорго хайылыктарына, дояркаларына, сылгыһыттарына сылдьабыт, отчуттарына. Ону буллаҕына Тааттаҕа үлэлии сылдьыбыт Мария ким Игнатьевна Константинова, баянист, көрөрүнэн оччолорго да мөлтөҕө да билигин көрбө. Өлбүтэ быйыл аа. Былырын өлбүтэ. Сэмэччикпин таптыыбын диэн көрдөөх наддаары. Миҥэ хэрэтэ. О быраас барахсан диэн. Хара лааҥкалаахтан миҥэ хэрэнэ наһаа элбэҕи кутуохтары эн эдэр баҕа киһигин талахха иҥин наһаа ити дьону кытта кииримэ холуһахтан иҥин наһаа тэйимэ диэн Оччолорго ол бэйиэттэр буолла бары. Оо дьаа Турукка киирдэххэ оҥорун уолаттар Ону кэпсиир ити. Ол оҕонньор билигин ыалытыйар да буоллар, бэккэ сылдьар. Оо, кини туһунан анекдот курдук кэпсээннэр, оо, дочолор. Ол киһи этэр буоллааны. Били оргуйа олорор. Харалаанка этэр буоллааны. Паяттар диэн дьигинэн туохтар иирээхиннинэ туруктаах дьоннор. Оннук дьоннор дии. Итинник туох дии хоһуй Ото кыратык ото бырахтарыы диэн наһаа атыннык олону тигиһиллэр гынан баран киһиннэ өһүргэнэрэ уһуоҕа. Улаханнык турукка киирдэххэ киһи ыалдьар бырахтарыах да курдук майгылар игин киирэн ааһар курдук буолаллар. Ити мин били төрүччү кинигэтин оҥорорбор эмиэ түөрт сылы быһа сордоммутум дии. Аны ата араарбаттар аны ол дьону. Киирдиҥ даҕаны иһирдьэ киирэн бара туран киирэн бара Көрдөө да көрдөө көрдүүн мээдик буолаан барыта. Инник гынаҕына дьэ ылсын хайаатын да бара турар. Аркыыпка бар да бар, кэл да кэл, кинигэ бөҕөнү аах, биир биир маннык үөдүгэйдэр да кинигэ Иһирдьэ киирэн хаалла. Иһирдьэ киирэн хаалаан, онтон да таһаарбаттан айыка. Аны аны биир киһини көрдөөрүгүн аан дойдуну барытын барыйгын. Онтон иккис киһи тиллэн кэлэр, онтон хороххун аны биир да киһини булбакка. Ордоох баҕайыбыт этэ. Дьэ омоним диэҥҥэ биир киһини орбитаны кытары бииргэ үөрэммит киһи баар эбитэ. Үөһээ Бүлүүгэ Боотулуу киһитэ. Александр оччолордоох киһи сэрии кыттыылааҕын бэтэрээнэ. Александр Николаев. Күөгүһүт диэн хоһооно баар эбит. Уонча хоһоонноох киһи эбит. Омонимына бэйэтэ Киһи диэн аһыырга өрүскэ, киириэҕиҥ күөгүлүү өрүскэ, мин кырдьык балыксыт баһабын, мин кырдьык балыксыт баһабын, күөх сайын балыгы баһабын, балыкка чиэрбэни сиэтэбин, баһыттан оҕустуу сиэтэбин, эн күстэх дьэ мөҥөн күстэхтэн, уойабыт бу сыалаах күстэхтэн диэн боростуойа. Бэрт баҕайы. Туруордум мин тоҕус Тоҕус сорунан сэһээккэ мончуукпун кэбистим, ол кэннэ бултуурдуу сорунан оҥостон олорон кэбистим. Кыһыйда бу үөрэр уҥа хаас, кэпсээмэ эн битик үөрэтэн, ол иһэрдии нохоо хоҥор хаас, охторон охторуох иккиэммит күөрэтэн диэн ити курдук. Ити бу орбитаны кытары иһин били биир кэмнэр буоллахтара. Биир кэмҥэ ити ыарыы буола сылдьыбыт быһыылаах. Омонимын ауруйу. Бытан наһаа улахан хабыдаллаах. Аты биир кэм үөрэммиттэр иккиэни. Хабыдыл беде аны йылдар. Уонна кини арбита Хунтаарга эҥин олоро сылдьыбыта. Ити үөһэ Бүлүү буолла ити. Бу үөһэ Бүлүү киһитэ учуутал аны. Учууталлар аны. Билсибиттэрэ Билсибиттэрэ то бииргэ үөрэммит дьону билсэр буоллахтар. Онон оннук ити ол кэмҥэ муода буола сылдьыбыт эбит ээ. Ааҕас халлааҥҥа ол үөһэ көрөбүн сулустар үөрдэрин, түбүктэн бүттэххэ түүн үөһэ бу сытар сүрэҕи үөрдэрин, көр ыраах Ата суох бараммын, сылайпын мин диэтэх баҕайы, дьэ бэйи үллүнэн бараммын утуйуом ыксары баҕайы диэн баҕайы диэн икки туохха туттара. Итинник эбит. Ону Александр Николаев диэн били бэйэтэ тыыннааҕар туга таһаарбатаҕа кинигэ. Ону өлбүтэ хас эрэ сыл буолбутун кэннэ Ким таһаарарый? Дорообо добун халлаан диэн хэмэн хэмэн урукап таһаарар. Онтон били таххыбыты кэнтэн отой да улуу поэт, улахан поэт диэн эбиппит диэбиттэрэ. Тылы оонньотор эбит ити. Тылы оонньотор. Күрүөҕэ хааччахха, киэпкэ, халыыпка киллэрэр. Били нуотаны суруйар курдук буоллаа дии. Ити биир өттүнэн саха тойуга эҥин итини сэҥээрбэт оҕус. Ол гынан баран ити аан дойдуга биллэр улахан хайысха. Ону сахаларга инник дьоннор айас сэдэхтий айас. Сэдэхтэрэ. Уонна тылы имитэллэр эбэттикиннэр ээ. Ити имитииди тылы боруоста миэстэлэрин татастайыннарын суолталарын. Аны биирдэ аахтаххына толкуйдуугун. Иккистээн аахтаххына Чугаһыыгын дии. Аа, чугаһыыгын. Үһүстээн аахтаххына аан аһыллан турар буолар. Онтон төрдүстээн аахтаххына ол дьэ онно дьэ киирэҕин. Дьэ өйдүүгүн. Онтон дьэ хостору кэрэйдэххинэ буотун дьэ бараҥҥын аны ээ аны уонна хаһан да таххабаккын. Ээ онно сытар омоним омонимнар омонимнар эйгэлэрэ кэрэлэрэ. Дьэ өссө алкын миисэлиин кэпсэтиэхпит тыынна биэрэххэ Бүөккэ биир Чурапчы поэзия эйгэтэ буолла дойдута улууһа. Уонна оттон доҕорбун Ньукулай Сибирякову ахтан ааһыахха доҕорбутун. Оттон мин туохтуйахпыный бу бүгүн бу оттон убай курдук буолбут убай курдук саныыр киһим Бүтэни ыҥырбытыгар баайы тан кэллим. А так бу мин поэзия инниннэрэ олох ыраах дойду дьабын. Түгүөн даҕаны кэнчиэрийэн төрүт Ол гынан баран дьиҥинэн аахтахпынаттан төрүттэрбинэн баллааны бахсы ийэм өттүнэн бахсы Чурапчы Чурапчыттан төрүттээхпин, онтон ийэбинэн ааттахпын ити Бахсы, Толоон Бахсы диэн, онно ити Решетниковтар, Местниковтар түөлбэлээн олорон ааспыт сирдэрэ, улахан артыыстар. Бастакы, Саха сирин бастакы артыыстара, народнай артыыс буолуталаабыт дьоннор. Ийэм өттүттэн. Онтон аҕам өттүттэн ыллахпына ол аны дьэ Болтоҥо Дьэ ити Сэмэн Новгородоппутуттан саҕалаан аны Дьуон Дьаҕылыбыт, Күн Дьирибинэбит, онно Баһылай Яковлев диэн дьэ ити иллэрээ алтан саҕалаан дьэ тойон кыл диэн наһаа улахан киинэ оҥордулар. Ити Баһылай Яковлев тэҥҥэ кырдьыбыт Тэҥкэ тиитин диэн улахан айымньытынан киинэ оҥордулар. Онно ол гынан бараммын мин бэйэм Царь птица диэн аатырда дии. Дьон инньэ ол гынан баран бэйэм поэзияттан наһаа ыраахпын. А так сэҥээрэбин, көрөбүн, истэбин, ааҕабын. Оннуттан бэйэм эдэр буоллаҕым дии. Ол сылдьаммыт 80 сыллартан музыка эйгэтигэр киирбит киирэн хаалбыппыт. Онтон наһаа да оннук улахан супер профессиональный буолбатарбын оттон кыратык музыка эйгэтигэр киирэммин дьэ 90 сыллартан саҕалаан рок музыка сайдыытыгар онно эмиэ кыра кылааппын киллэрсибит Дьоллоохпун диэнэрим да. Дьэ ол дьэ дьэ бу Виталий Валаамовы кытта билсэбит. Дьэ бу киһибит биһиэхэ наһаа элбэх билиини, наһаа элбэх инникини биэрбит. Аны оттугата хороҕотун бэйэтэ да билбэт буолуохтаах. Биһиги киниттэн наһаа элбэххэ үөрэммиппит, наһаа элбэххэ. Билигин даҕаны үөрэнэбин. Кини онно атын ырыаһыппын диэн наһаа үчүгэй Оттон арай чолорго ким даҕаны бу музыкант рок музыкант табаарыстарбытыттан ким да кинигэ эҥин диэн бэчээттэппэт арай ыллыыллар да ыллыыллар саайаллар да саайаллар онно биһигиттэн арай дьабыт сылдьабыт онно дьэ бу киһи хоһоонньут бу киһи диэн билбэт буоллаан дии онтон эмискэччи киһи арай атын ырыһыппын диэн кинигэлээх тиийэн кэллэ биир киэһэ Кирпииччэ курдук халыҥнаах дуу аа халыҥа оһох боростой оҕус оҥоһуулаах гына Оччолордооҕу били суох буоллаҕа дии. Арай онно кинигэлээх киирэн кэлбитэ да олох атын таһыччы көстүү буолбута. Онно бу киһибитин бугуна өссө биир харыс үрдүк үрдээн көстүүтэ биһиэхэ. Наһаа даҕаны онно дьэ бу ити билигин эттэ дьиэн бастаан ааҕаҕын, онтон иккистээн ааҕаҕын, үһүстээн ааҕаҕын, төрдүстээн аан аһыллар, онтон хосторгуй. Оруон ити бэйэтэ ити кинигэлэрэ эмиэ оннуктар, онно этэр. Ону бу наһаа да үчүгэй хоһооннор баар буолаллар эбит. Дьэ мин онно ааҕабын хоһооннорун. Онтон этэр, ээ уох, бу ийэн өссө хаҕаланыыта эрэ. Миэхэ өссө улахан. Лештер өссө улахан айымньылар сундугун түгэҕэр сыталлар диир. Чымыдаанын түгэҕэр. Чымыдаан. Чымыдаан түгэҕэр сыталлар диир. Онтугун ороотохпуна өссө араада маннаар элбэх кинигэ тахсыан сөп. Онтугата кыдьык толорто билин араада уонтан тааста кинигэтэ. Онно араана халыҥнаах кинигэлэр даалах. Аадырбыт народнай суруйааччылар маннык халыҥ кинигэ аны аһары түстэ буолаачы. Дьэ онно Аһары түстэ дьэ ол сылдьаммыт дьэ биһи 92 93 сыл күһүнүгэр дьэ Николай Сибиряков диэн Тэн мин убайбынаан Дмитрий Поповтуун дьэ ол музыкаҕа дьарыктанабыт. Ол сылдьаммыт дьэ ол дьэ Николай Сибиряковы кытта билсэммит да кини биһиэхэ сөп түбэсиһэн туохпут эрэ сөп түбэһэстэ, оттон дии кэпсэттибит, майгыбыт сөп түбэстэ. Онно оччолорго даҕаны кини оттон музыканнар элбэхтэр буоллаҕа дьэ. Онно иһин ыҥырааччылар да бааллар да тоҕо эрэ биһитини ордорон биһиэхэ кэлбитэ. Дьэ ол Николай Великов кэлэн бу Маайын ахтан аһарбытын курдук наһаа үгүс элбэх кэпсээнэ-эпсээнэ суох гынан баран алдьархай борустуой оҕону кытта оҕо дьаас киһини кытта кырдьаҕас сүрдээх үчүгэй кэпсээннээх аны алдьархай элбэх билиилээх дьэ мин кинилэртэн да наһаа элбэххэ кырдьык үөрэммит сорохторун бэйэлэрэ да билбэттэрэ диэн эттэ онно кыттыһаллар этэ Ньукулай Ньукулай Буҕа Николай Бугаев, бу Виталий Власов кэлэр, бу Николай Хебрикиев кэлэр, бу мин убайым олорор. Дьэ оннук киэһээлэргэ уонна дьэ эбэтэр аһаабыта гына убайым аах дьэ Дималаах дьиэлэригэр тэрээсэлэригэр буоллун дьиэлэр хайын буолла тэрээсэҕэ кыһын буолла дьиэҕэ онно тула олорон дар онно билбитим мин бу философия диэн тугуй бөлүһүөпүйэ төһөлөөн тылы тыл ырытыыта диэни эпти хоһоон айыллыыта хоһоон дар патология диэн Ханнык да бэйэлээххэ хаайтарбат, ханнык эрэ иһимир хайысханан тахсан кэлэн иһэллэр эбит. Дьэ бу үрдээх да буолар. Аны дьэ мин дьэ дьону бүтээрибит ол дьэн үөрэннэ. Дьэ онно онно үөрэх диэн баара үрдүк үөрэххэ үөрэнэ киирдибит. Онно дьэ мин сылдьан эрэммин этэбин. Дьэ бүтэрмэ үөрэнним дьэ культурологияны үөрэнэн бүтэрдибит. Ол бүтэрбитэ дьэ дипломнай диэн хоруйар эппит. Дьонно мин таккуй да таккуй, таккуй да таккуй онтон ыллым даҕаны Ол инниттэн хайдах эрэ бэйэм эмиэ эрдэттэн дорообо иэҥҥэ. Биир тыл. Дорообо иэн тылы ырытарбын хайдах эрэ ырыта сатыыбын. Дьоно дьэ биир дьоннук түмсүүгэ бу Ньукулай Боҕо баар. Николай Хибирикеп баар, Виталий баар, уойума. Ол эрэн дьэ дар оннук гынаары гынабын дьэ бу дорообо иэн тылы дьэ миэхэ өйдө өйбөр өйдө уган эбэн биэрин эрэ диэн. Дьэ да дьонум кэпсэтэн киһи батта да да биир дорообону ырытаннар да. Киэһэни быһа. Тыы да киэһэни быһа да түүннэри да халааны ырытар. Алаас дороботуттан хаалааннар. Дар аан дойду таһымыгар таастылар. Дьоппуоннар дорооболоро, кытайдар дорооболоро, кэриэйдэр дорооболоро, эмиэрикэлэр дорооболоро. Дар ынырык киэҥ буолар эбиттэн. Дьаха киэҥ дьаҕайдаах наһаа киһи Чэ миигинник киһи өйүгэр баппат үлэ таҕыста да. Олох кэбис хатаны оһохпут диэмин олох кырача каастаан тохтотон кэбистим. Уонна дипломнайбын эмиэ бу Чурапчы Болтоҥотуттан төрүттээх Николай Попов хоһоонноругар песенное, песенное творчество Николая Попова диэн Аркадий, Михаил, Аркадий Михайлович Алексеев кини хоһоонноругар уонтан тахса ырыалаах. Сэмэн Томат эмиэ тоҕо Сэмэн Томат эмиэ Болтоҥо Болтоҥо гынан баран кини төрөөбүт сирэ Булуҥ Тикси. Көһөрүүгэ бараннар дуу? Көһөрүүгэ бараннар. Тикси. Ол гынан баран төрдө Ноҕородоктор эмиэ Чураайыттан аанын Өбүгэтэ Чурапчы. Чурапчылар. Чурапчылар. Вот. Онон дьэ Николай Хебрикеппер эргиэн кэллэхпинэ дьэ бу киһим Үчүгэй баайдык оннук кэпсэтэбит, наһаа үчүгэйдик аһыллан кэпсэтэбит. Олох эмиэ убай быраат курдук буолан хаалбыппыт. Ону дьэ киллэрэн дьэ кэпсии, эмиэ дьиэтигэр сылдьыһар буоллахпыт дии дьиэбитигэр. Кини тоҕо гына интенас Чурапчы интенас оскуола тумуһугар олорор. Мин бұл биһи буолана Хатылыга олоробут. Бу икки арда көс курдук. Көс диэн. Дар онно киһибит сайыҥҥы куйаас тохтоппот, кыһыҥҥы томороон тымныы тохтоппот. Мин барабын диэтэ даҕаны кэлэн биһиэт эбит Николай Кула эн тохто бу биһиэхэ тыбы барылын биэрдин аны биһи кыра кыра оҥорон дьиэхпитин хаатан нэдиэлэ биирдэ китэ кэлэн бар диибит. Бу туора кэнсиэр дуу бистибээл дуу болар буоллаҕына хайыы булахпыт дии дьарыктанар булахпыт дии. Онно суох диэбит киһи үлэлиир. Уонна киэһэ алта чааска үлэлиир, онтон киэһэ хатыы кэлэр да. Тоҕо кыһын тубус тымныыга дьэ кырыаран аан киирэр. Хайын куп-куйааска дьэ хатыы сылдьар Дьонно онтон дьэ дьиэ дьиэ сылдьыһабыт, онно дьэ дьэ эмиэ дьэ бу чымыдааннаах. Онно дьэ кэпсии да кэпсии дьэ онно куруйа сылдьабын. Дьэ онно Варвара Потаповна наһаа күүскэ ырытар этэ. Кини. Онно дьэ ол сылдьаммын дьэ эмиэ дьэ бу поэзияҕа дьэ сылдьан сэҥээрэн. Варвара быйыл 75 сылын. Ити дойдутугар дойдутугар Ньурбаҕа туох астылар дии. Эмиэ музей курдук били олорон ааспыт дьиэтин оҥордулар дии. Көрөн аарбытым эмиэ. Курус поэзия. Курус курус Кутурҕан куо. Кутурҕан куо диэн ааттыыллар. Дьонно кини ону ырытар этэ, онон тугатыгар ырыалардаах этэ. Вот. Онно дьэттэн Дьэ ол кэпсиир да кэпсиир, ааҕар да ааҕар, көрдөрөр да көрдөрөр. Ону мин киһитэ поэт өйдөбүлэ олох атын буоллаҕым дии. Олох ыраахпын. Ол гынан мантан дьэ кырдьык ити дьэ мин ити ити Коля курдук Николай Хибирикиэп курдук киһини кытта алтыһан ааспыппыттан наһаа үөрэбин, наһаа дьоллоохпун. Оннуттан бу билиҥҥи кэмҥэ бу билиҥҥи кэмҥэ бу айа, айа-тута сылдьар доҕоттору бу билиһиннэрэн ааспыт Виталийга махталбын иһин тиэрдэбин. Ити Ньукулай Буҕа курдук. Холобур Ньукулай Буҕа туох диэн поэма суруйар эмиэ. Күрдьэх маһа таҥара маһа диэн. Ол хоһоонун дьэ ол Николай Сибириковка биэрэн маны дьэ музыкалаан туох поэма э туохтан оҥоруохха диэн. Рок опера курдук оҥоттороору курдук оҥоттороору. Дьэ онтугутун ол Колябыт Николай Хибирикиэппит тымныйан ыалдьан уже эмэттээн сатаан короче түгэҕэр тиэрдибэтэхпит. Тиһэҕин оҥорботохпут. Оннуттан Битээни кэлэн эмиэ ылсыах курдук гыммыта, онно тоҕор эмиэ тохтоон хаалла. Короче ол таҥара дьиэ таҥара онно күрдьэх маһа сатаан тиһэҕин булбатаҕа. Онон оннуттан кэргэнэ Раиса Спиридоновна бу билигин бу Кыым хаһыакка үлэлиир. Онно бааллар, куоракка бааллар. Онно ол Раиса Спиридоновна эмиэ маннык Коля хоһооннорун түмэн кыра кинигэ брошюра курдук оҥорон таһаарбыта. Онон бүттэ кини айымньы тахсыбатаҕа кинигэнэн. Коля хомолтолоох баатык эдэр сааһыгар ыалдьан өлөн хаалбыта. Тымныйан да чуо. Атын хаалымта тымныйан. Онон били үлэ диэн баран наһаа үлэһит, наһаа туох дьоннор үчүгдүк ситэ эмтэммэккэ просто көннөрү туолбута буола манаһаҥ эй ааһы диэн да сылдьан олугу тулаатан хаалан этэн өрүһүммэтэҕэ кыһылаах баайдык олохтон туораан хаалбыта. Дьонон ити мин Николай Сибирякеппин бу дети кэпсээн аһарбытым курдук атын ырыаһыппын диэн бу Виталий хоһоон кинигэ таһааттарар. Дьон ол кинигэбитин Тааттаҕа тиийэммит презентациятыгар Чөркөөҕүнэн, Ытык Күөлүнэн презентациялаатыбыт. Онно дьэ бу Виталий биһигини массыына ыытан ылаттарар. Онно Мөккүһэрэп, Афанасий Мөккүһэрэп диэн табаарыспыт. Дьэ оннун айаннаан иһэн да бу Чурапчыттан Чөркөөххө тиийиэххэ дылы ырыам эн диэн түптэ уонна ардах сыттааххын диэн ырыа айал ырыа ырыа оҥороллор ол хоһоону булан ыланнар. Онно ол ол дьиэ ырыаларын ол дьиэ киэһэ тахсаннар Ытык Күөл сыанатыгар бастакынан оҥороллор дебюттүүллэр. Ол ырыабыт дьэ билигин самый суперский ырыа буола сылдьар. Анастасия Готовцева. Чыпай, түптэ. Ырыамен арындах уонна түптэ сыттааххын диэн. Наһаа үчүгэй, наһаа иэйиилээх үчүгэй баарыаны. Ырыамен ардах уонна түптэ сыттааххын, ырыамен дьэдьэн уонна сүөгэй амтаннааххын диэн. Итини хоһоон Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын. Коля ырыайбыт. Оннуттан бэйэтэ бэйэтэ хоһоонноон, бэйэтэ матыыптаан айбыт ырыалара эмиэ суох төһүрдээн элбэхтэр. Ити холобура ньургуһуннар буоллунар, Харалдьыкка сааһын аайы эн тыллаан. Аны дьэ эмиэ Анастасия Готовцева ыллыыр. Дьикти айын диэн эмиэ наһаа үчүгэй ырыалар хоһооннордоох. Антуота барыта дьэ кинини ырыа буолан дьоннор. Оннуттан биир хаамай ырыата Роберт Бурнашов хоһооно. Николай бэйэтэ ыллыыр этэ Чарам вальса диэн Ыллыыр этэ. Чараҥ Васяйын Афанасий Илларионов хоһоонноро хоһоонугар Сыһыаттым Афанасий Илларионов. Афанасий Илларионов диэн эмиэ Чурапчы Хайахсыттан төрүттээх киһи. Бастакы спикер. Ил Түмэҥҥэ бастакынан испиирдээти Мииринэйинэн Ньургуйунан үрдээх удьалаабыт киһи. Ол Афанасий Илларионов хоһоонугар Чараҥ Вальсыйаны наһаа эмиэ хоһоон Онно Хаһыаттан кэннигинэн ырыата Оҕо сааһым диэн наһаа үчүгэй ырыа айбыта. Э, ханна да буолларбын, хантан да буолларбын ийэм сылаас мичээрэ илиитэ, сылаас салгына миигин ханна да буолларбын умнубат диэн. Оҕо сааспын өйдүүбүн, наһаа үчүгэй сөтөлөөн, былыргыччы сөтөлөөн аарбытын иһин диэн наһаа үчүгэй тылларынан хоһуйан испитин ити Народнай артыыстарбыт Екатерина, Алексей Егоровтар ыланнар ырыа оҥорон таһаарбыттара эмиэ наһаа үчүгэй, кэрэ. Вот. Сэнник оттон кэпсээтэххэ оннуттан Куолабын наһаа аһыйабын, харыһыйабын. Куола курдук киһини кытта билсэн ааспыппыттан эмиэттэр Кэмсимэппин, дьоллоохпун, үөрэбин-көтөбүн. Колябын хаһан даҕаны санаатахпына харахпыттан ууһун биир тахсар. Чөпүөккэ. Онон төннүк кылгастык аһа поэзия тематыгар кэпсэтэн аастахпына төннүк алтыһан ааспыт киһибин этэн аһардахпына. Алтыы кэпсэтиэхпит. Ити поэзия диэн Киһи ымыйалаабат да, албыннаабат да буотан ыраас баҕайы дойду дии. Эниэнэ бу Дьууруй эн хайда эрэ киһи кэпсээниҥ миигин хайаан кэбис таарыйан кэбистэ инньэ гынан. Чэ мин эмиэ оҕо ааспар хайдах бу хоһооҥҥо уоммуппар это туохтар бааллар түгэннэр бааллар Ойуунскай дойдутугар төрөөтөҕүм дии Чөркөөхпүн онно буоллаҕына куруук Ойуунскай ыһыаҕар курулас ардах түһэр этэ ону 73 сыллаахха 13 саастаахпын Ону ыһыахпыт аҕаланан иһэн этиҥҥэ аҕардах, дьиэбитигэр тарҕастыбыт. Оттон мин эһэм оҕонньорго, Дорохоон оҕонньорго бардым. Уулусса кураанах Туох ыаҕастаабынан кутаххан турар. Арай уулусса бадараана барыта ыһылла маннык уу долгунун курдук эрээри бурдук хардара оҕус ситимин курдук уу барыта маннык үрүмэ курдук бурдук уулусса барыта оннук курдук биир да киһи суох онно түмүн этиҥи чаҕылхан ортотунан дьэ баран иһэбин Ол баран истэхпинэ Боҕотуураптар диэн ыалга билигин ол тииттэр уохтар тииттэр бааллар этэ. Оччолорго оттон айылҕа көҕөрөн ахан турдаҕа дии. Онно чаҕылхан кэлэн түстэ. Ол тииккэ. Умайды. Ону мин 13-тээх уол олоро баран түстэ. Чалбахха. Оо, маны туора билигин да баара аһыйар. Түөһүн боруохтан аһыйда. Чыпчахайынан биэрбит курдук. Ону ара оҕустардым Оҕустардаан. Ону били бадарааҥҥа олорор буолан бүтүннүү маныаха бу чалбаҕа биллибэт, оннук долгуну бил ардаҕа биллибэт. Онно олоро түстүм. Кыан ытыырым да биллибэт, Хараҕым уута да, ардах уута да марафонна олоробун. Туох-туох тахсыытын ким да билбэт. Онтон нэһиилэ турдум, просто түөһүм уота хайа-хайдар. Онно эмиэ дорҕоон эһэм анныгар дьүөдьэ баар этэ. Онно киирэммин таҥаспын уһундум. Уонна көстүнэ дьиэ киирэммин ыһынным, мөҕүллүөм, мөҕүллүөм диир буолла кырдьаҕас дьонтон. Онон парка киирэн ыттым. Онно хайаатым, таарымталанным. Ыйдьаммын, ыты ыарыйдаҕым дии. Уокка оҕустарбыппын эбит. Онон Уокка оҕустараан тымныйаан да буоллаа тымныы. Онно Итиэн курдук турукка киирбэтэрбин даҕаны эмиэ ыарыйдым хайдаар. Ыарытыннарар эбит. Онно сэниэм суох. Олору оҕо курдук киирэммин дьиэҕэ киирэ иликпин ампаарга сытар. Ону дьэ бүтүннүү мээски хуорханын убайым муорханын бүрүнэн маһытабын, тэббит титирэстээн дьэ оннук. Ону мин туох дии саныыбын? Ити туох эрэ бэлиэ дии саныыбын. Онно мин хаҥа гитаралыы сылдьар кэмнэрим, ырыа тылларын хомуйа сылдьар кэмнэрим, дьэ да, өйүм-санаам араастаан уларыйан барда ээ. Иккис түгэн буоллаҕына, ити кэнниттэн сотору травмаламмытым. Оһолломмутум. Онно курдук үс ый ороҥҥо сытан баран маннык гипсэ маныаха дылы. Ол сырыттахпына баттыгынан оскуолаҕа нэһиилэ бурдук сылдьан арыт көрүдүөргэ халтарыйан тиэрэ таһалла түһэбин уу кыбыстан оҕолор кыргыттар көрөллөрө. Дьэ ол курдук турукка туохха тиийдим. Обуорунайга. Ол тиийбиппэр миитин аҕа саастаах икки сылаҕа бу кыайа хаампат киһини истиэнэҕэ анньан кэбистэ. Это обуорунай эркинигэр. Оо, онно кыһыйбыппын. Онно барбыппын. Дьэ да, эмиэ дьэ тыллар-өстөр киирэн бардылар ээ, бырачыас киэннэрэ. Онтон буллаҕына, үһүс түгэним буллаҕына, ити хаамай оҕо сааһым оччо кимҥэ да оччо кэпсииликпин гынан баран тохсус күөнэ сылдьан кылааһынан мойуопкалыы бардыбыт. Ону буллаҕына ол киирбит тахсыбыт уолаттар биһи босхуот матасыгынан Ытык Күөлгэ портвейн арыгы ыла бардыбыт. Оҕолор да буоллар иһэр эбиппит. Эн билигин ааспытын кэннэ кистээмэр оҕо дьон кыратык сып гыннардын. Баар бэйэ булай. Боруобалааһын диэн. Ону дьэ баран аҕалан иһэммит матасыгырбыт Сүдү уоттаммат тохтоотохпут аайы кыратык кэтэрдэн оҕолорбутугар кэлиэхпитигэр дылы хөрбөҕөстөн кэллэ. Оҕолорбут хомойдулар аххан бэйэлэрэ да тэлбэх ылайбыттар эҥин ону астара көҕүрээбит эҥин чэ аһаан чэ быһаччы эттэххэ аллара үрэххэ киирэммин дулҕаҕа олорорбун өйдүүн ону утуйа хаалбыт тымныыга үрэххэ төрдү тоҥон Ол күн сарсыарда барабыт онно балыыһаҕа киирэбин. Төрдүн кыраадыспын. Онно Маппыайабыс диэн Уйунуска үөрэммит оскуолата баар Чөккөөххө ол балыыһа буолан турар этэ. Онно киирэ сытабын ону дьэ укуол баҕа ылытар ититэр систиэмэ быыга туруордулар ону эдэр оҕо организма үчүгэй буолар дьиҥинэ. Онно да бурдугайдаатахха өлөр уонна өлбөт иккарда этэ. Буоллаҕа дии. Ол киһи. Ону түмүн кимҥэ да итинник этэ иликпинэ. Арай түүн киһи хайдах эрэ кэпсииригэр да кыбыстыылаах Оронум тугугар буруо курдук туман курдук киһи күлүгэ киирдэ, маҥан хамсыы сылдьар. Ону оннук төгүрүк ачыкылаах курдук. Мин былаана илэ дуу, түүл дуу ыалдьа сытар былаан. Уруу тиритии хорутуу барыта уу чаккырас буолма сатабын. Отон ачыгылаах уонна төгүрүк ачыгылаах буолла киһи биир киһини ааныыр дии. Аны кини дойдута, кини оскуолата. Балыйаҕа атабын онно мин. Палаатаҕа оҕотохпун. Уу, куттаммыппын. Ол саҕана барбыппын билбэппин. Утуйбутум Дьэ онтон бэттэх халлаан дии эмтээннэр эҥин. Ити үс эйгэ ити үс түгэн миигин хоһоонньу буоларга охсубуттара таарыйбыттара. Ол оһоллоно сытаммын ампаарга гипсэлээх эрэ сытабын, оҕолор курдук сүүрбэппин-көппөппүн. Уу маата хаамаммын Таатта үрэҕи баттыгына бараммын онно тураахтаах арыы ырыых поэттан талахха сытан эрэ. Кирпииччэ сарайыгар үрэх нөҥүө оҕолор күрэхтэһэ бараары эчиллэ сылдьалларын көрөбүн. Хаһан эрэ сүүрэн кыайар уолаттарын ымсыыран хараам уута түстү, көмүскэс. Көмүскэ уута айамаһынан иэтэспинэн хоҕуруйа олорор. Бэйэм эрэ билэрбин. Онтон дьэ гитараҕа ыллаан бардым. Атаҕаланан. Ааҕаланан, ааҕаланан. Онон оскуолаҕа дьэн ити Нигина тырыыппайдаабыт урук миҥин диэн оҕо хаас инник ыар туганнар инигин марайдыыр этим. Онно бу оҕо дьон музыкальнай оскуола үөрэммит буоламмын эмиэ бырдах хааччахха киирэн аабыппын. Рифма диэни оҕо урдах бүттэн имитэ. Аны булааҕам саха тылын учуутала курдук утуйар хоһум барыта түөрт эркинэ барыта кинигэ. Аахпат да киһини аах диэбит курдук аны хаампат сытар киһи ааҕарга эрэ тиийэн дьарыгын ол ону иһирдьэ киирэн хааллым. Аны кэлин атахтанан да баран кыайан ону бырахпатай куруук кинигэ эрэ ааҕа. Онон ити оҕо сааһым оонньук буоларга инник киллэрбитэ диэн этэбин. Кэллэриннээн киллэрэн. Киллэрбит эбит диэн этэбин. Э ити дьиҥинэ инники кэпсиир хайда эбит буолла оччо. Тэ туох туһунан кэпсэтиэхтээх этибит дии. Поэзия туһунан. Ити поэзия туһунан уосу өйдөбүлү Эһэппиккэ кэннэтэбин дуу, мин эбэтэр кыратык манна ити поэзия эйгэтигэр иһин үлэлэрдээхпин оннукубун көрөбүн, ааҕабын. Истиэххэ да. Хоһоону ааҕыам, кэлин ааҕыахпын буолла. Эбэтэр иһи хайыгыт да. Ол ити Хэмэн Данилов ханаалара бааллар сөп. Үүтүкчү тыллар буолбатах гынан баран, холобура, поэзия диэн олох көстүүтэ буллаҕа дии. Мин санаабах хартыыната да диэххэ сөп, хаартыската да диэххэ сөп. Бу олоҕу эн хайдах көрөҕүн, хайдах ылынаҕын даҕаны эн нөҥүө эн бэйэн таһымҥынан, талааҥҥынан таххар. Бу түгэни эн ойуулаан-дьүһүннээн, атын маайата буруһуйдаан этэн кэбиһиэххин холобура. Мин эйигиттэн уратытык, эмиийиттэн уратытык инник хас киһи барыта. Поэзия оннук хайдары норуот дууһатын иһиэкилэтэ курдук хайдары маннык диэн өйдүөххэ сөп быһыылаах. Поэзия өй-сүрэх дьүөрэлэһиилэрэ буолла, холбоһуулара. Поэзия түгэни тутуу, түгэн тэтимҥэ дорҕоонун сытын-сымарын амтанын араарыы. Поэзия норуот саныырын бэйэҥ буочаргынан этии. Поэзия тыл музыката дьиҥинэ, тыл ырыата буолла, холобура. Киһи иэйиитэ это музыка дэнэр. Тылын бэйэтэ хамсатар. Иэйиини, матыыбы, дьүрүскэни, дьүрүлгэни, дьүрүһүнү дьикти баҕайы ити. Ити омонимын ити буотун классическай музыка курдук дьигинэ симфония диитэ. Ээ, симфония диитэ. Итинник эйгэни ити музыка ити тыл эйгэтигэр холобура живописька баата Хартыына уруһуй эйгэтигэр ыллахха Леонардо да Винчи иҥин хайысхаларыгар киһи омонимы ити инник бэрээдэктээх хоһооннор ааҕыан сөп. Хоһоон дьиҥинэ тун элбэх буолар. Ону кэлин итинни миэхэ эмиэ баалларын ааҕарым буолуо. Хэмэн Данилов отун поэзияны поэзия тылын чокуур да диир, кыым да диир, уот да диир. Оннук поэзия бэйэтэ кырдьык искусство буоллаҕа дии. Холобура ити туох диэн баар дии. Холобура поэзия хоһоон хоһуйарга эн тэҥниигин дии, тугу эрэ тэҥниигин. Тэҥнэбил, эпитет дииллэр ини. Ити итиэн омонимнаргар ити Миисэ хаста да тутан ылла үчүгэй буолла тэҥнэбиллэр бааллар. Ити ити баар биир хаамыы кэрэтэ. Аны буллаҕына хоһоон хоһуйууга омуннааһын күүркэтии баар. Итиннэ дьэ үчүгэй баар. Ити гипербола диэн. Ити Улахан суруйааччыларга уу итини киһи ымсыыра да ааҕар ээ. Отой күүстээх. Отой күүстээх ээ. Эбэтэр буллаҕына ити таайтаран холоро тэгилитэн диэххэ этиилэр бааллар. Инни буллаҕына туох диэн аллегория дииллэр ити тыл искусствотыгар. Үгэргээн, элэктээн этэри ирония дииллэр холобура. Ити эмиэ үчүгэй баҕайы дии. Холобура күн дьирибинэ үгэтэ үчүгэйэ да. Ити бэйэтэ эмиэ туспа хайысха. Билиҥҥин ити эйгэлэрин хайдах үтэн эрэллэр? Үтэн үгэ үтэн. Үгэки хоппо. Үгэн эгэммитте. Ити маарыннатан, тэҥнээн игин ити этиилэр игин метафора диэн холобура ити. Ити мин ити тыл үөрэхтээх буоламмын иһин инник тыллар ити туттабын. Ити уонна билэбин ол иһин буллаҕына хоһоон ким эрэ ааҕарын иһиттим даҕаны хайысхаҕа истиилгэ арааран бэйэм ол тугунан өйдөөн сааһылаан атыннык истэн барар. Ити үчүгэй баай. Онон ити ойуулуур-дьүһүннүүр ити барыта хайдах тыллар, ити ити инники эппит тылларым барыта ити барыта поэзия, хоһоон хоһуйуу ити албастара дии барыта. Онно дьэ биир хаамай ити омонимнарынан барар эйгэни ити дьэ. Ким биир эйиэхэ эргиллэ кэлэ турар. Аны буоллаҕына Ойуунускайым буоллаҕына Хэбиэскэй саха литературатын арыйбыт киһи буоллаҕа. Рифма диэнни киллэрэ. Ол аата кэлиҥҥи сүһүөх барыта үчүгэй баҕатык дорҕооно биир дьүөрэлэһэн иһиллэр үчүгэйэ да. Нууччалар Пушкин оҥордоҕо дии уон тохсус үйэҕэ Россияҕа сахаларга буллаҕына дьэ ким аҕалар. Силлабика диэн өйдөбүл ити. Ону булла ол рифма буллаҕына элбэх уратылардаах тыл төрдүнэн рифма диэн баар. Санаа ыйааһынынан рифма диэн баар. Тыл дорҕоонунан, ол аата музыкатынан рифма диэн баар. Ити терминнэринэн эттэххэ ассонанс рифма эҥин. Хахаларга буллаҕына аллитерация диити. Инники аҕас буквалар барыта бииргэ кэлэллэрэ. Олоҥхо туга. Ити буллаҕына биһи олоҥхобут, тойукпут дьэ биир эмиэ туспа эйгэ. Итини Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Кыыл Уола айас олоҥхо фольклор эйгэтин илдьэ сылдьаллар ити күүс этэ. Онно буоллаҕына ити үксүн аһаҕас дорҕоонунан абылыыр ити хайдах эрэ. Ону сахалыы тыын аллитерацияҕа ити көҥүл хоһоон диэн дуо. Үксүн дэгэрээн эҥин курдук буолар ити. Үчүгэй баҕайы. Саха хоһоонун матыыба икки икки майгылаах. Дэгэрэҥ уонна дьиэрэтии. Онно ити барыта биэрэ ыйа сылдьар. Көргөһүҥ ырыалара, массовайдара ити нууччаттан киириҥ ээ. Ити Алампа эмиэ курус хоһоонньут. Курус ээ. Куулаттаран хоһоон хоһуйар этэ буолла. Холобура, хара уута, үрэх кыланыыта, Кинини бөрүөтүн ылларар Анаа оонньуута. Ол эрэйэ дьэ ол абытайа айка-айка, ыарыы да ыарыыга. Хоһон-хоһуйар ыарыылаах батта. Ыарыылаах баар Ити да ол көрөтө сорох кымньынан аҕыйахта таһылдыахха сөп курдук. Сороҕор киһи киирэн баран Кыайан ол биир тылы булбаккаҕын ыарыыта онно анньа сылдьар да, ханна да арахпат. Оо, тоҕо хоһоону хоһуйбутум диэххэр дылы, анархияхха дылы эмиэ баар буолааччы. Ити дьикти баҕайы. Онон ити поэзия диэҥҥэ мин элбэҕи этиэхпин сөп курдук. Туох диэн этиэххэ сэмэйдик эттэххэ, сэмэй өйдөбүлүн эттэххэ, били аахпытым диэн этэбин быһыылаахтар. Холобура ити бу 19 үйэ кыһыл көмүсү. үйэ диэн дии. Тоҕо кыһыл көмүс үйэ дии? Үрүҥ көмүс. Күн. Күн, күн, күн үйэтэ диэнинэн ити этэллэр эбит. Күнүс күн үйэтэ диэн. Ол это Александр Пушкин, Лермонтов, Михаил Лермонтов, Евгений Баратынскай, Константин Батюшкин, Василий Жуковскай ити кыһыл көмүс үйэ. Улуу поэттара буоллаҕа дии. Оттон үрүҥ көмүс үйэ бу ый үйэтэ диэн этэллэр эбит. Бу бөһүс үйэ аҕаланыыта түүнү кэпсиир ити нуучча өйүн баайа үрүҥ көмүс үйэҕэ буотун диэн күргүөмүнэн Киирбиттэр. Көмүөл мууһа норуот күүһэ диэбит курдук киирбиттэр аххан дии бар билэбит ата. Валерий Брюсов, Александр Блоктан хаҕалаан дьэ бардылар ээ да. Туохтан Николай Гумилевтар, Анна Ахматовалар Ой, элбэх элбэх. Марина Светаева, Борис Пастернак дьэ бардахтара дии. Үрүҥ көмүс диэн дигинэ ыраас эйгэ символа буолла үрүҥ көмүс. Бахаларга биһиэхэ үрдээх чугас Үрүҥ көмү кызыл көмү аҕайаҕаттар дии. Үрүҥ көмү ордороллор. Өрү туппаттар үрүҥ көмү ордороллор хахалар. Оннук биһиэхэ өп түбэһэр. Түбэһэр баҕалаах. Онон ити Өчөө биһиэхэ үрүҥ көмүс үйэ ким киириэһи Алампа киириэһи. Ити дьон бары киирэллэр. Бары киирэллэр. Өксөкүлээх Байанай алгыһыттан Үрүҥ көмүстэн хааланнахтара. Хааланан ол ол үрүҥ көмүс үйэ ол гынан баран били гражданскай сэрии кэмэ хайыыр киһини уларытар буолла. Хаҥа олоҕу уонна эргэ олох мөккүһүүрүгэр быыһыкка киирбит. Олох уларыйыытыгар. Онно дьэ улаханнык айбыттар ити дьон бары. Маяковский, Владимир Маяковский, Сергей Синин ити бары үрүҥ көмүс үйэ поэттара. Бытарытан дьэ буолаттар бат. Онно буоллаҕына үрүҥ көмүс үйэ диэ. Холобура бу хорсун Һырдык эйгэ баар һэп уонна буоллаҕына омсо, дьиэ, кыдьык, ходур быһыы эйгэтэ баар. Бу мэтээл икки өттө буоллаҕа дии. Ити үрүҥ көмүс үйэ ити эппитим курдук курдук үтүө уонна мөкү кырсыытын олоҥхо курдук эйгэ. Онно дьэ бэйэлэрин талааннарын аспыттар ити элбэх. Дьикти баҕайы турукка киирэн Отон урут хаһан эрэ барыта ыраахтааҕы кэмигэр олорбут кэмҥэ да бу сэбиэскэй былаас хамначчыттан таххар кэмнэрэ буолла. Уһуктуу буоллаҕа хайар өттүнэн. Аны буллаҕына хайар өттүнэн буллаҕына итэҕэли, таҥараны, ойууннааһыны, ыраахтааҕыны сүтэрии. Ону эмиэ дириҥник өйдүөххэ, үөрэхтээх дьону уох гыныы, уодьуганнааһын репрессия, уу, онно диэти дьикти баҕайы кэмнэрдэ. Ону ити сүүрбэһис үйэ иһэргэ-туомҥа иэдээнэ ити нууччалыы эттэххэ катастрофата элбэх эмиэ трагедия оҕо. Үрүҥ көмүс үйэ ити уу дьэ туох диэххэ бадараантан көҕөрө сэргии сатыыр Кэмэ бүттэ. Талааннары кыдыйыы үйэтэ кэлэн ааспыт эбит. Дьэ, поэзия уонна кылгастык эмиэ бэйэҕин санаатын этин эрэ мин эрэ кэпсии олоруму. Ээ, Юрий кэпсээн. Холобура Эппит тылларга дьэ этэргэ хаҥас тэбитим метаморфоза иһинниини. Билбэх тылаам дигинэ. Өксөкүлээх Өлөксөй Алампаны Ойуунускайы аахпатаҕым да холобур уруккулар. Көрөн ааҕарамын Ол туоллар киинэ бэбэппин Санааҕын этэрэ. билиннэхпинэ оннук улаханнык. Тугайым Инник иним кэпсээччи ини арахсар манна арахсар иҥиннэннэ тыллары киниттэн өстүбүтүм итинник олоҕор Мин табаарыһым харалаан кэлэр буолла. Поэзия диэн ыгыллыбыт сукуна курдук буолуохтаах дии. Биир дааны туга уох сыысха сыыс тыла гына уох. Барыта дьаарыстаммыт туохтаммыт буолар. Ыгыллыбыт сукуна диир обургу киһи. Күн обраспат. Чэйдик эппит. Кини этэрдэр. Доруобуйата хайда? Атыһын үчүгэй дьара. Саараһын тыып. Ээ, туон лаппа таҕыста. Үйэтин тоҕо культура үлэһит этэ. Туох да биллэрдэҕинэ буотун оччолорго бэйэ эдэр баянист кини биллэрбитин кэннэ буоту булут үрдүөһүтэ курдук этэн таһаар. Киһи эрэ ыллыах курдук. Туох диэбитий? Бүөтүр Ньукулаевич Тобуруокап туох диэбитий? Оо, мин үйэлээх ааспар дьахтар Туоҕута бу синньигэс биилиттэн үөһээттэн хоһуйдум. Саалын өттүн бу Баһылай хоһуйар. Харалаакка хоһуйугар. Биилиттэн үөһээттэн дьэ хоһуйдум да хоһуйдум диэн тукар. Бүөтүр тобуруокап этэ. Бүөтүр тобуруокап этэ. Итинник баар этэ. Биилиттэн алларааттан Баһылай хоһуйугар. Оннук бая. Инник тохтор дьэ баалла дии. Хаамай били ылгын уола буолла Бүөтүр. Маҕаһыыҥҥа ыытар туга. Ганиха. Аҕа сылларга айар үлэһиттэр туох кистэлэ баар буолуо бары амсайар иһэр аһыыр кэммит буоллааччы. Кэмнэрэ буоллааччы. Улахаттар даҕаны. Онно буоллаҕына ол ити Бүөтүр да киһи буолла, Бүөтүр да биһи онно эдэр сылдьан истэбит ити. Миисэ бэйэтэ даҕаны оттон элбэхтэ өйөөн убайын илдьибитэ буолуо. Ол иһин үчүгэй поэттар ити. Норуоту кытта тэҥҥэ сылдьаллар, тэҥҥэ кэпсэтэллэр. Бу уолаттар хачыгаар уолаттар буоллаҕа. Ол гынан баран ол улуу уруйааччылар Сүдү уруйааччылар эмиэ бары бииргэ. Түргэн атахтара буола сылдьар. Поэзия буоллаҕына мин манныгы үйэм тухары интириэһиргиибин уонна дьиктиргиибин уонна чинчийэбин. Ити ити ким эрэ төлөпүөнэ куруук тыаһыыр ээ. Ини Юраҕа биэриэххэ ону араарыаҕа. Хатыыгын да? Эй, мин хатаабаппын ээ. Туох диэн баар да, холобур ити Александр Сергеевич Пушкины, Михаил Лермонтовы Белинскэй кириитикэлээбэтэҕэ буоллар, Маннык айымньылара хара маҥнайгыттан кынаттанан көтүө суоҕа этэ диэн этэллэр. Онно буоллаҕына поэзияны ырытыы үөрэҕэр ити Белинскэй буотун учуутал. Холобура, чэ ол киниэхэ эрэ диэн буолбат маннык эйгэ баар. Поэзияҕа түөт үтүө, түөт мөкү хоһооннорунан ис хоһооннорунан хололоро араарыллыбыт таблица баар, ол это киэп халыып. Менделеев таблицатын курдук Брадис эбии көҕүрэтии, түҥэтии, төгүллээһин таблицатын курдук таблица маннык аҕыс устуука. Ордук биир өттө үтүө диэн түөт, биир өттө мөкү диэн. Эбэтэр биир өттө үөрүү диэн, биир өттө курус диэн өйдүөххэ эмиэ сөп. Онно буллаҕына Кириитиктэр, литературоведтар ол киэпкэ, халыыпка поэттар хоһооннорун олордоллор. Дьэ онно тахсан кэлэр. Сырдык хоһооннор наардынан туспа киирэллэр. Хараҥа, курус, хомолто хоһооннор бэйэлэрин күрүөлэригэр эмиэ киирэн аалаллар. Дьэ эрэ, онтон дьэ холобур саха поэттарыгар дьэ ити Бүөтүр Тобуруокап хоһоонноро Сырдык эйгэтэ күрүөтүгэр киирэн хаалар. Мутукчам ыта күөрэгэйдиин көрсүһүү уу барыта саха киһитэ барыта кини хоһооннору Аркадий Сивырытын атын ыллаан ыллаан оҕо ааспыт эдэр ааспыт аастаҕа диэбиһи Дьуруй. Онон буоллаҕына ити холобура. Эбэтэр буоллаҕына холобур Улуу Алампа хоһоонноро. Куруус, аймалҕа, анньыы, омолто хоһоонноро бу хараҥа диэн өйдөбүлгэ холобура анаархабыл далыгар күрүөтүгэр киирэр диэххэ этэ холобура. Ол эрээри киниэхэ ырыы-ыраах. Бу куруска ырыых дьиҥ сырдык маннык кылахачыйар батта куруук хандар хоһоонноругар ити төрөөбүт дойдутугар даҕаны бастаан өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук мин төрөөбүт аан ийэ дойдум саҥата суох халыҥ хаарынан сабыллан сытар. Холобура, ыарахан хартыына этэ. Ол гынан баран түмүгэ бэйэрэ диэн сахалары ыҥырар диэн төрөөбүт дойду уһуктуҥ диэн. Ким эрдэ турбут уһуктуҥ диэн сырдык кылахачыйан буотун күн көстөр дии. Эрэл. Ол эппитин ата бу кэпсэтэ-кэпсэтэ олоробут дии. Оччолооҕу бокуйан олорбут өбүгэлэрбититтэн арыы арыы эрэ булата таҥаспыт хаппыт хайаан бу чэй иһэн иннэ кымыстайата холобура олоробут. Онон булаан ити итинэн буллаҕына тугу этэбин диэ. Ити кириитиктэр литература таблицаларыгар инник киллэрдэхтэринэ хоһоонньут кимэ-туга далааһына, дайбааһына, көтөрө-дайара эбэтэр биир өттүнэн мөлтөҕө дуу көстөн кэлэр. Эбэтэр былаан таблица бу элбэх уолталаах таблицатыгар Менделеев курдук хаколары ханыаххайын эрэ хаакыма хараан курдук элбэх кураанах буолан хаалар. Оттон үгүстэр гиэнэ, дьэ холобур Пушкин гиэнэ, англичанин Байрон гиэнэ, да-да-да барытын оҕустаарыйар. Бары эйгэ барыта эбит. Ол аата дьэ улуу поэт тахан кэллээти диинэ туох да киһи кыайан хайдах даҕаны иһин омугунан арахсан дуу, киниэхэ ыалдьан дуу хайабаккын ини кэм кэрдии бэйэтэ дьүүллээн таһаарар эйгэтэ үчүгэй баҕайытык ити Лев Гумилев пассионарий диэн историяҕа формула оҥорбутун курдук инник поэзияҕа эмиэ инник формула баар. Арааһа итини үгүс киһи билбэппит быһыылаах. Эрдэ эрэ дьикти баҕайы. Онон айылҕа сокуонун кэм кырдьыгынан хомойуох иһин үгүс хоһоонньуттар айар таһымнара, таблицалара кураанах дии. Эбэтэр нэһиилэ биир-икки күрүөҕэ киирэллэр эбит. Онон дьиҥ поэты кэм-кэрдии дьүүлэ итинник миэстэлэрин, кэрдиистэрин, мутуктарын булларар, туруорар. Ол иһин ити дьэ Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Ойуунускай, бастакы түөрт норуодунай суруйааччылар, уонна ити 60 сыллар шестидесятниктэр диэҥҥэ Евгений Евтушенко, Андрей Вознесенскай курдук биһиэхэ элбэхтэр была ити уолаттар бары киирэллэр. Хэмэн Данила, Петр Тобруков, Иван Гоголев. Элбэхтэр Итилэргэ да тылы имиппит уоттаах, төлөннөөх тыллаах убайдар буоллаҕа. Итирдик оннутун бэйэҕит ханнык хоһоонньуттары кытта алтыһан ааспыккытын ханаан ааһыаххайын эрэ. Холобура Уйбаан убайгын Байаҕыыны ити хоһоонньук быһыытынан кини эйигин кинини үтүктүбүтүм диэн итэтэҕин дии. Ол гынан баран убайын мин табаарыһым буолла. Атаһым буолла этэр бу быраатым инник ити этэн кээспит тылларын мин эппэтэҕим диир. Этэ илик диир. Онон онон эйигин үөһэ тутар. Инни соһуйбута алҕаны. Өссө атыны кими кытта алтыспыккыный хоһоонньуотун? Онно хоһоонньуотун уох булла дигинэ уоҕай. Баара баара булуу. Ким кэлэһэ ити Арчылан кэлэһэ миэхэ манна. Э манна кэлэһэ Кэлэһэ ити Гуринов. Кинигэтин кинигэтин Гуринов биэрэн барбыта. Онно ким да сылдьар уонна ити биирдэ спортсмен уолаттар кэлэн барбыттар Иван Барашко үлээн барта. Мин быраатым. Э бырааты. Ол буллаҕына бу коллекциянан кэллэхтэрэ дии кинилэр. Аа, онно кэлэн көрөн барбыттар. Кыын кэлэн барбыттар эмиэ. Киһи олор элбэх. Үлэ да бу. Үлэ уонна ыарыы быһыылаах. Ыарыы дьэ, сыстыганнаах ыарыы. Тэммэл уонна сыстыганнаах. Уонна барыта үп-харчы. Оннук. Таһаардахха дьэ элбэх буолар. Хас да массыына буолар ол. Аны киһи тохтообот этэргэ киирдин даҕаны да хабакка бара турар. Итини кэпсэтиэхпит, ити чэйдээн бараммын кэпсэтиэхпит. Миисэ буллаҕына. Хас паяттар дииннэ. Алтыспыт Э, дьону элбэхтэр. Руслан Кырбаһаапканы да кытары алтыспытым элбэх. Ити бырааттарын Хаасы уолун Хаасканы бырааттарын арама. Бэрт баайда хоһуйар этэ. Аа, уонна ити кими Барахтаабыта. Гольдеров Баһылай диэн отой убайым буолла. Миэхэ кэлэн хонор киһим. Ити ити киниэхэ баар дьэ биир туспа турар тыл суох киниэхэ. Барыта орун оннугар. Орун оннугар ээ. Дьэ имитэр даҕаны чочуйар. Ол иһин бу туохтан хомуйаммын туох кинигэ таһаарбыппыт дии. Русланнаах кинилэр. Дьылҕам маҕаната дии. Онтон бу биир табаарыһым ото Харалааҥкы маны киипэни аҕалан бырааһа мин аргылыы бардым. Эн маны кинигэтэ таҥ диир. Дьону сордоноonu. Аата ким диye дьиннээх? Баһылай Харлампыев. Э Харлампыев. Буудабыс диэн. Мэ маны мантан кинигэтэ таҥ диир. Оны быраамман бараа. Мына мин арыгылыы бардым диир. Арбыта миинин үрүө. Аатылы бэйэт. Таах арбыта арыгылыы барбыта. Колго хоруйма баракалыы. Дьэ уонна ити кыра ким ким харгы куолааҕын билэр. Испирдиэн эрэ диэммэттэ. Испирдиэн эмэн бэпэ кыыһын баһылай кыыһын. Онно хэмэн тиитэбис буоллаа биир билэр киһи үчүгэй киһи. Урупа. Урупа баар. Руставели. Баабат тибили. Өлбүтэ. Өлбүтэ. Руставели. Сата Руста улуу тылбаасчыт. Эпическэй поэматын грузиннар гиэнин 16 сыл тылбаастаабытын. Хэмэн Данилов улаханнык сыаналаан, үчүгдүк үрдүктүк сыаналаан. Иэдээн дьэ уһун айан айан дэ. Уу этте ылы быһа арахпакка. Ыарыыгынан дьэ Биир таҥастаах букатыы. Оннугу тулуйбаппын дьэ. Оннук тыл кэлбитэ этэ. Оччолорго хотугу улус сурунаалга тахсар этэ. Биһиги оҕордохпутуна. Оннук поэттарым диэн эмиэ туһунан эйгэлээх дьоннор олору. Ити Юрий, ыйытыаха. Омонимынан уруйар киһини уоттаан, расчеттаан хоһуйар киһинэн ханыыллар. Иннэ сөбүлэһээн Ол аата, ол аата эн математик курдуккун, Хагаматист курдуккун эбэтэр симфония дирижерун курдуккун барытын курдук көрөн олорон уһуортан бу тыһыынчанан тылтан олорулаҥҥын дьонно олордон аны отуган иэйиитин дириҥник ытык да баҕар көтүтүүтүн үрдүктэн үрдүктүк оҥоруохтааххын ээ Кырдьык академик үлэтэ диидэ. Дьэ ону хайдах Даме сама олом эттэхпэр двоечник двоечник икки кыдьык икки этим ахсааммар. Музыка тиэрэ эмэн ньоол. Оччоҕо туохпун уһанабын че баҕар отоҥ туһалыыр Баар илии буруйара буолуо ээ. Илиибинэн илиибинэн үлэлиин баран эм хайырыыр. Ана онно үлэҕэ киирбитимдэ муода. Ханнык да корочка суох буоллаай. Аны бу куолубунан дьэ бу туох да ити мясокомбинат эһиллибитин кэннэ үлэтэ бакана хаалла. Аста хааллыбыт. Аны дьэ бу көрдөөн-көрдөөн туохха үлэ көрдөөн кэтиип туохха ыыттылар, балаһа ыыттылар. Туох үлэтэ баар. Таһар дьэ эмиэ грузчут үлэтэ. Аны тиийдим, Иван уонча сылдьар Кэллим, аны грузчуты, грузчуты ыллыбыт диэтэ. Мисто арай туох диэн, столяр диэн баар плотник кэлин диэтэ. Онно киирэ, ээ уоми ханна уомман үлэлээбэтэх тугум үлэлээбэтэх диэтим. Билиннээр корочкам да тугум да Хахаам атты диэт, хахаам, хаха буоллун оһона киирдэ. Ылла да кэлин или баттаама бар киирэ киирэ баттат дии. Аны туох буолааллар? Столя буолааллар. Столя буолаха. Баайаҕын Ол быраата. бэҕээҥҥи бэҕээҥҥитигэр дылы уһаммакка сылдьар Ханна ийэне барыта тахыстар үчүгэй баайытык таххарый. Киллэрэн кэбистэ, аны киирдим дьэ, аны үлэлии кэллим дьэ. Аны дьоннум бара Талааннаах эбит. бара хаалбыттар. Барыта баар эбит. Дэн инструмент баба, ол ааттарын да баһаба. Тутталларын диһан кэлбитэ. Оны қайда үлэлэрин өйбөппүн. Дьэ, ону дьаабылана Тэкэндиги дьэ үөрэнэн үөрэнэн бардым. Сэмэй диэн үчүгэй да баҕайы. Ээ. Кырдьык. Уонна уһанар аны киһиттэн ураты буочардаах уус. Дьэ дьикти да ити. Тоҕо итинник ити? Оннук уонна киирэн аны Бэйэм бэртэ аҕам диэн барытын оҕолор иһэбин тугу үөбүттэрэ барыты. Инник үлэлээн киирэн үлэлээн оттон пенсия таҕыстым дьон олорто. Бу оҕонньорго макаранабын нуучча оҕонньоругар. Хахаҕан бүттэ уһанаҕан диэмистэ да или баттаама кэй директорга диэн. Онно киирэ хаал. Армия тиийдэххэ писарьдары ыстаапка уһуруйар дьону хахалары ыйыталлар. Дьикти баҕайы. Оннук үһү. Биһи аахалары ол туору хаар күттэрэллэр дуу, эбэтэр оборунай ыраастаталлар дуу диэбитин пахай да буотан. Суруксут оҥороллор эбит Олору миигин кулуупка ньэмисбиттэрэ. Биир уолбун булан ол ыстаапка хурусутунан туох да мээнэ хаппыкытын лаахтыы-лаахтыы олорор буолла. Ааттаа үчүгэйдэ. Ити ити талаан ити туһалыыр. Саха уолаттара ити писардар үксэ. Саха буолунна писарга нэмээллэрий. Э мин эмиэ писар этим. Ити ди. Ити бу идерейпет. Рапа дейпит. Ити би көрөмүт улаттан баран писар. Оны бар Укреп райоҥҥа эмиэ барытыгар хахалар олоруллар. Уолаттар. Ити кыра бырааппыт Дьөгүөр эмиэ писарнай дьөгүөр. Эн армияҕа доруобуйаҕынан? Аны ыйдьыбаны. Урут операциядан хаалбыт. Рам бата. Аны онно була туох хэриитэ аҕалам Афган диэн. Ээ, ити кэмнэргэ. Аны булаана аҕам билэр Мария Павловна диэн баара ити. Баара. Онно хуруйан кэспит буолу ыытыма кыһыл билет диэбит. Тиэбин Павловна бараары гынар була. Аты остолго бара күн кэл диэн Билиэппин баттаан ыытан айым ыыппаппын. Аны ыыппатах ол Мария Павловна аҕам тылын. Ол куттанан ыыппатах Афгаҥҥа ыытыахтара. Аттаны кыра Дьогушаны Гошаны ыыппыта аны. Сири хоһоонньут чэ поэт диэххэ. Поэт диэн үстээх баатыл гынан баран этэр буоллахпыт. Поэт диэни хайдах кимий бу поэт диэн? Онно эн кимниин алтыспыккыный? Дьэ поэт диэн киһини эбэтэр маннык бэйэҥ анаҕын этэрэ. Мин бу иэммин оттон биирдэ ол поэты хоһоонньуту суруйааччыны кытта алтыспатах киһибин. Ол гынан оттон оччотооҕу кэминэн барыларын көрө, толло, ыраахтан толло көрөр дьоннорум буоллаҕа. Бу туора онтон кэнники бэйэм бу үөрэхтэнэн диэххэ дуу ааҕан иҥнээн көрөн баран билэн биллэхпинэ олох атын эйгэлээх дьоннор. Этэргэ дылы туох эрэ түөн бэйэн этэрин курдук ити туох даҕаны Үөһэттэн айдарыылаах дьоннор буолаллар быһыылаах диэн өйдөбүллээх өйдөбүллэр баттэ. Баар баар. Ити баар ээ. Баар баар. Холобура киһи көрбөтөҕүн көрөр, киһи киһи билбэтэҕин билэр. Бүкэ, холобура ити куола баара дии. Арай биирдэ куоракка кинигэ презентацията буолла, атын ырыаһыппын диэн. Ону табаарыһым Куола Хибиряков эҕэрдэлии таххан баран, «Суруйааччылыыр бөҕө бааллар, икки хойуустан». Ону хоһоонун ааҕан баран киһибит тобуктуу түстэ. Ол бутун атына дьонтон уратыта биллэн таҕыстаҕа дии. Уонна ити Николай Гаврилович истибит. Ону кэлэн бу бүөккэ уоскутан таһаарбыта. Ити холобура биһи хренаатахха тобуктаабат киһи буолар. Баҕар нэһиилэ атахха туран баран хатары быыс кэннигэр барар эр тугунан толкуйдуур. Кини буллаҕына Буутун атына атына. Ити эн курдук эн эмиэ кинини ханаттын ити. Тобуктаҥҥын дии. Камераҕа көхсүнэн көстөр хамнаныыны хахаларга бастыгынан оҥордум. Холобура Куола буолла эмиэ оннук. Бары соһуйбуттар ити улуу уруйааччылар. Муода интэриэһинэй киһини дьиэлэр соһуйбуттара. Урсуннаах бары бааллара. Урсун баара. Тумат да баара эбитэ буолуо. Хэмэн Рупа. Тугунан киһи кэлэн барбытай? Бааларын Эн баара. Ону аны хоһоон аахарга курус ырыаны ыллыырга көмүскэтин уута тохто ытыы диэн. Уйан уйан истиҥ истиҥ аны Хебриков Максим диэн улуу тустук оҕото. Күүлүн уоҕунан киһи ытатыы оҕотаах ийэтэ да аһыныга көмүскэһэ. Били Эримэй буогалева эмиэ ытыы тыыллааччы да ыллыырыгар. Эримэй эмиэ барахсан Ити дьиҥнээх уйан дьоннор. Нуойабын даҕаны оннук буолуохтааҕа буолара. Ити атын Олох күүстээх эйгэлээх, олох күүстээх ис туруктара олох атын дьоннордо. Ити поэт быраабылата, холобура ити эйигин халхыйаттаха, поэт быраабылата туох быһылаах бу суобаһы эн холобура бу көҥүлү, дьолу, чэ тапталы атыыласпаккын диэн кинилэргэ хокуон бар. Уруллубата хокуон, быраабылалаахтар. Конон диэххэ этэ. Ол аата буоллаҕына кинилэр Харчыны таҥара оҥостубаттай. Тыл кинилэргэ таҥара. Олору билиҥҥи дьон бары харчыга оҕуннулар дии. Материальнай баайга. Поэтым буллаҕына духовнай баайынан олорор киһи буолла. Аны поэтым буллаҕына хайаан даҕаны дьылҕата уустук буолар. Дьикти баҕайы. Олоҕо уустук буолар. Ол кини холобура сэниэ ыалга төрөөтөҕүнэ даҕаны холобура дьүөгэтэ дуу, кэргэнэ дуу күн сириттэн барара, эрэй кыһалҕа оҕону көрөрө баар. Холобура Ойуунускай Сүөкүччэтин Соҕуруу эмтэтэ диэн иһэн ити поезка түһэҕэр сүрэҕэ тохтоон хаалар. Ону поезд тохтуур аҕыйах чааһыгар онно сөп түбэһиннэрэн кистиир аара. Аара кистээн кэлэр. Ол ол Сокольникова Иркутскайга Ону буллаҕына ити улуу хоһоонньук буоллаҕа дии. Ити дьылҕата итинник. Аны бэйэтэ күн сириттэн барбытын ханыаххайын эрэ. Дьааҥы ханна көмүллүбүтэ биллибэт. Аны улуу уруйааччыларын, үрүҥ көмүс суруйааччыларын холобура чеким Владимир Маяковскайын да буоллун, Сергей Есенинин да буоллун, Марина Светаева да буоллун. Бары куһаҕаннык күн сириттэн барбыттара. Бэйэлэрин бэйэлэрэ уодьуганнаабыт. Бэйэлэрин дьаһаммыттара. Бу тоҕо манныгый, бу тоҕо инник дьылханый да? Аны хоһоонноро, поэзиялара көннөрү поэзия буолбатах да бастыҥнар долбуурдарыгар кэрдиистэригэр ыталлар. Бу Мандельштам, Иосиф Мандельштам Төһөлөөх элбэх хаатырга дьон Владивостокка ити түрмэҕэ эмиэ бырахтарар диэбиккэ бырахтаран уонна кини уобарастарын кини эппитин курдук биир да поэт эппэтэ. Мандельштам уонна Ойуунускай дьылҕалара даҕаны Орто дойдуттан барыылара да олус маарыннаар иккиэн хаайыылаах хаайыыга тыыннара быстыбыт дьон, сүрэхтэрэ тохтообут дьон. Аны тыллара-өстөрө абытыы умайыктатан дьэ да уот да уот. Кута хайдах тылына киирэҥҥин ааспакка умайаама. Ити туох баар эбит сахаларга эмиэ ким Өксөкүлээҕин үлэ аалар буолла Москубаҕа. Би экологическай туохха баран иһээн? Бакуга баран иһэн. Бакуга баран иһэн. Онон бүтэ оруобунан Алампа баар эбит. Алампа дьаһайар. Алампа манна үлэ аалар Дьокуускайга. Ойуунускай дьаһайар. Биһи паяттарбытыгар эмиэ оннук үөһээ бүлүүлэргэ, норуотунайдарга бэйэ-бэйэлэрин дьаһайаллар эбит. Хаамай бүтэһиктэрэ баһылык хиипсэп дьаһайталаан баран бэйэтэ баран өлбүт онно. Это хараллыбыта үөһэ. Итинник бэйэ улахаттар бэйэ-бэйэн. Көмсөллөр эбит. Туора баар. Ол Москваҕа Алампа ровно баар буолара дьикти эбит да. Манна манна буоллаҕына Ойуунускай буоллаҕына Ойуунускай буола кими көмөр Алампаны дьаһайан кистэ. Аны ити поэт Аны бастатан туран кини хорсун ээ. Туох дохсун да дохсун. Хорсун да хорсун. Дьикти баҕайы, уйан баҕайы дьоммут. Ээ Хибирики уккуланы билбэтим да киһи ити түгэр уйан киһини кыайым диэтэххэ киһи кыайбат киһи. Эйиннэ киһи үс киһи кыайбата буолуо. Оннук туора баар ити. Хорсун. Аны буоллаҕына, дьиҥ-дьиҥинэ кини ыал да буоллаҕына, өйө-санаата барыта оҕото киһи курдук. Бу баар ээ, бэйэтин уратыта. Бэл биир идэлээхтэрэ доҕотторо дьааххана куота тэйэ тутталлар поэттар. Тоҕо диэтэххэ, эн атыннык толкуйдуугун. Холоро хоһоонньут Ону кинилэргэ уустук оҕус. Эбэтэр бииргэ сырыттахха эн холобура хатыҥ хэбирдээн көрөн бараҥҥын хоонньу киһи онно бу тыл көрдүү турар буоккаратын ылан иһэ баран иһэр дьоҥҥо киһигэ даҕаны чаатнаамаан турар хайыы тураҕын диэтэххэ Куһаҕан Ол кэриэтэ биир үрүүмкэтин көтүтэр кини онно ол ол кэрэни көрөн аһа тыл хомуйа турар Бу тугун да. Ити холобура мин бииргэ төрөөбүт быраапым Бүөккэ билэр Стас былааһа. Эми рок музыканнарга Музыкант диэн. Биһиэхэ бөлөххө сылдьыбыта уонна үчүгэй хоһооннордоох этэ. Ону күн сириттэн барбытыгар ууга быдьанаахтаабыта. Ону ол Мэҥэ таайыгар балтыларым этэннэр кини хоһоонун хоруйбуппут. Ону дьэ иһит эрэ тылын. Күнү көрөн тураммын күлүкпүн көрөбүн. Хайдах күнү көрөр уонна күлүгүн көрөр дии. Бу күнү көрөн турар хараҕа хаатаххан турар аайа онно онно күлүкпүн көрөбүн дии. Тылбата. Аны өйдөммөт Өлөксөй диэн убайым маарыта хоһоонньут эмиэ чөккөөххө эмиэ кыдьаҕас киһи буолар. Ону кэлэн ба Бэйиэттэр биһи туора барыахха эрэ. Бэдээрий диир. Ону мин тугу эрэ бэттэх хас бугулу туруордугут, кэбиһилээх оккут төһө буолла диэн ыйытыы дии санаабытым киһи сир ньириһийэрин истэҕин дуу? Бэйи килиэп ылар диэбит. Оттуу кэлэн бараммыт килиэп ылан куулунан Сир ньириһиэриттэн атын эйгэҕэ бэртэ оҕус сылдьар этибит да киһибит этиитэ оннук. Аны ыраах баайдьан баран олус аны сир ньир иһит эрэ диэх маннык иһин гына. Оннук ол бырахтарбакка этин кэпсэтэ. Икки. Аны дьоҥҥо кэпсээтэххэ киһи ким итэҕэйиэ да аны киһи минник этэ. Этэр барахсан. Иван дии. Хоһоонньу туратыта. Киһи киһи билбэтэҕин билэллэр, киһи көрбөтөҕүн көрөллөр. Оттон боростуой киһи көрбөтөҕүн көрөллөр, билбэтэҕин билэллэр. Ол иһин поэзия диэн буоллаҕа дии. Поэт биир таммахтан улуу байҕалы үөскэтэр уратылаах диэн буоллаҕа дии. Поэкка куйаар чугас, оннук. Чуумпу буоллаҕына Аамай кини эйгэтэ дии. Музыка киниэхэ. Чуумпун эмиэ музыка ээ. Поэкка. Туох таата үчүгэй музыка киниэхэ. Дьикти да дьэ. Дьонно киирэр дии. Тыла буоллаҕына буотун очуос таас хайа курдук. Туох эрэ дьикти дьэ. Эбит ити улахаттары көрдөххө. Аны поэтын атаҕастыбылы күүһүлээһини утарар. Утарар улаханнык утарар ээ. Аны буллаҕына салалтаны, ол аата ити үөһэттэн маннык күргүйдүүр оҕус оччолордооҕу диктатура былааһы. Ол аата модьуйар муҥур баһылыгы эҥин кута-өрө төрүт утарар. Билиммэт. Ылыммат. Миэхэ барда дии. Бырачыас да бырачыас. Дьиҥнээх поэт оннук. Аны ыла поэт ити олоҕор эпиппит курдук ыараханнык өлөр. Хайаан даҕаны, дьикти баҕайы. Өлүүнү көрдөөбөт эрээри оннук дьылҕата. Дьүрүйэн ону-маны атыны санаан ол хайаама аны Ол эрээри кини норуоту көмүскүүр, анабыла оннук, араҥаччылыыр, арчылыыр. Аны поэты маннык ээ, сыыһар эбит диye бу. Сыыһа, киһи буолама хата сыыһа суох. Поэт сыыһар диэн өссө элбэх киһи, көннөрү киһитээҕэ. Поэт сыыһар, эптиэ. Өссө сыыһар, эптиэ. Өссө сыыһар, эптиэ. Ол сыыһата кэлин аны таба дэнэр. Дьикти да. Ону эн поэт куһаҕан оҥорбут иһин буллаҕына эн бүөккэ төрүт сүргүлээбэт буол. Ол бу сыыһата кинини иэстээх сыыһата. Хайа эрэ өттүнэн таба буолан таххар. Тоҕо кини ону бэйэтэ оҥорбот. Ол таҥарата, дьылҕата кинини оннук быата туһаҕа оннук. Биһиги боростуой дьоно киһи сыыспытын да билбэт диибит. Тугу эрэ табаарыс киһи. Кэм дьүүлүгэр оннук иҥни таххата. Уонна кими кэпсээр эн дьон дьаҥылын иҥин билэҕин ээ. Күн дьүрүбүнэни. Евгений Онегины тылбаастаабыт киһини да истэрим буолуо. Үрдүк үөрэхтээх. Хайдах хайдах үрдүк үөрэхтээх айппат. Литературнай бүтэрбиппэт. Бастакылаан. Дьон дьаҥылы. Атын дьон дьаҥылы Болтоҕо төрдө э Болтоҕо эрэн үөскээбит киһи Чурапчы Болтоҕотугар Осэн Болтоҥо диэн эмиэ үрдээх муора түөлбэ. Таатта ыпсыыта буоллаҕа буолуо, буолан буоллаҕа буолуо. Үрдээх түөлбэлээн ити суруйааччылар, поэттар. Мэхээлэ Доҕордуурап буоллун. Элбэх кэлэххин. Ити күн дьирэбинэ. Өндөрүскэ хаабын. Мэхээлэ Доҕордуурап диэн эмиэ наһаа улахан суруйааччы. Үрдээх үчүгэй олохсуйан ааспыт Хэмэн Тумат да буоллун уойбут. Элбэхтэрэ. Уонна элбэхтэр эн ити мааны этэн эһэн Баһылай Дьаакыбылабын. Баһылай Дьаакыбыл. Аны ити Элбэх суруйааччыбыт мин дипломнай үлэбин суруйбут Николай Поповум. Ити бол онон ити болтоҥоттон наһаа элбэх Аны чурапчылар биһи гиммит диэн билигин Чурапчы гимнэ буолан турар хатыҥнардаах, чараҥнардаах, хара хампа күөх сукка алаастардаах. Ити дьон дьаҕалы суруйан хааларбыт хоһооно. Ону эмиэ этэн этэн аһарбытым курдук Бахсы төрүттээх Федор Гоголев мелодиялыыр. Онон ити икки түөлбэ Үрдээн Чурапчы Чурапчыга ити Болтоҥо уонна ити Бахсы инники туохпут иһин биир сибээскэ тахсалар гимн онон дьэ били ити гимн оҥороммут мелодията матыыба Федор Гоголев Бахсы хоһооно буоллаҕына Болтоҥо. Эмиэ мээнэҕэ буолбатах быһыылаах диэн мин эмиэ ити толкуйдуубун итини. Евгений Онегин диэн Александр Пушкин хаамыы улуу поэмат. Ону Ол тылбаастыыр ону дьон дьаҕылы эмиэ өйдөөх уһуннук тылбаастаан бэчээккэ таһаарбыта. Эти улахан хана, модун хана это модун хана. Эрэ быдды кыныхын хүлбэһис үйэни мин кыратык Бурдук эһиэхэ ырытан чинчийэн курдук маннык биэриим эрэ ону эмиэ санаата атастаһарын эрэ холобура үс көлүөнэ буолла биир үйэҕэ үс үйэҕэ отуттуу сылынан дьахтар төрүүрүнэн ааҕаллар биир көлүөнэни 33 сылыгар диэн оттон оҕолоноруна оччоҕуна 66 да 99 үс көлүөнэнэн ааҕыаххайын орохтор түөрт гынаммача үһүнэн ааҕыаххайын үс көлүөнэ буоллаҕына Бу 25 үйэҕэ Сэбиэскэй Сойууска Иккитэ гражданскай сэрии буолар. Ол хамсааһыннарыгар да дьэ таххыбыттар аххан эбитэ. Бастакыта уҥа эттэ, тыынча уҥа эттэ сүүрбэккэ сылларга ити үрүҥ көмүс үйэ поэттара таххаллар. Холобура, дьиҥинэ буоллаҕына үрүҥ көмүс 1880 1890 сылтан саҕаланар дьиҥинэ. Уонна ити бүүс үйэ саҕаланыытыгар диэн ааттыыллар. Онно буоллаҕына ити эпидему бары ити Валерий Брюсов, Николай Гумилев ити түгэ таатарбыт суруйааччыларбыт билигин ити Мандельштам дииллэр, Борис Пастернак Нобелевскай премия лауреата Россия суруйааччыларыгар Нобелевскай премия диэн аан дойду били литератураҕа бастыҥ дьону бириэмийэлиир эйгэ баар. Тэрилтэ. Нобелевскай премия. Олорго буллаҕына хас киһи киирбитэ да Иван Бунин киирэр, Борис Пастернак, Михаил Шолохов, Александр Солженицын. Итинини хайдара дьиктиргиибин гынан барантан Онон да бүттэн буолбут эйгэ. Уонна Иосиф Бродскай. Бродскай. Бродскай диэн Ити. Онон буллаҕына Борис Пастернагын Нобелевскай премия. Кастанама диэри. Ити, ити кэнниттэн буолла иккис көлүөнэн буоллаҕына ити нууччалыы эттэххэ шестидесятниктар диэн 60 сыллар. Ити аата сэрии кэнниттэн дьэ биһиэхэ да бааллара дии. Эмэн Данилай Иван Гоголев эйгэлэрэ. Петр Тобуруокап. Ити бастакы түөрт норуодунайбыт холобура Эллэй поэт Икки ардыгар түбэһэн хаалбыт. Үрүҥ көмүс үйэ уонна шестидесятниктар икки ардыларыгар түбэһэн хаалар. Уголоман да тылы имитэр биир улуу хоһоонньут киһи кини буоллаҕа. Дьэ ол кэнниттэн дьэ үһүс көлүөнэ биһи түбэспит эбиппит. Бу биһиги Бүөккэ да түбэстэ дии, Бүөккэ ити сааһа хаһый? Оҕуон сыллардаах да буолар. Оруобуна диэттин тоҕуон сылларга ыарахан дохсун, хорсун, нууччалыы эттэххэ лихие девяностые диэн сыл ааспыта. Уонна гражданскай сэрии буолар. Сэбиэскэй Союз ыһыллар, а Россия үөскүүр. Ол онно Дьэ да, омук-омук барыта дьэ бэйэ-бэйэлэригэр хаҥаттан дьэ хөргүтүллэн биһи аҕалар чэчириэхэ диэбиппит ээ. Ыарахан кэмнэр этэ гынан баран. Өйдүүгүт? Хаха хахатынан киэн туттуута биһи аҕалар диэн этиибит иһин барыта таххыбытаххан дии. Дьэ дьэ олоҥхо дии. Хаха итэҕэлэ, аар айыы итэҕэллэр, хахалыы рок музыканнар, Дьоруобун ити үрүҥ көмүс үйэтин курдук гражданскай сэрии анаабыт 90 сылларга. Ити перестройка кэмиттэн наһаҕалыахха Михаил Горбачев уларыта оҥорбутуттан ыла. Дьэннэ да хамсааһын моҕо буолбута. Бырачыастаан, эбии дьэ Дойдубутун көмүскээн, аны иккис өттүнэн буоллаҕына саха омукпутунан киэн туттан дьэ, ыллаан-туойан, этэн-тыынан ааспыппыт ээ. Оттон билигин 19 үйэ кыһыл көмүс үйэ, 25 үйэ үрүҥ көмүс үйэ кэмнэрдээх ыллардаах эбит буоллаҕына 21 үйэ ханнык Үйэ диэн буолар. Менделеев таблицаны ханнык эйгэ тугай да? Бриллиантай буолбат. Дьэ, дьону этэр этиилээх хоонньут кими? Бирис ийэҕэ бриллиантовай диир буоллахына, те холобура эн ити көрүдьүөстээн эттэҕин дии. Пушкины эбэтэр дьэ үрүҥ көмүстэр Өксөкүлээҕи Ойуунускайы санатар Алампалааҕы кимнээхпит? Ити дии. Онон буллаҕына итинэн мин хэдиттээн этэбин туох эбит. Идеологиялар охсуһууларыгар ол аата олох хаҥа олох кэлиитигэр эбэтэр үйэлэр быыһык кэмнэригэр хамсааһыннар бааллар эбит. Онно биһиги биһиги онно хоһуйан айан хаалларбыт эбиппит. Холобура, мин билигин ол 90 сылларда рок-музыканан дьарыктана сылдьан хахабын диэн өбүгэнэн киэн тут, өбүгэбинэн киэн туттабын, хахам тылын өрө анньа сылдьар кэмнэрим курдук бу хүлбэ биирис үйэ бу хүлбэ биирис сылыгар оччолордооҕу кыайан туойбаппын. Тоҕо диэ? Туойдахха ото барыта көстө сылдьар дии бу. Хайда эрэ барыта киһи киһини итэҕэйбэт эйгэтин үөскэтэн кэбистилэр. Ээ. Аҥардас борустуойдук эттэххэ, бассаапка туох эрэ кэлээр, мин дьэ хаха майгыбынан итэҕэйии бөҕө буолла. Ээ, дьонум, дьонум күлүү гына сылдьаллар, ымыйалыы сылдьаллар. Ото кырдьык диэн улуу үлэлэрин ыыталлар ымыйа үлэбит. Хайдах олоҕуй да бу? Инникки ити биһи талааннаах тоҕоһонньуттарбыт, дьоҕурдаах дьоммут хайдах хоһуйуохтарын сөбүй? Эбэтэр биһиги даҕаны. Холобура мин эдэр ыччат таххыан баҕарар буолаам дии. Биһи отуппутугар үчүгэйдик холобура дуораччы хаҥаран иһиллэр гына чугдаарбыт дьон буоллахпыт дии. Хахабыт диэн ийэбитин, аҕабытын, төрөөбүт дойдубутун өрө анньан. Билигин информация наһаа кэҥээтэ. Дьэрэ дьэрэ. Аны семьялар наһаа күүскэ киирдилэр. Айаннар эрэ. Онон оттон мин санаабар наһаа билигин ыччат, билиҥҥи ыччат ылар информацията оччолордооҕу тэбии оҕону ыстаһыллардаах буоллун, аҕа оҕону ыстаһыллардаах буоллун, онтон быдан элбэҕи, быдан киэҥи хабар. Онон билигин улахан хайысхабыт этэрин курдук дьиэрэтии уонна дэгэрэҥ эбит буоллаҕына билигин ити ыраахына дьэ туох дииллэрий да кип хоп тиик туох онно ити били хоһоон курдук ааҕар рэп рэп онно холоро онно холоро Гоша Васильев дьириидэн эмиэ улахан революция оҥорбут киһи буолла дьиҥинэн да хахаҕа эмиэ атын тугу киллэрбит. Қалай киһини мен аттыга хаппылла мин санаабар. Ити хаһыс үйэ киһитэ этэй? Аттан сүбэ бири сүөжигин диэн. Кини быһылла бу быһылларга. Икки тыһыынча сыллар кэннилэриттэн тахсыбыт буолла дьириидэн холобура. Онно холобура оттон эдэр дьоннортон улахан холобура Улей Сергучева буоллун. Күннэй. Дьэрэ-дьэрэ көмүскээн сирэй. Эмиэ киһи аныгы бу үбү биирис үйэ күүскэ хардылаан киирбит дьоннор буоллаачылар. Улахан революцияны оҥорбут дьоннор буоллаачы. Онон наһаа үтүөрдээх бу үөрдээх элбэх информацияттан, бу үөрдээх элбэх эйгэттэн аттаран бу киирэн кэлбиттэрэ. Ото гынан Юрий билбэппит. Yok сөбүлэ-өлө Ойуунскайбытын билэбит. Итилэр хоһооннорун игин холобура этиэҕин быраат Лэгэнтэй ыллыыр. Холобура биһиги иннибититтэн биһини халкаабыт ырыаһыт буоллаҕа дигин эмиэ хоһоон хоһуйар игин. Ол гынан эн да билбэккин мин да билбэппин улаханнык. Ол кинилэр все-таки сүүрбэһис үйэ бүтүүтүгэр үөскээбиттэр. Ханнык өйдүөххэ. Хахан норуотун ирдиир Урдук итинник эйгэлэр оҥорбут дьоннор была ааспыт дьоннор. Холобура. Атын дижиден дегене саханы саха деппик хоһооннордоох ырыалардаах этэ. Дьэрэ, бу үчүгэй. Ону мен холоро туспа ырытан көрдөххүнэ, ырыттахха хоһооннорун иин буллаххына киһи тылын көрдөҕүнэ эмиэ киһи хыккына түһэрэ буолуо да. Биһи холобура Биир все-таки кыһыл былааҕын үөскээбит дьоннор Үчүгэй бу били кэскиллэрбитин, бырааттарбытын, ыччаттарбытын итинник өрө тутар үчүгэй буоллаҕа дии. Холобура биһи билигин диэти кэнниттэн эккирэтиһэн көрүөхпүт этэ буолла, ааҕыахпыт этэ. Миисэ билбэтим буолла. Билэҕин да эдэрдэри. Этаһын билэбин. Дьэрэ дьэрэ. Мин сахабын диэри кытта бар сахабын дэмиппиппат эти кини. Эдэр оҕолорум барыта кини баласпыттара дии. Мин сахабын элбэхтик биири талабын. Юрий билэр эбикин. Элбэхтэн биири талабын дии. Ону уол ол ити оҕолор дьаптан дьэ кинилэр кэлэннэр дии. Дьэ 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 хата үчүгэй буолла. Биһигэн битэ бу суоскай буолла. Мин итини инник ханаабат этим. Холоро ити бүөккэ миигин соһутта. Киим. Битэ Биһигэн битэ бу суоскай буолаан бу дьоннор буолдум. Ол шестидесятниктар кэмнэрин киһитэ. Ол гынан баран оо, я баар. Окуджава, Галич, Высоцкай ырыалара билигин даҕаны күүстэрин, ол аата нууччалыы актуальностарын сүтэрэ илик. Ону били Рождественскай маахына туох диэбитий? Үйэлээх хаастара ити Вознесенскайда Евтушенскай мин бэппин дии бэт былдьастылар да улуубун диэннэ хаамай улуулара Высоцкай буолан хаалла дии быарын тыытта. Өлбүтүн кэннэ били кинигэ бөҕө таҕыста. Төһөнөн бобулла да оччонон дьон норуокка чугас буолар. Вот били кинигэлэри хоһоонноро таҕыстахтара ди. Высоцкай кэннэ. Кырдьык кырдьыгы хирэйгэтэ. Ол төһөнөн бобуллар оччонон норуот кинигэ чугас буолар. Туохтан таһаабакка ордообуттара. Союз писателей киллэрбэтэхтэрэ. Уох. Уох буоллаҕа. Оннук киһи Аны норуотун норуот кинини хайыр. Вот арбаабыт дьоннор. Чоолоннуга кини көҥүл босхо сылдьар эбиппэттэ. Кини көҥүл киһи буолла. Көҥүл киһи. Онно все-таки Американнар барна артист буолан туга эмиэ хааллаҕа. Дьэ ырыата буолбакка, ырыата тыгын кэнники биллэхпит дии. Точчолорго да биллибитэ буолла гынан баран наһаа кырдьык хаба баттаабыт киһилэр буолла. Ол да олор бэт-бэт курдук үйэлэрин уордаан бу кэпсэтэ олордохпут диэн. От билигин дьахтар поэзията диэн тахсан кэллэ баттар бу кэлиҥҥи кэмҥэ. Вот. Аны тугуларба баһылыыллара буолуо дии. Муна муна тэн олоробун диигин даҕаны кимнээх диигин дьэ билигин. Сайа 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 этиилэриттэн саҕалаан диэн. Сайа этиилэриттэн саҕалаан диэн. Ити Гольдеры ити кимнээҥ билигин уже кырдьан эрэллэр дииллэр. Оо, биир Сунтаарга баара, Аллыҥа диэҥҥэ, Күнсүккиэрэ диэн. Алампа курдук уруйар эмээххин баар, биһиги аастыыбыт быһыылаах. Отой, атыннык уруйар отой. Ити күннээҕиннэ уруйар ити эмээххиттэ курдук буолар отой. Отой атынны туойар. Хааныры ыыталыам эрэ ол хоһооннорун. Да, туох ээ. Ол эрээри, ол эрээри, Бүөккэ, поэзия диэн ити этэбин дии. Мааҥҥа курдук эриҥкиэн курдук көрөр хардаҥалары ол онно киллэрдэххэ дьэ таххан кэлэр. Онно э, то онно ол ити брат Жида мин билэр уолум аа, табаарыһым күтүөтэ. Онон ол бэрт буолуо буолла. Киһи үөрэ истэр. Ол гынан баран хардары хата эһи билэҕит дии. Мин ону үчүгдүк киллэрэ иликпин, ити кинигэтин да тута иликпин билбэппин эбит. Кинигэтин такабыт эле. Билбэппин мин. Мин просто истэ билен билен өйбөр идея билет. Кэнни көһүтэн хаалабатты онно. Тугум потенциал. Кеме ханаабар үүрбэ биири сүйэҕэ ааспыт үйэ курдук хаҕалаан курдук эйгэ суох. Биллэн турар олох улахан. Өксөкүлээбил өксөйгө кими тэнниэхин. Чэ мин ааҕыым араҕайах хоһоону холобура дойду туһунан төрөөбүт дойду Хахабы сирин туһунан хоһооннору холобура Алампа эҥсилгэннээх революционнай тыыннаах айымньыта баар дии төрөөбүт дойду Өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук, мин төрөөбүт аан ийэ дойдум саҥата суох халыҥ хаарынан сабыллан сытар. Сүүрүктээх үрэҕим сүүнэ үлүгэр мууһунан сөллүбэт гына сүгэһэрдэнэн турар. Хайдаҕый? Эбэтэр ити поэма ортотугар Ырыа ыллыахха дуу, ким ыллыай? Ыллаабыт да иһин ырыа ынчык буолан ынырыктанан иһиллэр. А тыллар ээ да. Бу Алампа төрөөбүт дойду диэн хоһоонун Хэмэн Данилов таҥараҕа тэҥниир. Мин сааһырыахпар дылы итини былаах оҥостоммун поэзия толоонугар баарбын диэх курдук этэр дии. Үчүгэй баҕайы истэргэ. Аны Хэмэн Данила бэйэтин хоһооно хайдаҕый да бу дьэрэ киһиэхэ төрөөбүт дойдута диэнэ. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан. ыллатан норуот кырдьыгар үөрэтэр. Бу төрөөбүт дойдуну кини этэр бу. Төрөппүт ийэтин кэриэтэ, булумньубатах да. Ким да эппэтэх ээ, тоҕо аттыбытыгар сылдьыбыт курдук ээ. Ону үчүгэй батык этэн кээспит. Эбэтэр Иван Гоголев Кындыл Хахам иһэрэ барахсан. Үрүҥ эһэ арҕаһыныы, үллэр бааллаах хоту байҕал, кытылыгар айар ыллыыр Сахам сирэ барахсан. Барахсан диир Бу Сахам сирэ барахсан диэн тылы ким да эппэтэх дии. Ол иннигэр диэ. Бу киһи барыта этэ сылдьар буоллаҕа дии. Онно бу хоһооҥҥо чурбатык түбэһиннэрэн эппитэ хайдахтаах курдук күүһүйдэ. Норуот маны гимн оҥостуохха диэн этэллэр ити. Инни диэбиттэрэ диэн. Оттон Аны бу үрүҥ эһэ арҕаһыны үллэр бааллаах хоту байҕал. Хотугу муустаах муора бу Лаптев муора бу. Ким буолуохтаах? Эбэтэр Өлүөнэ эбэни даҕаны ити Бааллара турарын дии. Муус барыытын хаҥаары. Муус хамсааһынын муус эстэрин көрбүт дьоннор үйэҕэ биирдэ иккитэ көрөллөр эбит ээ. Просто тугунан эрэ ыппыт курдук Тыаһырыа Юля көрбүтэ буолуо биирдэ эмэ. Киинэ оҥостор. Мин ол манна куоракка киирээт да көрөх буолбутун баччааҥҥыны көрөр. Бу эн биһи устарын игин ото куорат барыта тиийэн көрөр эбит. О, бастаан эстерин. Эстерин этэ. Эстерин. Тыаһы турар дииллэр. Ростомут өрө холло түһэр. Хайдар үһү барыта. Эбэни тууруур гына. Ыппыт ох курдук барар. Ыппыт ох курдук. Онтон да хосонор хамсааһына да көстүүтэ да ураты үһү буотун. Турарыгар эмиэ оннукту. Уонна улахан улахан дорҕоон үһү. Турарыгар эмиэ тыаһыыр. Ир дойду Сырсыытыгар. Мин көрбөтөх Онно мода үрдээх үрдээх. Мин Тыастаах Тикти эр Оо, дьэ, таптал тиэмэтин Алампаны чэ тулуйаргытыгар көрдөһөбүн. Таптал тиэмэтэ бу туллук символын оҥорбута бу тапталга саха кыыһын бэлиэ курдук символ курдук оҥорбута туллугу. Туллугу диэн. Уонна бу таптал тиэмэтигэр бу күпүлүөт бу хоһоону баһыйар мэһэнаабар үөскүүлүк. Туллукчааны диэн кини эппитэ доччо. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр, маҥан туллук эрэ далластыыр, ыраастыыр эрэ бөлтөрдүүр, доҕуйамалыыр эрэ доҕоруом. Хахалыытын уонна бу символ гына эппитин эмиэ бэттэх эдэр аны эппэтэхпит диэбэй. Үчүгэйдик даҕаны. Диэрэтэ таһаарар Аны бу биир хоһооно баар. Ньургуһуннааҕар ньуолдьаҕай ньуурдаах, ньаалаҕайдааҕар намчылабаалаах, сибэккитээҕэр тэтэркэй имнээх, күөх уу долгунун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх, көмүс доҕорум, хардыылаабакка халбарыйан, атыллаабакка арахсан, уҥа түннүгүм аннынан Уу курдук устан, унаарыйан ааспыккын одуулаан турбутум, олус уйадыйбытым. Онуоха эн санаабын таппыт курдук саҥата суох салаллан, санныҥ үрдүнэн салаҥ сайаҕастык сандаарыччы көрбүккүн сааһым тухары саныы сылдьыам Өлүөрүм тухары өйдүү сылдьыам. Дунятыгар хоһуйбут хоһооно да үчүгэйин да бу Ньургуһуннааҕар бу Ньургуһун дии биһи ырыа айабыт. Кини була Ньургуһуннааҕар ньуолдьаҕай ньуурдаах диэн Ньургуһуннааҕар өрө тутта эрэ бу. Биһи тэҥнии диэбит кини буллаҕына. Биһи ийэлэрбитин, кэргэттэрбитин, дьүөгэлэрбитин өрө туппут үчүгэйин барыбытын аны хайдах да кини эппитин кыайбаппыт буолла уонна хайдах. Аны бу ньаалаҕайдааҕар диэн то ньаалаҕай диэн бу би эриһинэнэн эмиэ арага ытыалаабыт киһи. Сайын аҕалар киһибитин ылан ньаалаҕайдааҕар намчы диир лабаалаах. Да кини лабаатын кутун намчы уоҕа. Бүттүбүт ону кимини кыайыйда? Киминтэн ордук хоһуйуйда? Ой, алампа, алампа. Биир үйэ наат диир. Дьэ кырдьык. Эбэтэр бу баар. Миигин тоҕо ыллаппаккын? Ыллыым ээ, ыллыым. Эн уйгулаах уугун уйгуурдуом суоҕа, эн айылгылаах санааҕын аралдьытыам суоҕа, эн хоргус санааҕын куттуом суоҕа. Суох, аргыый, аргыый аччыгыйдык айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Мин эйигин куһаҕаны хоһуйан курутутуом суоҕа, ыстырыыһы ыллаан ытатыам суоҕа, улаханнык ордоотоон уһугуннарыам суоҕа. Суох, аргыый, аргыый, аччыыгыйдык, айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Тоҕо ыллаппаккын? Субайбыт баҕар ол киэһэ тэк гыннарбыта буолуо баҕар. Тас гыннарбыта буолуо. Ой, это били кырдьыгын барытын ааҕын биллэҕим да мин урут ити. Дурдуунньатынаан туохтар олохтору. Оте онтон итин нарын баайы ыала таххаллара дьикти баҕайа. Хата кини атаҕастабылга хаалбыт киһибин. Үөрдьэн өлөөрү сытар. Гоголевка кэлэн тахсаран ырааҥыта. Ырааҥыта кэлэн өссө дьиэтигэр кэлэн илдьэ барар эбит. Бу кыһыылаах киһи батта. Оттон ити уһуруттарыы буолла Алампа. Хоһоонньут, поэт ити үлүгэр ыар дууһа таҕыстабылын уйара, тулуйар эбит эгэйдик. Ити Миисэ эппитигэр барыта тугу да элбэҕи киһи этиэн хайаабат. Биирдэ этэммит, аҕыйах тыл. Ити ордук атаҕастабыл туох баар буолуой? Ону хайдахтаах курдук уйарый, тулуйарый. Уонна таптыырын бырахпатый да. Онтон тахсыбыт алдьархай күүстээх иэйиилээх хоһооннор. Оннук ээ. Атаҕастабылтан, сэнэбилтэн. Аны дьэ Дьууруй, эн күн таҥара киһигин Уйбаан Арбыытаны ааҕарбын көҥүллээ эрэ. Дьэ. Иван Егорович Слепцов, Иван Арбита. Арбыта. Долгуннар поэма аномическай рифманан үйэлэр кытыллара ойууланар. Чуумпу кытыл дуу, улуу долгун дуу дьэ баар да баар батта долгуннар. Мин бүгүн кынаттаах аппынан былыкка куйаардан эрэрдии, хомуһун кубулҕат аппынан хоһоонум кутуллан эрэрдии, таптыыбын бу манна бааллары, бу күөҕү, бу халлаан саҕаҕын, эҥсиллэр иҥсэлээх бааллары Киристиам эн кэрии саҕаҕын, таптыыбын күөх быйаҥ сааһынан, ньургуһун сибэкки тылларын, бу тойук маннык саас сааһынан, суккуллар дьиэрэҥкэй тылларын итирдим бара турар. Итиннэ дьэ убайым кэлэн ааҕар этэҕин. Ону итиэхэ Биирдэ буоллаҕына бу Дьууруйдуун Бурятияҕа Байхал күөлгэ Ольхон арыытыгар сылдьабыт. Иккиэбит эрэ онно биир дьиэни оттоммут сарсыарда массыына ыҥыттаран бараммыт дьэ ол мыыстар диэҥҥэ ол аата тумустарга бырахтараммыт сылдьабыт. Оо, да онно хоһоонноро илдьэ барбытым. Арбыытаны, Алампаны олорбун ааҕабын. Дьэ, Асын долгуннара ааҕыахха диэтилэр, долгун моҕо кэлэ турарын көрөм. Чэһэт диэн буолла. Эчэбэ долгуннарга киирэн бараммын бу манна туохпун кэтэ сылдьабын. Микрофоҥҥа иһиллиэ хайда эрэ хаха хэмэ онон хэмэ оҕустак ааҕыам диэммин эрчиллибэппин иҥиммин ылабын да ааҕабын куруук оннук. Дьэ ааҕа бардыбыт. Дьэ киирбиппит тыал да тыал, тыы, иллиэ да, буурҕа ураган диэбит курдук этэ. Бөрөххан турар буотун миэтэрэнэн муора курдук биэрэ турар. Байкал дигинэ күөл ээ. Ол гынан муора курдук биэрэ турар маннык. Тыбыс тымныы. Киһим холбоото бу тулуурдаах баай киһи бу. 24 снега диэн һылгыһыт киһини уһун кыһыны быһа устубута. Батыһа дьон хайдах үлэлиирин. Ол киһи дьааҥы киһитэ, хотугу киһи, эбээн аҥардаах киһи хайдах ыйдарын барытын ити эбинэн тоҥо-хата барытын устар. Кини тулуурдаах, үөрүйэх киһи бу. Чыгыс хаан киинэни, Тыгын Дархан киинэни сүрүн устубут киһи бу. Ону дьэ киирдибит да биирдэ эрэ ааҕан, аны иккистээн аахпакка өлүөр тыалга ханнык эйигин ким иккистээн аахтара диэҕэ тохтоон диэн хайдах табылыннын табыллыбатын аны тиэри биэрээринэр буотун киһини кирдэм да Байҕалтан туох гынар тыал боҕо дэ толкум уу мин мууһунан иҥин быраҕаттыы хайыыр дьэ турабын ити хоһооммун ааҕан бардым аны барытын ааҕабын этэ ааҕыахтаахпын чаас аҥарынан бүтүөхтээхпин билэбин хатты кыраты хаҕылыам баар эрдэ долгунум тыа бу хайыытыр биэрдэ биирдэ өйдөөбүтүм урок ырыаны ыллыыр кудуй бардым этэ дьэ айылҕа бэйэтэ сирдээтэ Дьэ бардыбыт. Дьонно ол аахпыт дьоллоохпун дии саныыбын. Дьикти баҕайы түгэн этэ. Көхсүбүттэн долгуннар анньа тураллар, тыал хуллары биэрээри турар. Дьэ онно мин ханаалыын Тыла күүһэ, аны барыта харахпар көрөн иһэбин барыта бу. Аны саныыбын ити хоһоон эйгэтин иһигэр сылдьар, ол орбита толоонугар киирэ сатыыр киһи буоламмын бэлэмнээхпин. Харахпар барыта көстөн иһэр. Аны да тулам эргиччи ол биэрэ турар эйгэ да хаһан манныкка хайа киһи инникке аахпыта аахпатаҕа буолар аан дойду инник үлүгэргэ да. Охтубатарбын эрэ дии саныы турабын, онно дьэ ааҕа турабын. Онно дьулаан дуораан этэ да дьэ кырдьык. Ити туоһум баар этэ. Йоо тыастаах тымныы диэн онно этэ дьэ дьаҕайдаах тымныы. Ынырык Көстүүтэ да ынырык, тымныыта да ынырык. Уонна хоһооно буотун ынырык. Айыы дьэ. Онон дьэ дьууру устубута ити. Ынырык туспа тымныыны, дьэ онно ити уот абытай тыллары дьонно. Тыллары иһиллэллэр этэ онно. Омонимическай хомун. Оттон микрофон буоллай. Антон болун тыал хүммүү микрофону хороҕор. Өө дьэ иһиллибит Хаба биэрээччи. Дьоннор дьону. А көрбүтүм. Дьэ мин бүттүм даҕаны массыына диэки түстүм. Киһибэр киһибин үрдэ эрэлэ ох киһибин. Киһим эмиэ тоҕотурдаҕа дии. Быраҕа бардым, оны кыаҕым охта. Массыына нэһиилэ тиийдим. Ытабын онно турут бу билбэтим киһи туохха тэнниэн сөбүн да. Уотун биһи оҕо диэн муус ыллахпытына да инник томмоппут буолла холобура. Инник ханна да томмотоҕум. Те биирдэ томмут эбиппин, ити Дьууруй билэр, ону кэпсиибин Дьууруй. Дьууруй кытарбаҕа эбит эди. Э, биирдэ туохтаата. Итигэн режиссер. Миин кэһэппит киһи диэн. Арай булгунньахтаахха үөһэттэн күрүлгэн түһэр сирэ баар. Тымныы баҕайы. Мин билбэт былаам тыа киһитэ да. Күрүлгэн иҥин тымныытын билбэппин. Ону киһим мындык күрүлгэн түһэригэр ыраах ойоҕолоро турарбын иҥин мындык килиип уста сылдьабын. Ону дьэ уһулла. Онтон эттэ. Дьэ гитараҕын уонна таҥаскын иһиртибэлиэххэ эрэ диэтэ. Туохха доо диэтэ. Эн иннэ. Уонныгар турар ити аатырбыт сыаналаах гитарам буорту буолбат ини уонна таҥаскын ото куурда эмиэх буолла. Ол үйэҕэ биирдэ буолар түгэн диэтэ. Мин була ханаабар киһиргээбэтим гынан ана эс ааттаах ол дус курдук туран буолар дии санаатым. Көргөрү билбэт буолар. Хаттан Түһэ турар көрөбүн бу. Онтон дьэ бэлэмнэннилэр игин кинилэр билэллэр эбит элбэх киинэни устубуттар. Мен буллааны тураллар гитарабы тутан тохокко баайдык тураллар. Чэ Виталий киир диэтилэр. Күрүлгэн манна киирди да мен хатаан аапа. Итиннэ туохха киһитин диэн эмиэ билбэт. Таах дьааһыгынан эпти 15-тээх тоһоҕонон хас эмэ дьааһык үрдүгэр тохпукка кэриэтэ да. Бака 15 күндэ буолбат эме. Ынырык хирэй, ынырык хаһыы этиэ, ынырык киһи тулуйбат или ити ууну киһи оннук тулуйбат эбит да. Ол иһин ити ньиэмэстэр алтуон таммаҕынан былыр партизаннары уодьуганныыллар өлөрөллөр эбит. Это репрессия кэмиэр Накастыыллар ээ. Да. Тамаҕын турар. Ынырык тылы. Мин былаһанаабар эти үс мүнүүтэ туран уолаттарга кыахпын көрдөрөр инибин диэн аабар. Уон уон эрэ күндэ турбутум буолуо. Ото кэллим просто хаһыы нэһиилэ таҕыстым отун. Рингаттан охсуһан тахыбы киһи инник буолбат да буолсан хагдан эһэнигэ тохсуһан тахыбы киһи Дьэ Һуу, хата тыынаах хаалар эбиппин диэн таҥарата көрдөөтүм даппына киһим кэлэн баран эттэ. Иккистээн киирэрим буоллар бу өссө үчүгэй буолуо диэн. Отой иэдэйдиҥ. Оо, мин да инниги көрсүбэтэх үрдүгэр бэрэбинэни бырахпыт кэриэтэ да. Эбэтэ хардаҕана эриилиир кырдык. Оны ханыы тураммын Уу, да хараахтарым киирдэ эмиэ. Быарыыга хайаабатым. Тулуйарым чэһэт диэтим. Дьэ да, быһырга билэр буллаҕым дьэ. Оҥостон оҥостон биэс да күндэ буолбат. Хаһытаабытынан кинилэргэ буллаҕына туох наада эбит. Или миэхэ эппэт буолла. Мин хирэйим ол тымныыттан ол куттаммыт дуу, соһуйбут дуу, хаһан да олоххо көрсүбэтэх хартыынам буллаҕа дии. Ол оннук дьиктигэ түбэһэрбин ону устуохтаах эбит. Ол дьиһирэ хара көрдөрө илик этэ. Дьадьаҕата иһирэй буолуохтаах. Ой, оннук курдук томмуппун, онно ол байҕалга томмуппун курдугу тон билбэппин эһиччик. Дьэ уонна уолаттар хоһоону ааҕын эрэ. Ким миисэкидик хомойдорун хоһоонноруттан, ким эмиэ бэйэм хоһооммуттан ааҕарга ааҕаала миисэкэнниттэн көрө олорор эрэ. Наһаа үчүгэй, хоһоонун истэр үчүгэйэ. Бу Руслан Кривошапкин ыам ыйыгар диэн ыам ыйабат билигин. Көһүттүм эйигин ыам ыйа алыс да акта ымманыйа кэллиҥ дьэ иэйиибин көбүттүҥ утуйар уубун да көтүттүҥ Үчүгэй. астым мин түннүкпүн тэлэччи саас тыына кутулун дэлэччи муннуктан хараҥа халбарый ыарыы дьаҥ хоспуттан дьалбарый Сирийэ сайаҕас салгына намыыннык истиҥник ил гынна, түү курдук чэпчээтим сырдаатым, эдэрбэр түспүттүү сананным. Халлааммыт дьэҥкэрэн ырааһыан, күн уота сырайан сылааһыан, үөрдэхпин ини даа бу кэмҥэ, Мин өлүөр кэлбиппэр этэҥҥэ диэбит. Бэппабасы бүөккэ. Наһаа үчүгэй. Айас рифмата Рифмата ол кээдэр. аны хахалыы тыынын илдьээйдэр интириэнэ. Инник кээдэри. Ой, барахсаттар поэттар, хоһоонньуттар дьэ баран ахан эрэллэр диэн. Оннук ээ. Ээ, кэнники. Онно онно ким дии. Олох эргиирэ. Хайыйда кыахпыт суох. Аҕата да, уола да иккиэн бэккэ айаллар. Это иккиэн уохтар батымиже. Иккиэн уохтар. Оо, дьэ, Били ол уолун аһайбыт. Хоһоонньут уолун. Эйигиттэн элбэҕи да кэтэһэрим, кэрээбэт кэрэни эрэйэрим, ону баара дууһам түгэҕэр саһыарбыт эрэниибин эмтэриттиҥ, сүрэхпэр бүөбэйдээн сылдьыбыт сылаас сыһыаммын сыппаттыҥ. Сатаан туппатым эйигин харыһыйар хааччахпыттан, иҥнибэккэ төлө мөхтүҥ, хараҕым далыттан халбарыйан, көлдьүн көҥүлгэйэн көттүҥ, көччөр көр дьуоҕатыгар төбөҕүнэн дьөлө түстүҥ. Хаһан эмэ кэһэйэн, эстэн бараҥҥын, миэхэ төннөр буолаайаҕын, эгэлгэ тылгын барааҥҥын ааттаһа сатыы тураайаҕын. Хайыһыам суоҕа онно эйиэхэ эрэлбин эспит киһиэхэ диэбит. Пайаат уолун аһыйан. Хоонньута кыахтаах. Уола билээбит эбит. Ити тахсыбатах дьон бахтараты үөһэ бүлүүгэ били бин түөрт сыл олоробон итилэр ааттара ааттанар этэ ол миисэлээх этэллэр буолла истэр этим Өссө баар да Миисэ? Ээ бу Харалааҥкаттан ааҕа да Сарсыарда аайы үөрэ көрсөн, саҥа күнүм күнү сылытан, үгүс сыллары өндөтөн үйэни чээрэтэ сырыттахпыт. Ийэлээх аҕабыт олохторун ситэри ситимнээн кэллэхпит, эбэлээх эһээбит олбохторун көбүтэр сааска тиийдэхпит. Оҕонньор эмээххин аатыран, оонньоһон мэҥийэн бүттүбүт, оҕуруо санааны аттаран, орон сылааһыгар бүктүбүт. Хаары ардаҕы сылыктаан, хонуктары атаарабыт, ааспыты ааһыйа саамылаан ахта санаан ааһабыт. Ааспыт барыта үчүгэй, кэлэр арай биллибэт, биллибэтэ эмиэ үчүгэй, олох диэн үчүгэй үчүгэй диэбит. Олоҕу хайаабыт, уруйдаабыт. Бу били Харылааҥка диэн били кимиҥ дии били ким диэн хоһоонноох ылыалаах этэ Никииппэр Эмэнэп Бу Буулуукам киэһэҕэ диэн ээ. Былыргы тапталым диэн. Чолбон бөлөххө Мин киминэн киминэн билэбин. улахан баҕайы сөҥ куоластаах буотун Хэбиэскэ уһуйуу аймаабыт ырыаһыт кэлэн эмиэ күн сиригэр суох билигин. Ол аатырбыт ыллыыр репертуарын Харалааҥка хоһооно дьэрэ. Кириисэ Попов Дьокуускай куорат эмиэттэ Харалаанка киниот. Ол Дьячковскай дии. Оччо тугу букуйдук. Харалаампы диир этэ. Харалааҥка диир этэ. Гриша. Хо ханнык ырыатын ычча букуйдун диибит. Гриша эмиэ баар Харалааҥка. Ээ, баары булаччаҕа. Бар да. Чокай не эбите диибин. Ээ, ыйытыам эрэ. Хамиша, чэ. Чэ, аны кимин ааҕыҥ эрэ өссө хоһоонно. Юруй, эн тоҕо хахалыы аатын Манай диэний? Аны кэпсүүһэ. Ити туох ити оруобуна туох аҕам төрөөбүт туга алааһа түһэҕин алааһа туох диэн быттаах диэн эбит урут сөп. Улаана кэнники Быһыттаах кэнники аны буркаатта буркаат быһыттааҕа дии буолан хаал бии буркаатта төрүттэбит олордохторо дии. Быһыттаах эрдэҕинэ билигин буркаат быһыттааҕынан биллэр. Онтон түстэххинэ үрэх баар. Урут ити Наммар үрэҕиттэн түһэр Манай диэн үрэх. Ол үрэҕинэн кэлэбит Ойуунускай Табаахарапка. Наммарыттан Манай үрэҕэр түһэн мананан кэлин Табаахарапка кэлин. Сөркөөхтөн туора көргө. Ол үрэххэ биир ампаар турар. Ол онно от ыйын үрбэтигэр, үрбэһигэр онно аҕам төрөөбүт. Ол оттуу сылдьаллар үһү, эбэм үйэ түскэ турар. Эһэбит да аҕаллаҕа бириинчик наһаа куһаҕан майгыннаах эһэбит эһэбит ээ. Түскүн бүтэрэ түһээн баран түс диэн. Ээ, тоҕо диир? Инньэ диир оҕонньор. Дьэ, бүтүк ыксаатым дьэ олох тиэрэ чугаһаатым диэбит. Дьонно дьэ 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 буолунан дьэ түһэрбит. Түһэрэн киллэрэн уол ампаарга киирэн онно түһүс онно аҕабыт түһүс уол Манай үрэҕэ. Ээ. Ол ити Манай үрэҕин уол аатын ыллым. Аҕалыы тыын диэмиэ ээ. Дьикти баҕайы. Оннук эһэлээх эппи, ону ол оннук. Э бу бэйиэт диэн хоруйбут эбит. Ким? Харалааҥкы? Дьэ Бэйиэт диэн мэлдьи бэйиэт, бэйэтэ туһунан билиилээх, сүрэҕэр иэйии уйалаах, симик чараас уйулҕалаах. Дууһатыгар этиҥ этэр, өйө-санаата чаҕылҕаҥҥа эттэтэр, сүрэҕин баҕата сахалыы этитэр, ол кэннэ этэ-хаана эдэрсийэр, ийэттэн иҥэриммит имэҥэ ийэтэр иэйии буолан илбиһирэр, Айылҕаттан ааттаппыт анала айар үлэҕэ умса анньар, эрэйи эристэҕинэ, муҥу буоһалаатаҕына, кыһалҕаны кыаһыылаатаҕына, сору сойуоластаҕына, тыл көстүбэт сүлүһүнүн тыыра тэптэҕинэ, тыл сүөгэй сүмэһинин тылбыйа туттаҕына, бэйиэт бэйиэт буолар, бэйэтин баҕата дьэ туолар диэбит. Поэзия туһунан, поэт туһунан. Саһарҕалаах сахам тыла, сарсыҥҥылаах сахам тыла, абырыырым кини эрэ, абылыырым кини эрэ, арчылыырым кини эрэ, араҥаччылыырым кини эрэ, айыыһытым кини эрэ, айманарым кини эрэ, кини эрэ, аат ааттатар кини эрэ, аан астарар кини эрэ, айанныырга аргыһым, ааттаһарга аймаҕым, Үҥэр-сүктэр таҥарам, үөрэр-көтөр тапталым, саһарҕалаах сахам тыла, сарсыҥҥылаах сахам тыла диэбит бу Харалааҥкы. Ити кини эрэ, кини эрэ диэн ити элбэх баата хатылыыр диитигэн эмиэ бэйэтэ туспа биир туох ити. Ити дьикти баҕайыннык араас хайысхалар бааллар ити. Ити Миисэ эппитин кэнниттэн манныгы санаан кэллим дии. Манчаары Баһылай тоҕо түөкүн буолбута буолуой диэн толкуйдааччыгын дуо? Кэнники түөкүн диэтилэрни. Бастаан наһаа түөкүн диэбэтилэр. Ону тоҕо кини оччолордооҕу 19 үйэ киһитэ сүдү хоһоонньут, сүдү ырыаһытый? Дьэти дии. Ону буллаҕына маннык этэллэр эбит. Ырыаһыт, хоһоонньут Манчаары ийэтин Чоочо баайыты киһи историяны хайдах эрэ итинник мин дьонтон кырдьаҕастартан истибиппин этэрим буоллаҕа дии. Туһаммыт диэн. Ону буллаҕына бу 9 саастаах уол Көрбүт. Баҕар көрбүтэ буолуо, абааһы көрбүт. Уонна бу оҕо киһиэхэ бу аҕа улаатан эрэр киһиэхэ бэйэтэ иҥиир-ситии өй-санаа өттүнэн айылҕа бэлэхтээбит оҕото кулан киһи буоллаҕа. Оҕочоос киһи дьэ ол абарбыта-хатарбыта поэзия эйгэтигэр киирэр. Ол иһин иэстэһэн улаатан эдэр кэмнэриттэн мунньан кыргыттары бэйэтэ эмиэ туһанар. Ханна эрэ иэстэһэр курдук. Дьэ боростуойдук эттэххэ ойоҕумсах киһи буолар буолла. Күөх Катерина диэн эҥин курдук элбэх. Иннигэ элбэх. Онон уол оҕо ийэтин атаҕастаппытын хаһан да умнубат, куруук иэстэһэр тулуйар диэн. Итирдик этиигэ ити Манчаары итирдик олоҕун барытын итирдик бүрүстүүбүнньүк да дииллэр иһин батта. Ити наһаа ийэтин атаҕастатан бэйэтэ инник буолбута буолуо диэн ити этиилэр бааллар. Ити киһи ылыныан сөп, ылынымыан сөп диye. Ону дьон этиитэ. Иннэ киһи өһүргэнэрэ да туга да суох оччолордооҕу ол айылҕа олоҕун кэмэ буоллаҕа дии. Онон ырыаһыт дьоло суох. Аны биир итиннэ эһэтиптэн эттэххэ, холобура бу фольклор диэн эп диye. Классическай музыкаттан үөһэ турара дьиҥинэ. Ону тугунан холобурдуугун диэ. Борис Березовскай диэн ити биир политик куһаҕан киһилээх этибит диэ. Ол киһи курдук ааттаах пианист киһи баар. Борис Березовскай диэн Бельгияҕа олорор. Ол киһи буллаҕына ити Мосуев Тааҕар аан дойдуга биллибитинэн аата аатырар. Ол киһи буллаҕына этэр бу Бах тыһыынча айымньылаах Бетховен, Моцарт улуу композитор айымньыларын барытын оонньоотум ини оонньоотум ини оонньооботум ини. Ол гынан баран дьиэбэр кэнсиэр кэнниттэн дуу, репетиция кэлэн иһэн дуу уулуссаҕа фольклор оонньуу олорор киһини көрдөхпүнэ, мин чааһы-чааһынан туран. Бу туох да үөрэх уох киһини өбүгэлэртэн кэлбит иэйиини илдьэ сылдьарын классическай музыкабыттан ордорон истэбин диэн этэ. Дьикти эбит ээ. Онно оннук сыаналыыр. Итини тоҕо эһэтиптээн этэбин мин Олоҥхо театрыгар үлэлиибин. Онно буоллаҕына мин олоҥхо диэн өйдөбүлү баарынан бу биһиги өбүгэлэрбит хайдах ыллаан кэлбиттэринэн көмүлүөк оҕо иннинэ талах олоппоско олорон олоҥхолоон эбэтэр көстүү курдук оҥорор буллахха былыргы саха таҥаһынан киэргэлинэн хэбинэн хэбиргэлинэн олоҥхо көрдөрүөххэ диибин. Онтон буллаҕына Өндөрө Барыыһап буллаҕына ити классическай музыка курдук театр эйгэтинэн оҥоруохха диир холобура. Кинини мөлтөтөн эппэппит, санаабыт атынын этэбит. Кини ону бары билэллэр. Үгүс киһи билэр, эннэ бил дьуруй. Ол буллаҕына холобура бу эйгэҕэ холобура мин Борис Березовскай курдукпун. Кини бэйэтэ классическай музыканы аан дойду таһымыгар кимтэн да итэҕэһи оонньуу сылдьан фольклору ордорор. Онно тугу эрэ фольклордуу сылдьар киһини ырыатын-тойугун истэн баран оо сэдиибир туох да бу тыһыынчанан сылы барытын илдьэ кэлбит дьикти аҕыйах баҕайы дорҕоон буоллаҕа дии. Дьиктини диэн онно кини иирэн маан турар үһү. Бу Улуу пианистиир. Манна аан дойду айылҕа тыаһын барытын тибийбит киһибит ол аҕыйах дорҕооҥҥо баһыйтаран, абылатан турар үһү. Мин ону эмиэ баҕарабын. Өндөрө буллаҕына, Өндөрө аһаҕас буллаҕына бу техниканы искусство оҥорон олоҥхону оҥоруохха диye. Дигинэ иккиэннэрэ үчүгэй, ону алтыһыннаран хайдах үлэлиэхпитин эбэтэ. Ити дьиктибэт мин мининэн наһаа дьиктитик хайыыбын. Чэ итинэн эйиэхэ дьэ хоһоон ааҕарга. Хоһооҥҥун ааҕа. Ити дьикти эмиэ Дьикти эбит ээ. Ата дьигинэн фольклор урут турара биллэр буолар. Сааһынан да оннук. Сааһынан аҕа буолла. Үөттэн үөҕэ тыгынчанан ылыйдьа кэлбит эйгэ буллаа. Оны хайдах да кыайбат. Норуот баар. Олох олоруу диэн хоһооном баар. Хайдахтаах дьоммутуй биһиги, быһабыт тимир да тииги, умнабыт оҕолообут биһиги, быыһабыт быыһаабыт төрүттээх тииги. Төрүппүт тиһикпит салҕаннар, кэннитин хайыһан көрүннэр, куһаҕан дьаллыктан салҕаннар, кэллиннэр саҥалыы көрүҥнэр. Уонунан сүүһүнэн сылларга умуллан биэрбитин кутаабыт, уоскуйан бытааран сыылларга мэһэй эрэ бэйэбит кутабыт. Мэһэйдиэр харгыстар ханна да бааллара бааллар өрүүтүн да, дуоһуйан тохтоон хаалыан да, оччоҕо сууллуоҕа өрүтүн да. Олоҕу бэйэбит түстүүбүт, оҕолоох биэрэбит көтөбүт, сиэннэрбит үрдүгэр түстүбүт, саргыбыт самныбат көтөбүт. Молодец. Эдьиийдэрбэр олох олору. Эй, да дьууруй, да дьууруй. Эйигин бу дьоммут-сэргэбит Аҕалар билбэттэрэ биһиги улахан итэҕэспит да бу. Онон дьэ бу биэрии биир өттүнэн бу көрөҕүн дии үһүөн бу олороммут өҕөөххө кулгаахпыт уота чөрөйөн бары те хоһоону эҥээрэр дьоммут буолла. Аны итиэн килбикпин эмэйбин бэйэм да өйдөөбөппүн эҥин диэмэ онон билиэххэ наада. Бэйэм Оҕону соһуйбутум эрийбиккэ. Миэхэ кэлиэҕэй диэбитэ. Телефонун көрдөөбүтэ. Аҕам ыйыппыта. Ону куттана, тугу да иннем куттана. Это Биэрэ буолла инни диэбитим. Кэлэбин диэпэ вообще аны когда кэргэн эмэми долгуй мага. Ху-ху мага маннык Кырдык чэйдиибит да. Понятно. Чэ, чэйдиибит. Ылынарга. Дьэ, сынньалаҥ оҥорон чэй истибит. Бырааппыт Бүөккэ Боппуоп атын тэрээһиҥҥэ барда. Онон дьэ, үһүө да буолларбыт кэпсэтиибитин хаҕылыыбыт, халгыыбыт буоллаҕа дии. Дьэ, поэзия туһунан, поэт туһунан таһанааларбытын атастаһа олоробут. Холобура, чэ, Мин анаҕар поэт диэн хайа өттүнэн алгысчыт курдук Буолар тыллаах. Уодаһыннаах киһини күлдьүн быһыыны, ньүдьү-балайы, мөкү санааны, махтала уоҕу хайдары үөһэттэн хорудахтанан уҕарытар курдук. Оннук миссийэлээх. Орудахтаах. Эбэтэр кэччэгэйдэри, ымыйаччылары, албынньыттары мэйиилэрин ыраастыыр үлэ да курдук эмиэ аһыныахха. Поэзия дьиҥинэ үчүгэй уох үлэ. Ыарахан охсоро киһини тэмтэритэрэ бары өттүнэн доруобуйаҕа тиийэ олоххор, дьылҕаҕар охсоро эмиэ баар. Иккис чааһа буоллаҕына поэт иэйэ-куойа иэйии илгэтин ыһа кэлэр. Холобура, дьоҥҥо ырааһы кэрэни ыһа кэлэр буолла. Үрүҥ илгэ курдук минньигиис торҕоону бэлэхтии малыыппа, алгыс, этэр этиини эйэҕэстик этэн кээһэ кэлэр курдук. Онон туохтуоххайын, саха тыла диэн баар дии, дьэ бу биһи көлүөнэҕэ бүттэ дуу, сахабыт тыла өссө төһө өр бэйэтин күүһүн илдьэ сылдьыаҕай диэн курдук ыйытыым. Холобура, саха оҕолоро, тыа оҕолоро бэл нууччалыы саҥарар дьэ буола хаалла дии. Оҕолорбут, сиэннэрбит Бэл тыаҕа телевизоринэн, төлөпүөнүнэн нууччалыы тылы истэ-истэ нууччатымсыйа хааллылар. Ити Миисэ этэрин курдук бүрээттэр кэптэрин кэтэр буоллук буотун. Туора ыраах олорон саха тылбыт хайдыбат буолла. Эбэтэр баҕар хөргүйүө дуу, санааҕытын чэтин эрэ. Арыылаан оттон билигин биир тыабыт хаалыа буоллаҕа дии ол эрээри. Тыа иһигэр сытара дьиҥинэн. Куоракка буолта куоракка истэн бүтэ. Институттарга да хаалта буолуо. Үөрэтэр, анаан үөрэтэр. А так дьиҥнээхпит онно төрүппүт онно сыттаары тылбыт төрүт тылбыт. Ылгыһыттар, Вот айылҕа дьэ буччуттар, Итилэ тута сылдьаллар. Тыаҕа олорор дьон кырдьык саха тылын тута сылдьаллар. Туталлар. Ээ, оччоҕуна кыым баар эбит, сырдык баар эбит. Мээн ыахпар, мээн ыахпар оннук оттон бу куорат ити бүтэн Маша и медведь бүтэрдэ оҕолору. Кып-кыраларыттан нууччалыы саҥарар буолаллар диэти. Телевизоры көрө сылдьаннар. Ол аата улаханнык дьайар буолла. Дьайар. Ким да дьиэһигэр нууччалыы саҥарбат даҕаны оҕоҥ нууччалаабытынан тахсар кэлэр. Дьэ, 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 ити кэллэ. Ити кэллибит. Ини хайдах гынаммыт ийэ тылбытын төрөөбүт тылбытын харыстыыбыт. Киһини барытын үөрэппэт буолла. Бэйэҥ киэнин бастаан бэйэҥ дьиэҥ иһиттэн хаҕалыаххын наада, тутаан диэххин наада. Эн дьэ алта оҕолооххун дии. Оҕолорун хаҕалыы кэпсэтэллэр дуу? Араас. Оҕолорум, бэйэм оҕолорум бары хахалы билэллэр, хаҥараллар, суруйаллар. Оттон дьэ бу иэннэрим дьэ киэннэрим барыта нууччалыы Хахалыы хаҥамматтара. Оо, Уйбаан Һуукун иһиэннэрин нуучча улуу нуучча тылынан хаҥараллар диэтэххэ киһи өйүгэр хайдара баппат. Холобура бу мин суруйбуппун дьэ кэлэр аахпаттар. Ол баар саамай киһи хомойоро саамай хараастара. Та барыта оннук буолла билигин. Ити WhatsApp тылынан барааллалар. Хайдах гынаммыт ону хахабыт тылын тилиннэрэбит, хөргүтэбит. Дьону туох диэххэ эбитэ. Оҕолорбутун биэби эдэхпит дии. Аны оҕолорбут, биһи оҕолорбут. Бэйэлэрин оҕолоро биэрэхтээхтэр даҕаны дьону ыарырҕатабын аны биэрэллэр. Нууччалыы сылдьар оҕолоро сахалыы саҥардаллара Мэхээлэ, ити истиэҥҥэ санаата кыратык араҕыста. Уустук оҕус диэтэ. Билигин кырдьык арай ити биһи көлүөнэ дьоннор, тыаҕа олорор дьоннор оту бу сүүрбэччэ отучча сылынан таҥаралыахпыт болоччу хайдах буолабыт да саха тыла ханна барар? Биһи бүтэһик хахалар буолаайыбыт. Биһи бүти 67 биһи Хахалыы хаҥара хахалар. Биһи бүттүбүттэ битэллэ. Оҕон төрөөбүттэр уже нучала. О, Юрий этиитэ чопчу атын буолла ээдэ. Ээ, то куоракка тун буолла, тыаҕа атын буолла. Им биир хахалар баар буоллахтар. Тыан холор тыан куоракка кэлээдэ нуччалыы хаҥапытам. Оҕолорун хахалыы хаҥарар иитиллиилэрэ хаха оскуолалара куруук хахалыы хаҥарар төлөпүөнү туппат буоллахтарына баар буолуон сөп. О, төлөпүөнү оһох дьибап буолла, билин оһох. Төһө боччоҕуна нууччалыы хаҥарар хахалар диэдэ. Оттон урут Хэмэн Данилов оттон дьэ нууччалыы мин билиим дии-дии хоһоон бөҕөнү үөрэтээччибиппит. Хэмэн Данилов киэнин. Нууччалыы да биллэххэ хатанар курдук этэ. Аны билигин наһаа биллилэр диэн оһол туга кэллэ дээ. Ити эмиэ дьикти дьикти дьиктилэр Нууччалыы мин билиим диэн хоһоон оттон бары суустаабыппыт буолуо дии. Ами төттөрү хайаххана Оччоҕо оччоҕо Хэмэн Данилов этэрин курдук иккиэннэрэ тэҥнэстэҕинэ хайда балаанстаатаҕына биэни баайтара ааллады хахабыт киэнэ. Сахалыла икки судаарыстыбаннай тыл быһыытынан сылдьыахтаах уонна ити былааска халалтаҕа мунньахтар хахалыы барыахтаахтар. Оччоҕуна дьэ да дьэ кырдьык. Үөттэ хаҕылыныахтаах диэн көмүскүүр үйэлэр хаҕылыныахтаах. Холобура мин мунньахтарга сылдьабын буолла уонна көрө олоробун. Хаха киһитэ дьэ бу нууччалыы отчуоттуур. Нууччалыы да үчүгэйдик эппэт, аҕалыы даҕаны аны толкуйдуур эмиэ көҕүрүүр. Киһи дьиктиргиир. Ону эн буллабыт дуу олорон эрэҥҥин хонньуйаҕын уонна тугу исиэхин үөһэттэн көрөҕүн кинилэри бу бэйэҥ санааҕынан үөһэттэн көрө олоргун оо хахаларым барахсата ханна-ханна тиийэн эрэҕит диэн киһи аһынар курдук да төрүт кинилэр санааларыгар дьэ бу нууччалыы саҥарабыт дьэ бу хайдыыны кытта тэҥҥэ баран иһэбит дииллэр санааларыгар эрэ дьиҥинэр кинилэр кэм кэрдии дьүүлүнэн буотун мөлтөөбүт дьоннор олорбут Бэйэлэрин ийэ тылларын билбэт, ийэ тылларын аһаҥарбат дьон диэн да. Хэтте хака мунньахтаатахпына хакылыы барыахтаах дии саныыбын мин. Соннук буолуохтаах. Бу барахсаттарын кыайан санааларын эппэккэлэр оннук дьок кэпсэтэн ипсэтэн хайыыллар. Ону мин хаҥатын это көрөбүн истэбин ону хомойобун от. Оннук баар кырдьык этэ. Баар баар. Биэн саха баар, биир нуучча баар. Оччо нууччалыы ыыталлар. Мунньаҕы. Бу биир нууччаттан. Киваар диэн. Чэ, ол да буоллар киһи куһаҕанта күлэр да. Нуучча поэзията Саха поэзиятын улаханнык киэргэппитин биһи билинэбит ол чахчы. Холобура дьарай биирдэ буоллаҕына Дьүрү Дьүрүм буолуо. Саха театрыгар Евгений Евтушенко Кэлээдьибитэ. Шестидесятник Саха эригэр хаста да кэлээдьибититтэн дьэ бу кэлээдьибитэ. Өлүөн аҕыйах иннинэ. Онно бұл Саха театрын директорэ доҕорум Анатолий Николаев кэлээскэҕэ анньан иһэр. Биһи арыаллаан иһэбит. Онтон кирилиэһи тахсыы кэллэ маннык ити театрга кирилиэстээх. Ол кирилиэскэ буллаҕына кэлээскэни көтөҕөргө көмө киһи наада диэн мин Евгений Евтушенко иннигэр тиийдэҕим дии. Онно бырдык кэлээскэтин өрө көтөҕөөрүммытым бүрүкэтэ арыллан кэлбитэ икки маннык Тимир сылдьар. Тимир атахтардаах эбит. Ол олору көрдүм уонна да буотун көлөһүнүм саккына түстэ. Сону истибитим гынан баран харахпар көрбөтөх эйгэм буоллаҕа дии. Бу улуу киһи аны Аны саха норуотун, саха омугун, саха сирин туһунан бэрт баҕайы поэмалардаах. Аны бэйэтэ классик поэма, поэт киһи буолла. Ону дьэ кирилиэскэ ол көтөҕөн таһаардым уонна ол абаҕын көрөн баран ыккына түстүм. Поэт диэн куруук бэлинниккэ ити доруобуйатыгар сиэртибэлэнэр эбит диэн киһи аныыр. Чэ оннуттан эмиэ үрүҥ көмүс үйэбитигэр төнүннэххэ улуу поэттар поэзияҕа миэстэлэрдээхтэр. Холобура Владимир Маяковскай поэзията бэйэтэ туспа туспа буочар, туспа хайысха, туспа истии. Кини туох диэн тылы холобурдаан этэр эйгэни туһанар диити. Аны метарфо, метарфолизм диэн ааттыыллар. Күүркэтэн этэр, били гипербола курдук гиперболизм этиитинэн аны буоллаҕына тыҥааһыны оҥорор нууччалыы накал чувствен дииллэр. Ити дьикти баҕайы. Кини булабыты кирилиэстээн эҥин холобура тыллары ромби курдук көрүҥнээн фигурнай гына эҥин айар эйгэлэр эҥин эмиэ хаҕалаабыт киһи быһыылаах. Дьикти эти эмиэ тылынан лиискэ уруһуйдуур да. Кирилиэстэри оҥорон бурдук уруйары хаҕалыыр, аны ромби курдук хаҕалыыр эбэтэр араас маннык көрүҥнэри фигуралары оҥорор. Ити диктэриҥ дьэти эмиэ биир дьиктинник баарын этиэххэ. Ити табыгастаах даҕары дьикти баҕа эрээри табыгастаах сөп түбэһэр курдук итинник оҥороллор ити поэттар. Өйү кэрэ баҕайытык көрдөрөллөр. Итини рациональнай эбэтэр төттөрүтэ иррациональнай диэн эйгэ кимҥэ да маарыннаах буолуу эйгэтинник поэзияҕа быһаараллар. Холобура, Иосиф Мандельштам баарбат ити бөдөҥ поэт. Кини хоһоону чопчулаан этии маастара. Ол аата холобура формулировка оҥорор. Холобура, өй баҕатык аҕыйах этиинэн бэйэтэ маннык бэргэн этии курдук уонна ким да эппэтэҕин ойуулаан лиискэ тиһэн кэбиһэр. Отугата уу дьэ көтөр да көтөр ити. Ити мин Мандельштамы, Иосиф Мандельштамы наһаа астынабын, сөҕөбүн. Билиҥҥи ити поэттар бааллар диэтэ холобура Түһүлбэ биир үчүгэй поэттарын төрүт билбэппит. Итини мин быраатым Ганя Андруоһап, Гаврил Андросов бырааппыт билэрэ буолуо онуттан Эбилин Уус Яна аһайдар эбит. Мин баҕар бу кэпсэтиигэ ыҥырыам дии санаабытым. Көһөн барбыт. Оо, Уус Яна кэргэнэ бар, онно бултуу иһдэр эбит. Инньэ гынан буоллаҕына бу билиҥҥи хоһоонньуттарга былыргы тутуллаах матыып сүппүт, сүттэ. Үтэнэ. Ини античнай матыып диэн ааттыыллар, ону ити эйгэтин киһи эмиэ уохтуур. Биһиэхэ эмиэ аҕырым хайдара барыта. Мөлтөөтөр мөлтөөн сахабыт тыла эмиэ ыалдьарын курдук хоһооммут дьэ кыната эҥин токуруйан макарыйан дьэ дайбат буолан ахан эрэбит. Киһи хомойор хараҕа утутах. Титирдик уонна улуу иэйии буолла поэзия холобура. Музыкальнаһын хатаабаппыт хайдаҕар хатаабаттар аныгы дьон диэн мин саныыбын. Холобура илигирэтии иҥин урук үчүгэйдик да маннык бытарытан музыка холобура ини туох диэххэ форшлаг мелизм оҥороллор буолла бытарыта кылыһах курдук ону вибер диэн ааттыыллар холобура. Тэҥ наардаах тэтим ритммыт игин дьэ эмиэ үһүтэн аххан эрэр. Кээмэй охсуута метрбыт, рифмабыт барыта үһүтэн аххан эрэр. Ини хайда быыбы буолуо итиэн дьэ омонимунан дьарыктанар киһи биһиэхэ суолдьу сулус курдук буолаҕын дигинин аҕыйах хоһоонноох да буолларгын эйиэхэнник этиэхпин сөп курдук арай. Дьиҥинэ тыл саамай тутааҕа сүрүн күүһэ поэзия эйгэтигэр квинтэссенция диэн квинтэссенция диэн ааттыыллар эбит. Ити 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 баар. Ити тыл хаамай тутаах күлүүһэ баар буолар холобура. Ону итинник термин баар ити. Уонна тугу өссө поэзияҕа ити холобура биһи бу ыччаттарга аныыбыт. Ол иһин буоллаҕына ити холобура бу билэрин кэпсиир иҥин диэни өйдүөх уохтаахтар көрөр дьоннор холобура бу саха тыла сүппэтин, поэзия хайдарыгар маннык эйгэлэр бааллар диэн этэр хаамай сөп дии саныыбын мин итирдик кэпсэтиэххэйин. Холобура чахчыны былыргыны ылыммат ылыммат эйгэ футуризм дэнэр. Ол эмиэ дьикти итинник эйгэ баарын эмиэ өйдүөхтээхпит, умнуохтаахпыт. Итирдик. Ити ханнык баҕарар эйгэҕэ хоһуйууга конфликт диэн баар буолуохтаах. Хайаан даҕаны хоһоонун иһигэр бурдук үчүгэй бата хаҕалаан түмүктүүрүн икки ардыгар манна Күрүрдэн ылан күрүрдэн ылан тугу эрэ киирсиини тылларын ортотугар оҥордоххуна интэриэһинэй буолар. Динамиката өрө таххан онтон хайаан. Уонна ол икки ардыгар өссө кульминациятыгар онно кыратык толкуйдатар игин өйдөрө санаалары таммалатан бистэххинэ дьэ да айымньы буолла ол диде. Итинник холобура. Инник этиилээхпин уоннуттан поэзияҕа ханнык улуу үһүдү оттон үөрэнэ да сылдьан аахтахпыт дии ханнык поэттары киһи нууччаларга даҕаны баҕар кыаллар буоллаҕына омук да поэттарыгар билэр буоллаххына санааҕытын этин ээ Холобура ити бэйэҕэ бааллар да кыларга поэт Союзка иһин киирбэтэх биллэр поэттар бааллар быт ити Баһылай Дьөдьүүкүннээҕин 60 сыллардаах поэттар дитими ити кимнээх Баһылай Дьөдьүүкүн ыл ити кими Альберт Бүлүүскэй ыл ити улуу поэт бу Руслан Кривошапкины да ыл ити уонна хастары уонча киһи баар ити Варвара Потапова ийэм бара дьаллар ити 60 сылларда кинилэри һин норуот билинэр гынан баран ханна даҕаны былаас ылбатах хойууска иҥҥэ киирбэтэх ити улахан хуруйааччылар бааллар итилэри киһи эмиэ умнуохтаахпын хайаан даҕаны оннук дьоннор бааллар биһиэхэ даҕаны улахан биһирэммэ хоһоонноохтор ити Дьөдьүүкүнүн ырыата диэн буолунай хоһоонугар Холобур баһыла дьүдьүк. Оо, бар буол. Ырыалар элбэх быһыылаах. Альберт Бүлүүскэй холобура уоттаах түүҥҥү Дьокуускай Үчүгэй да этэ ол сайын диэн эбэтте. Үчүгэй да этэ ол сайын эн биһи дьарбайа сылдьарбыт. Оо, үчүгэй ырыалар этэ. Юрий Былатыана быллыыр этэ. Бу вот. Бастакы эстрадаҕа. Дьэ, дьэ. Ити дии, ити кэллэ. Ити үчүгэй баҕайытык этте хата Миша. Ити инниктэр Итилэр бааллар. итилэр хайаан даҕаны умнуллуохтаах. Ити иһин хайыыллар умнубаттар эбиттэр гыным. Киллэриллэр гыным. Туохтарын таһаараллара буолуо дии. Бииргэ биир дойдулаахтара иҥи. Таһаараллара буолуо. Кинигэлэри ини. Ити ким үчүгэй баахтыы суруйбута били сиэн кынат. Итилэри барыларын мунньан таһаарбыт этэ. Кимниэний? Оо, көрбөтөх эбиппин. Бу күрүлгэҥҥэ да ханныкка бэчээттэммитэ быһыылаах урут. Сиэн ким Сиэн Кынат, Старостин. Анатолий Старостин, Сиэн Кынат. Үчүгэй баҕайы эссе суруйбут этэ, актыы. Онно үчүгэй бары бааллар дьэ. Бачыгырааҕы дьыллар. Аны нууччаларга эмиэ холобура, ээ арай биирдэ кэпсээн, Уссурийскайга сылдьабын. Гостиница аатым тугу да гынарым суох буолар үһү. Маны кэлэн истэхпинэ бибилэтиэкэ баар. Мин баран Рубцов диэн поэт баара, нуучча поэта. Эмиэ куһаан ыарахан дьылҕалаах. А ону Ол кинигэтэ баара дуо, хаатыр ону улассан ааҕыам диир. Тиийдим арай үчүгэй баа кыргыттар олороллорун. Хара киирэммин Рубцов кинигэтин көрдөөтүм. Подорожники диэн баар да эһиэхэ диэппин. Дьэ соһуйдулар, харахтарын тиэрэ көрдүлэр. Бу хайда хайа абааһы омук кэлэн туу көрдөөн бардын. Ата кинигэни ыллым, биэрдилэр баар диэх. Оту маныха иибити миэхэ сыҥа хаатырыллыассыҥ, мин онтун аҕалыам диибин. Ээ хаһан аҕалыаххын миэ биир мөһөөхтө хааллар уонна букатын илдьэ бар диэбитэ. Оннук Библиотекаҕа да? Библиотека. Хада. Уссурийская Библиотека магазин буолбутун хаҥа истэ. Хаста баара буолуо? Это оннук быһыылаах. Ким би хаһан аҕалыаххын илдьэ бар уонна мөһөөхтө хааллар диэтилэр ону Кэпсээнэ кэпсээн үчүгэй баабыт. Кирик-таан. Ол киһиҥ эмиэ ыарахан баадьылҕалаах муҥнаан били аргыһыт буолан Ким да кинини хайаабат. Бэйэтин бэйэтигэр сылдьан ыллыыр. Э, хоһоон суруйар, ырыа ыллыыр эрэйдээх тылҕалаах киһи этэ. Кэлиҥҥи кэмнэргэ чэ биирдэ кинигэ таҕыста. Сахабын диэн. Ол кинигэ таххан дьэ үөрэ-көтө сылдьабыт. Арай Илья Баишев диэн киһи холуочук үөрэ-көтө дьонноҕулуйха дьэби көрсө түстэ. Үрдүө хаба түстэ. Мин улаханнык билбэт киһим буолла. Үрдүө хаба түстэ уонна дьэ да муннунан һыллаан дьэ эҕэрдэлээн дьэ кинигэ оҥо таҕыста тугу эрэ ботугуруур өссө эйигин Улахан матыллар этэр. Судаарыстыбанан наҕараада түһэриэххэ наада. Бу омугунан, бэйэтин омугунан киэн туттар киһибит. Дии-дии һыллаата, дьэ бардыбыт мин Мархаҕа. Идэлги диэн суруйааччы табаарыстаахпын дьэ билиһиннэриэм мардыбар да хайаан наада тахсыаххын наада эҥин диир эмиэ. Тыы деді дьикти киһи диэммин дьэ истэбин эрэ оччолорго уонна дьэ ол массыынабынан бардыбыт идэлгибит тиэргэҥҥэ таҕыста киһибит айас улахан холуочук диэн буолбакка итирик да курдук инньэ гынан Идэлги бэйэтэ кыбыһыннаххан дороотун онтон дьэ киһи хааллардым кини табаарыстыылар буолла хоно хаалла хайдах оннук киһи улаханнык кэпсэтэр эйгэтэ уһу мы көрдөхпүнэ уонча мүнүүтэнэн охтуох курдук киһи инньэ диэтэ онтон дьэ онтон алтыһаммыт икки төстө көстө сырыттыбыт биирдэ дьиэтигэр ыҥыран Төҥүлүгэ бараарыттым дьэ онно да киһим Эр киһи маннык буолуохтаах диэн өйдөбүлгэ дьэ кэргэнин кытта патриарханы олоҕо көрдөрөн диэн Устуройда Төрүс соһуйдум, сөбүлээбэтим ахан ээ туох да маннык аал аста дьахтар диирди туох тохто тохто диэбит Дьэ онно хоһоонньуттар муһуннубут дьэ дии-дии хайыы. Эй соһуйдум Онно эмиэ холуочук кэмэ буолар. Дьэ да уонна дьэ хоһооннорун онно көрдөрөр. Онно эмиэ дьэ дьиктиргээтим атын киһибит. Бу Миисэ ити эппит убайдарыгар маарынныыр очолорго Владимир Кондаков кинигэтэ тахха сылдьар кэмигэр итэҕэл туһунан били учуутал эбит. Туох диэн буоларый? Лаборатория учуутала диэн. Атын бэйэтэ туспа буочардаах учуутал диэн эйгэ киирэр быһыылаах онон ол Аны онно ыҥырда. Дьоннооҕу учууталлыы кэлбитэ оскуолаҕа дьэ илэ өйдөөх эбин дьэ көрөн. Үчүгэй баатык үөрэтэр эбит, үчүгэй баатык хайыыр эбит уонна тыллара-өстөрө эмиэ куһаҕана суох үчүгэй поэт эбит. Онто ити баран хаалла дии. Итиэнэ этэрин курдук Хойууска эмиэ киирбэккэ. Та киһи быһыытынан ол холуочук киһини ким хайыаҕай? Ити бэйэтэ сыыһар дии санаан ылбыттааҕым. Онно ити ол Бары иһэ аһыырытахпыт. Ол гынан баран ханнык эрэ кэмҥэ ол киирэр игин кэмнэргэ киһилии игин кэлэн игин хайабылыанньатын игин суруйан игин хайата ылаллар була. Дьоҕурдаан талааннаан бары билэллэр. Оннук киһи баар этэ. Ити мин биир дьикти сибик киһим эмиэ ити биир баар. Төҥүлү киһитэ өттө. Төҥүлү киһитэ. Мэ баайыһа балтаһарын баайыһап тиэмэ төҥүлү. Ол аата туоҕар медианнара да биир буолуон. Медианнара буолуон. Кинигэлээх иһин этэ ол киһи бытты. Эмиэ били үөһээҥҥилэр тустарынан бытты. Итэҕэл Итэҕэл киинэ. Бар бар учебник курдук кинигэ Итэҕэлэ. Учебник курдук кинигэтэ ди. Холобура Тэрис айыы үөрэҕин оҥорор кини былаана туох эрэ аар айыы итэҕэлэ туох эрэ ник. Кондугуобу кытары өссө биирдэ. Программалаах этэ. Тула да дьикти оҕус кинигэтэ. Онно ол инник үлэлээх киһи этэ. Биир эмиэ чаҕылхай киһи барбыт дии санаабытым. Итинэн хэдиптэн туох-туохха буолла ити. Киһи Россия поэзиятыгар хаамай эрэйи, хаамай киһи дууһа кыланыытын хамсаппыт киһинэн кимэ Мандельштам иһин мира ахтахан була Иосиф Мандельштам. Бу киһи буллаҕына дигинэ бастаан революцияны өйөөбүт кини. Баайдары, байылыаттары ити. Ону буллаҕына Хебеске былаһа дьиҥэр өрө туппут киһи. Эбит хайдара Ойуунска курдук эмиэ Хебеске былааһы хаҥал оҕу өрө тутан бараннар онтон иккиэн Темп. Ол илииттэн диэн. Ээ, ол сэбиэскэй былаас Бэйэлэрин былаастара. Бэйэлэрин Уруйдаабы былаастара. Уруйдаабы былаастара бэйэлэрин хуох оҥордохторо дии. Онно иккиэн кыһыллартан өллөхтөрө дии. Итирдик. Утары өйдөөх диэн өйдөбүл быһылаах ити. Антиподы диэн. Мандельштам этэллэр эбит. Эбэтэр буллаҕына Бэйэтин өйүн-санаатын, идиэйэтин көмүскүүр поэтынан ааҕыллар эбит. Ини апологет диэн ааттыыллар быһалаах. Холобура, Мандельштам музыкант поэт курдук. Хаддара оо дьэ дууһатын хамсатарын, Ханаата күүһүн, ону ити Ойуунускай эмиэ хадара музыкаан олоҥхоһут курдук буоллаҕына Мандельштам ити майгыннаһар Ити Мандельштам или Пугачева ыллыыр хоһоон этэ батты. Рыбы и жир ленинградских ночных фонарей. Ленинград, это, я еще не хочу умирать диэн. Не диэн баа, Мандельштам Алла Пугачеваны ыллыыр. Оны ыллаабыт Это раппы делает. Мандельштамы ыллаабыт эбит. Ыллаан ыллаан көрөр. Мандельштам очолода эбиске былааска Сталиҥҥа тиийэ биллэр киһи бөҕө буолла. Хоһооннорун ааҕан биэрэллэр эбит. Бу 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 Бастаан кини хаатыргаайын ыыталлар. Ол гынан бараннар кэлин ити Владивостокка өлөрдө. Онон буллаҕына Ото эрэйдэхэ ягода ааҕара буолла. Аттыгар сылдьар киһитэ. Сталин кинини харалаабыт хоһоонун истэр эпке. Уонна аны бу Сталинын сөбүлүүр. Поэзияны билэрэ буолла. Бу маннык таһымнаах киһи уох диэн бастыҥ киһи диэн өйдөөн Бу хоһоон эйгэтин өйдөөн да эҥээрэр аны. Уонна бу үөҕүллэн олорон эптиэ. Кини да бу репрессиялиирин утарар буоллаҕа дии. Талааннаах дьону барытын уох гына турар кэмигэр оннук массыына үлэлии турдаҕа дии. Уох гына ааһан кыыһа бара турдаҕына кырдьыгы ылынар бу Сталины. Оны биири ол эппитин этэ сылдьар биир. Мандьыстаабын. Ону Сталины була күүстээх буолан итинник хирэйгэ биэрэр хоһоону бу норуот аатыттан Мандельштамтан кэлэрин билэр эбит уонна бэл өйөөбүт дьэти дьикти баҕайы. Наһаа Кырдьыктаммаккын да. Сөҕөбүн ээ. Ылынар ылына хайы. Билигинэн Былааһы, тойону үөх эрэ ол киһи оччото хайы Сталин курдук хайаабат. Холобура, Мандельштам ытылларга ууруллар киһи буолла диигинэ. Ытарга уурбат ээ, хаатырга ыытар, һыылкаҕа ыытар, оттон үсүһүгэр түрмэҕэ туохха ыытар ол. Көрдүн, ол аата Харыстаан буолан хайыы. Харыстаан курдук ити кэллэ этэ. Ханна эрэ дьикти баҕайы дьикти баҕайы баар. Сталин ытарга уурбат, хаайыы ыытар, хоту Уралга ыыппыт, онтон буллаҕына Воронежка сыылкаҕа барар, онтон Владивостокка түмүр түрмэ лааҕырга диэти диэн ити орохтор иирэн өлбүт дииллэр, орохтор чэ условията ыарахан аны еврей туох да диэ бар өттүнэн оннук күн сириттэн бараахтаабыт. Ой, дьахайбах. Аны буоллаҕына Надежда Яковлевна Мандельштам диэн кэргэннээх. Төрүт ханнык да түгэҥҥэ биир да күндэ тамнарбатах оҕонньорун. Уон өссө барсар этэ да. Бары Ханнык эрэ сыылкатыгар барсар этэ дии. Онон кэмнэммэт кыах поэт диэн ити улахан масштаб, калибр буоларын Мандельштам поэт быһыытынан ити биир эмэ чахчы холобур буолар поэт ити сылдьар дии. Хайдах диэххэ поэт эптэ. Холобура кини төһө да поэттар уҥуохпут уҥуох уҥуох уҥуоҕунан кырала эн эмиэ улахан оһоххун Кырабын да Ону буоллаҕына бу төһө да кыра буоллар холобура хайыыр. Баҕар кырбаныа, баҕар кырдьыа син биир хаҥаһа Бывает дии, бывает дии. Үөһэ буолар эптэр, өрө көрө сылдьар. Википедия эбит буолар. Дьэ Сирдиннэр баардар кыракый уҥуохпун, онтон мин тугум даҕаны кыайбат. Санаабын этэммин талан уҥуохпун, кимим даҕаны дууһабын кыайбат диэн. Ити. Дьэ тугу булаҕын эн Ити дьүрэтирдик чэ ким да тэннэспэт паякка. Академиктар даҕаны ыспарсымыан улуулар даҕаны улуу артыыстар даҕаны. Онон ити хаама улахан кэрэ идэҕэ поэзия толоонугар дьүрүй. Эн онно бааргын дьэ. Улахан эйгэ. Холобура бу таммах тааһы дьөлөр баттылар. Ити маҥан кэпсээбитин нүкүрүлгэн олохтон маҥанан миигин да Удьура түспүтэ Иккистээн төрөөтөхпүтүн даҕаны автоматынан да тирээтэххэ онно киирбэппин. Иэдээн төннө. Ити туохха күрүлгэҥҥэ сидьиуккиттэн батапааппаай онно Баара. онно Поэт улахан поэттар хайдах Арбита буоллун, Алампа буоллун, Мандельштам буоллун, Есенин буоллун ити туох эрэ бэйэлэригэр тардар күүстээхтэр дии. Магнетизм баар туох эрэ баар. Киһини маннык поэттар алдьанан ыалдьан өлөөрү да сытан химера айааталлар. Дьикти баай. Осонон бу биһи галактикабытыгар, куйаарбытыгар тоҕус планета баар ээ. Ону буоллаҕына, ону тоҕус эпос курдук сорохтор этэллэр, эбэтэр сорохтор буолла тоҕус аан дойду планета курдук тоҕус поэт диэн араараллар аны кириитиктэр эбит. Дьэ дьикти да. Мин наһаа сөҕөбүн ол аата ким эрэ планетанан аатаха ким эрэ Плутон ол тоҕус киһиттэн Россия киһитэ биир эмэ баара дуо? Ким эрэ Нептун, ким эрэ Марс игин булла холобура. Ким эрэ иһит. Инник. Элбэх поэт уоҕа дьигинэ орто да дойдуга быһыылаах. Ону дьикти баҕайы. Хаһан эрэ поэтуон уонна Нибиру диэн этэ дуо? Планеталар бааллар этэ диэн этэллэр бат ити. Ханна эрэ орбитаттан эргииртэн таххан манаабыттар да эбэтэр кинилэр үттүрүйэннэр астероид метеорит буолбуттар да уонча 11 хоһоонньу буолуохтааҕын тоҕус эрэ хаалбыт диэн титирдик этэллэр. Онон поэзия туһунан киһи кэпсээттэҕинэ бара турар бара турар ону мин хоһооммуттан аҕыйах ааҕабын да бэйэм хоһооннорбуттан Оһоллоох оҕо сааһым Уу ньуулдьаҕай оҕо сааспын уйаргыы аймана ахтабын, муҥ оһоллоох уҥуох бааспын санааммын тылбыттан матабын. Оо, арай атахпын тоһуппакка, оҕолуу сүүрбүтүм буоллар ньии, ийэбин дэҥнэнэн соһуппакка, Дьон тэҥэ хаампытым буоллар ньии. Билгэлээн баҕарар да этим, улахан тустуук аатырыахпын, харахпар оҥорор да этим, аҕам туйаҕын хатарыахпын. Биирдэ бэриллибит олоххо күннээн тустубатаҕым кыһыылаах, орто дойдутааҕы номоххо атах оонньооботоҕум абалаах. Мин көбүргэ өлөрбүтүм бастакы оһолбун. Онно көбүөр икки ардыгар атаҕым киирэн хаалан туста сылдьар уолбун сүүскэ биэрэн атахха түһээриммытым Буппунан били былыргы мааттар быыстар ээ ону икки ардыгар мааттары быыстарыгар укпутум. Атаҕын хамнала буоллаа дии. Буппуттан үөһэ эргийэн хаалар. Тиҥилэҕин манан сылдьар этэ. Ырыгылахха манна ханан мааттар диye буолар. Мен ону 112 хонук ороҥҥо ыппытым, оттон гипсэлэммитим. Онтон да киһи өйө санаата итинник түҥтэн барар ээ. Хайыахха даҕаны. Ити Сахам сирэ диэн мааҕын сүдү улуу суруйааччылар бу хоһоонноругар кыттыһан эмиэ бурдук хоһоонноохпун. Эн улуугун Сахам сирэ. Биир күн курдук элэс гыныа дьоһуннук олорор олохпут, түгэн кэлэн мэлис гыныа тыыннааҕы көрдөрбүт номохпут. Поэзия таҥаралаах Сахам сиригэр олоробун, айгы уйгу араҥалаах дьылҕам ыйбытын толоробун. Хотой төрүүр хайата, айар аартыгым очуоһа, аптаах хотой уйата, мин арыллыым сулуһа. Санаам улаатан киэһэ аайы чолбону ытыспар ылабын, ырам ыраатан үрүҥ ыйы сүрэхпэр сыһыаран ыллыыбын. Иэйии кыыс кылбын тигэн, олохпун ырыанан арыаллыыр, көстүбүт дьикти түгэн иннибин саханан сарыаллыыр. Мин ыллыыбын бүгүн үөрэ, күннээх дойдубар киһи кэрэ, таҥаралыын дойдум дьүөрэ, эн улуугун сахам сирэ. Рифмалар бааллар дуо хайдах кыралаах бааллар курдук. Чолбону ыспалабын Ким ким суруйбутай диэни. Чолбону ыспалабын. Чуруй. Өлүү эйгэтигэр наһаа элбэх хоһоонноохпут. Ону бэйэм хайыыбын Сөбүлээбэппин гынан баран, тоҕо эрэ миэхэ ити ити эйгэ наһаа табыллан тахсар. Дьэ оттон ити бу арыллыбытынан манаахы мин барыам диэн. Мин барыам төннөн кэлбэттии, хаһан да хатыламматтык. Мин барыам дьоҥҥо этиллибэттии, бу сиртэн баламаттык. Бу сиргэ ким да кырдьар сылларбын иэс биэрбэтэ. Бу бүгүн ким да көмүс тылларбын сээн диэбэтэ. Ити һээҥээриигэ ылбатахтарына хомойобут эбит иккиэн даҕаны. Хомолто баар эбит. Мин барыам төннөн кэлбэттии, кэннибиттэн сарыал аанын хатыаҕа, мин барыам сиргэ эргиллибэттии үйэлэргэ тоҥ тыалааппын ааттыаҕа. Мин барыам ол кэннэ килэмэн халлаан иэдэһинэн сылаас ардаҕын тоҕуоҕа, мин барыам ол кэннэ аарыма үс тиит силиһинэн ырыам кэрэтин туойуоҕа. Ити аата өлүү туһунан эргиллиэм диэбиппин хайдах дуу Бу буллаҕына уонна эмиэ тугу эрэ Ити Маан Николай Сибиряков диэбитэ дии. Ол киһиэхэ ол киһи мин ырыалар хоһооннорбор уонча ырыалаах. Холобура бу хоһооммор кини музыкалаах, ону ааҕабын. Мин көтөбүн диэн. Көмүлүөк оһоҕум иннигэр куйаары курдары көрөбүн, киҥкиниир киэҥ халлаан иэнигэр күн хотой буоламмын көтөбүн, аан дойду кистэлин билээри, санаабын көҥүллүк туойабын, күн сирин кэрэтин иилээри, үрдүк күүс ырыатын айабын. Киҥкиниир киэҥ халлаан ньууругар өлбөт күүс таммаҕын көрдүүбүн, төрөөбүт төрүт сир буоругар буор кутум хааларын өйдүүбүн. Олоҥхо олоҕун хатылаан, көҥүл өй күүһүнэн көтөбүн. Сирдээҕи илэни атыллаан тумарык тумаҥҥа көстөбүн. Үтүмэн сүүс үйэ кэнниттэн бу сиргэ атын сир холбоһуо, икки сир нэлэмэн иэниттэн киһи дьэ көтөргө холонуо. Улахан омугу ситтэххэ, умнумаҥ, эһэбит дэйбиирин, айымньым, айымньым кистэлин эттэххэ, күүтэбин саха хаан элбиирин. Ити эмиэ рифмэлэр бааллар эбит. Чэ, уонна бу букварга киирбит хоһоонноох буолла. Ханна классик буолбуккун. Үс тыл Кылаас төрөөбүт тыл тугуга. Былыр инньэ дииллэр эбит. Инньэ дииллэр. Букварга Учебникка киирбит. Учебникка киирдим да аны классик буолар. Буквар диэн өссө буолла. Буквар диэн оҕо кыра оҕо Төрөөбүт төрүт тылым бу тыынар салгыным курдук, иитиллибит ийэ тылым бу иһэр утаҕым курдук, Саҥарбыт саха тылым, үөскээбит алааһым курдук, ыллаабыт ытык тылым, үүт хатыҥ чараҥым курдук, үйэлэннин, иһилиннин, төрүт тылым сүөгэйэ сүмэтэ, кэскиллэннин, этилиннин, ийэ тылым сүүрүгэ үрүйэтэ, саргыланнын, кынаттаннын, саха тылым Кэрэмэстээх кэрэтэ, айылыннын, айхалланнын ытык тылым элэмэстээх эҥитэ, кэпсээбит кэрэ тылым киэһээҥҥи кии түптэм курдук, истибит истиҥ тылым дьэдьэннээх сүөгэйим курдук, үөрдүбүт үтүө тылым от охсор ходуһам курдук, дьоллообут дьоһун тылым ыһыспыт ыһыаҕым курдук, Үйэбэр үҥэр тылым, киҥкиниир халлааным курдук, хайхаабыт хаарыан тылым, хотугу чолбонум курдук, ийэбин иэйэр тылым, иэйэхсит илдьитин курдук, аҕабын ахтар тылым, айыыһыт алгыһын курдук. Чэ, элбэх хоһоону ааҕан инник түмүктүөххэ уонна туох диэн Саха поэзията мин санаабар ити 85 регион баар дии Россияҕа. Ол аата Хин омуктар элбэхтэр ээ. Сүүстэн тахса араас омук баар. Олору аахтахха биһи поэзиябыт убайдарбыт хоһоонноро, поэмалара үрдүгү таһымҥа сылдьаллар. Инньэ дии саныыгын да Дьууруй? Бырыһыанынан оннук буолар. Бэтте. Буолар. Буолар. Тоҕо диэтэххэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһынан киирэр буолла. Саха литературатын 1900 сыллаахха аһар. 1900 сыллаахха улуу тойуксуппут кыыл уола төрүүр. Марата хайда эрэ үчүгэй итимнээх. Онтон дьэ Алампабыт оо үчүгэйин ити киһи дууһатын ис ханастааһын киһи ис кистэлэҥин үчүгэй баайытык этэр дии. Биһи бары саныырбытын үчүгэй баайытык этэр аһакалыы. Ити итигэтэ үчүгэй баҕайы ити. Уонна Ойуунускайым була дирбийэн-тарбыйан оттон саҥа олоҕу эппитэ уонна ити рифма киллэрбитэ ити улахан эйгэ эмиэ. Уонна дьэ бу Арбита. Арбита мин наар Арбита буолла кин А буква буолла. Мин мудархы О буолуохтаах аны А диэн уруйбут дии. Аны Арбита диэн аа. Үө эмиэ халлаан эттигэ буолла, эмиэ көтө сылдьар киһи. Ону кинини аалаабыт. Онтуката буоллаҕына ити дьэ долгуннара Дойдоннор бурдук уостан уоска олоҥхо удааҕаллар эбит А урут оннук бары Нойсус Биир киһи Нойсус ааҕар ким Бары бары ааҕар элбэх киһи Нойсус ааҕаллар ити улахан уһун туох этэ Чаас аҥараахпыт эбиһи. Ото тоҥоммун оттон өлө аспытым мен. Кыратык тымныйдын да ини доҕо кэннэ да. Юрий дебатын билэр эбит. Эти устубут киһи олорор. Ити мин эрэйбин барыты көрө сылдьар киһити бар. Аһамма да. Биири үксэбит нэйиэхэ. Көрүдьүөһү. Эмиэ килиип уста сылдьабыт. Ону буллаҕына ходуһа ортотугар Леонардо да Винчи маннык биэс лабаатын маннык гынан баран ити баар барта хартыына. Оннук гынан иһиргэ сатаан диир, ону мин бу көтөр тэрилинэн ким диэни аата? Коптер. Квадрокоптер. Квадрокоптер диэн аныгы тэрилинэн бу үөһэттэн устары. Ити бастакынан устубут киһи олор. Ол онон де бу таһаарда. Это ата ол айылҕа аһатар, тиэрэ түһэ аһатар, сатабын диэн эмиэ киирэн биэрдим. Арай илийэн бардыҥ да. Ходуһа. Докумар диэн баар эбит. Хамныы уохтааххына. Төрү хамныы уохтааххына. Бадда диэн буолла. Бадда диэн тылларын иннинэ ким кумаа кэлэн муннугар олорор. Сүүһүн толору кумаа. Ити киһи ол пропеллара көтөр тэрилэ хүүбэ мүнүүтэ көтөр. Оо, хирэйим аҥаара кумаар дьэ ону таҥаралта көрдөһөбүн. Ити кэлэн пропеллардаах буолла маннык. Вентилятор курдук эрийэҥҥин бу кумаардарбын көтүтэрий диэн ону эрэ аһаныыта. Эт Ол биирдэ эмэ кэлэ кырдьык манна чугаһаатаҕына онно көтүтэн ылар. Оо, ким аһай олорор булла. Туох да иһириим, илиим барыта. Онтон бүттүм. Дьэ да маннык эрэйи көрүөм дии санаабатаҕым, килиипкэ уһуллубатаҕым уһулуннун дии олордохпуна Виталий, Эбилигин иккистээн, иккистээн атын өттүттэн көтүтэн устабыт диэн Өссө Отой куһаҕан буолла. өссө үбүн ыһыттынна. Дьэ ити баар этэ да. Дьэ киһини тыыннаахтыы иэһин диэн эйгэтэ. Онон хоһоонньук буолар эмиэ биир устуктаах ити. Онон ити дьүүрэ миигин туох да эрэйбин игин барытын да бэйэтэ эрэ диир була дии. Ол ууга киллэрэр да, кумаарга иһиэтэр да. Үчүгэй баҕайы туохтар таххаллар ол гынан ба. Оҕо сылдьан аны Чөркөөххө ким кэллэ? Дмитрий Федорович Ходулов. Оо, да дьэ, лөҥкүнэтэн да дьэ, айылҕа мамана билигин оннук киһи буола. Киһи көрөр Оо, бас. Саҥата. Баритон улахана эбэтэр бас. Дьону да ааҕыталаата ити өрүөл кэриэһин иҥин. Мин аас онно хоһооҥҥо хайыйдар оҕо да оҕо буоллаам дии. Оҕотун онно иирэ аал. Бу дьаҥылдаах да бастакы норуодунай артыыс. Тыйта 958 сыллаах. Эмиэ төрүү иликпитинэ норуодунай артыыс буолбут. Эбиэскэ ойус. Норуодунай артыыс. Онно артыыс кэлэр иһээдэй. Оо, онно ол үрүө кириэһин ону төрөөбүт дойдуну аахпытыгар бүттүбүт. Этиҥ сааһа аһылынна, а? Оҕо киһи да. Аны Миисэ өйдүүрүм ол Ороһуга кэлэр этэ диэн. Гаврил Гаврильевич Колесов. Оо, Алампа хоһооннорун ааҕар этэ. Бүтүн. 1980 сылларга. Онно оптуобуһун иннинэ хатыы барар бэйэтэ. Ити холобур Тамалакааҥҥа биэс биэрэстээх хатыы хааман барар. Теннистиир игин этибит дии Ну, Алампа хоһооннорун аахта эмиэ. Оччолорго биһи сүүрбэбитин ааһамай да миисэби аастаай дьон. Туох да эмиэ таарыттардымаххам мин. Аны Чообо оҕонньорго кэлэ сырытта. Аны дьэ ити оҕолорбун иҥҥитэ хааска түһэрдим, оҕонньору кытта игин балааҕайалар игин. Бэйэм ыланы маннык тыһыртааны. Түспэккэ хаалбыппын. Баар этим диэтиҥ. Хаалыскаҕа түһэр сылдьаммын. Иннинэн ото манна Саха театрыгар үлэлиир даҕаны филармония үлэлиир эрдэхпинэ алтыһаммыт теннисиир игин этибит. Ити киһи хоһоону ааҕар этэ диэн ити этэбин. Гаврил Гаврильевич Алампана дьаххын бүтүн программалаах те концертный. Колесов. Уонна отон Дьулурун Ньургун Моотур олоҥхолорун Ханаан бар. Аны буллаҕына аҕабар Ньукулай Барааскап диэн киһи кэлэр этэ. Музей үлэһитэ. Аны буллаҕына кини кэллэҕинэ дьэ тэп гыннараллар ба. Тыс гыннараллар онно уһун түүнү быһа Шекспир английский драматург. Поэт буолла эмиэ. 154 Сонетын куплеттаах, сонеттаах. Ону дьэ кини это Маршак тылбааһын ааҕабын дуу, ол биирдэрэ атын киһи тылбааһын ааҕабын дуу дии. Элбэх тылбаас баар. А Маршагын сөбүлүүбүт, сөбүлүүр оҕонньор. Дьэ, онно 34 туга дии-дии Он диэн ну Иисус да. Ону буллаана били эн эмиэ истэнгин истэнгин аны эмиэ ыарыы курдук ээ. Ыллараҕын ити диктэр истээн ити аҕам миҥин табаарыстара бары хоһоону сөбүлүүр дьон буолан. Бэйэтэ суруйар ити дуо? Билбэтим гынан баран миэхэ көрдөрбөтөөн ийэм хоһоонньут. Үчүгэй хоһоонньут айас. Уонна киһи тугу этиэн сөбүй? Ото бэйэм буллаҕына ол Акулина Федоровна Филатова диэҥҥэ учууталбар хоһоон куруһуогар сылдьар этим. Онно биһиги ол Мария Боппойонова, Роза Решетникова буолан хоһоон дьэ дургуччу ааҕар этибит. Онно ол өрүөл кэриэһин ол Ходуловы кэнниттэн ааҕан улууска лауреат буоллум. Ону ыллаҕына хайаатыла Акулина Федоровна барыанньаны убаҕас муорус курдук барыанньаны иһэттэ манна. Онно Будулҕан тумаҥҥа диэн икки куплены кэнниттэн хамандыыр хамандыырбын буолла. Окуопаҕа сытабын бары. Ааҕыам. Ону үчүгэй тыбыыраар диэтэ үчүгэйдик көстөр хаалан тыбыырар тыбыырар. Мама марба хаам мама мама буудьалар буол түспүттэр саҕал сыһыы өрүөлэбин. Бу бүтэһик өлөн эрэбин кириэппэс оҥороорун диир хоһоону. Дьэ да ону ону маны барыанньа муорус иһэрдиигини санаабах буоллаан дии да. Эти аахпыты уһунун аннараа киһим икки куплеты. Просто айах баан басыытар манныгына муктуру. Беддейм просто ынырыктаах хаан диэдэрэнэ. Эм манды. Командир. Аҥардас куһааннык да аахпытым буоллар ол барыанньаҕа киһи лауреат оҥорор да. Ол иһин ол иһин хоһооҥҥо ол дьахпыттан бары өттүнэн инник хайаан хаалбытым. Киирэн хаалбыт. Киирэн хаалбытым. Ай. Оттон холобура ити айар эйгэбиттэн кыратык кэкириэттэр эттэхпинэ холобура хоһооммор үс олук тиэмэ баар диэхпин сөп холобура. Холобура алаас оҕотобун диэн буоллаҕа дии. Айылҕа оҕотобун иэйии. Иккис Олугун буллаҕына рок музыка. Мин киирбит тахсыбыт оҕус эдэр ыччат этим. Инньэ гынаммын буллаҕына ол оттон наһаа да күлүгээн уобараһа буолбатар итинник боотур ыйын курдук кут-сүр уйулҕа эйгэтигэр дьэ рок ырыаны ыллаан ахаан кэллэҕин дьэ Миисэ билэр. Миисэ эрэ билиир, иһин элбэх билэр бар. Онон буллаҕына, онтон бу үһүскэ сааһыран бараммын олох философиятыгар киирдим. Ол олох философиям буоллаҕа хаха буолла, хаха дьылҕата. Таҥара киһи киһи быһыыта эҥинчэ. Ити үс эйгэҕэ үлэлиибин. Баарынан эттэххэ. Холобура эйиэнэ хайдаҕый? Наһаа үчүгэйдик Билбэтим диэн тыл эттин даҕаны эн хаамай билэр киһи курдук миэхэ өйбөр киирэҕин. Оннук быһалаа. Ол үчүгэй баҕайы. Итини туһаныам этэ хата мин эмиэ. Ити хоһоон ааҕар дьону миисэ туох диэн хоту эдьиийбит Зоя Багынанова хоһоон ааҕар үчүгэй үрдэ. Оо, атын буолуон туҥ эмиэ туһунан туһунан иитэ буолла. Ол ити балтым Куорсуннаах Елена Слепцова син биир буолбаат игин диэн уон атын да хоһоонун ааттаҕына уратытык ааҕара. Киһи киһини абылыыр, маннык ылан биэрэр. Хомуһуннаан биэрэллэр ити. Ол иһин буолан хоһоону Холобура мин бэйэм хоһооннорбун артыыстар иҥин аҕаллар буоллаҕа дии. Үксүлэрин дьүрү баалаҥа уохтарыгар эттэххэ астыммаппын ээ. Оттон махтанар махтанар гынан баран билиэн дууһан этэрин курдук уонна харахтара уота уһук атын эр үрдээх элбэх. Эрэйи кыһалҕаны тыын хоһуйбут дьоннор кэпсэттэхпинэ мин иккитэ үстэ мин ийэтин ураты диэн хороҕор остуолга иҥин хоһуйааччыбын. Эн ороҥҥо эрэ хоһуйар эбит. Ороҥҥо киһи оҕо оҥорор эбит. Хоһоон оҥорор дьэ. Остуолга сатаммын Уруйу өсөһүмэ бара тур, киирэ турар диэн курдук. Ону булдугум харындааһым үһүнчүн тосто охсон утуйа сатар буолааччыбын. Ону быдык оронум муостаҕа баар этээччи ол айар кэммэр, хоһуйар кэммэр. Онну төкүнүйэ аалабын. Иккитэ оннук гына илдьибит. Утуйа аалабын. Оннук буолар. Оо, тыл көрдөөн бу киирдээн бу туора кэлиэ диэн. Ону буллаҕына ити Миисэ кэпсээбитин курдук харалааҥка галан кинигэ хоһооннорун баран маны кинигэтэ таһаар диир. Эмиэ ыламмын биллэхпэр оччотооҕу биллэхпэр Ыйдаа Поповка биэрдим. Ону Минерал диэн кинигэ кыһата кэллэ университекка ЕГУК диэтэ бастакы онно боруобалааммыт бу хаҥа компьютердэр кэллилэр Pentium 1, Pentium 2 диэн. Ону бэчээттиэхпит диэннэр бэрэбиэркэҕэ диэн босхо миигин бу туох холобур курдук ыллахтара дии боруобалаан арай быыбарга кыттан маан кэлбитим кинигэ үчүгэй баҕайытык кытта бэйэ таһаарыыта самоиздат диэн хордуоҥкалаан айан тастаан үчүгэй атын ырыаһыт диэн кинигэм таххан кэллэ үөрдүм ахан 90 сылла кэннилэриттэн Онно онтон ыла умайыктанан бардым. Хайа бу бэчээттэндэҕинэ хоһоон эмиэ үчүгэй баҕайы буолар эбит ээ диэммин. Атыннык көстөр эбит диэн. Атыннык көстөр эбит диэн бардан. Оннук оннук барбыта. Онон чэ онто кэлин кинигэлэр игин таккан бардахтара дии. Мин кыргутуйда батта типографияда Эн кэлин ытык хоһуйаҕын дуу? Пока билиги суох. Миисэ? Тоҕо хоһуйбат? Мин атыннан атыннан Тоҕо хоһуйбат буоллугутай? Миэнэ миэнэ атын бу. Ким да аахпа кыһаммат буолла диэн буолла быһыылаах. Ким да эгээх буолла диэн буолла. Ол иһин төттөрү барааллыбыт хайдах оннук буолла. Ким эгээри диэбит курдук барааллыбыт хайдах. Оҕолор сиэннэрим билбэт бахтаах Ити билиҥҥи билби биири сүүйэ хоһоонньуттарын дьиҥэр билбэппин мин ырытарым да көдьүүһэ суох буолла диигин сыыһа буолла. Ол гынан баран хайдах диэххэ дьэ биирдэ эмэ биир ханна куотуоххун иһин араадьыйа айан кэлэр буолла. Массыынанан баран иһитсэх истэргэр тиийэҕин Таарыйтарыаххын баҕарар былаан бэйэн омугун, бэйэн быраатын, балтын ону буллаҕына чэ судургутук эрэбин эбит. Хайдах эрэ биһи 91 сыллаах ол гражданскай сэрии Москва буоларын кэмигэр манна дьэ хаханы өһүргүтэн эҥсэн атыннык туойбуппутун Ханыыгын онно тэҥнээн кими көрөҕүн эм? Онно хайдах эрэ билиҥҥи эдэрдэр гинэ көдьүүстээх тыллара суох курдук. Тоҕо диэ? Кырдьыга этэри кыамматтар курдук. Буолуо ээ. Миисэ туох диигин? Буолуо ээ. Дууһалары кыайбатылар. Туох эрэ атын суолу, бэйэлэрин суолларын атыны хаҥаны суолу тэлбэттэр дии. Ханна эрэ ким эрэ кэннигэр сылдьаллар курдук. Чэ баҕар онно кинилэри уон мөлтөтөн игин эппэппин итиннэ туһалаан этэбин. Баҕар интэн хайааннар умайыктаннынар диэн. Баҕар мин билбэтим буолуо. Баҕар эмиэ онно диэн баар Мээнэбэр итиэннэ туох быһыылаах. Хахалыы майгыларын, хахалыы тыыннарын сүтэрбиттэр да хайдах. Ол баар ээ. Баар буолуон сөп. Баар баар. А то ити билиҥҥи үйэлээҥҥэ үйэлэргэ үйэтээҕи били хаҥа эдэр оҕолорго баар баа буолуо ханна барыай куорат сиэтэ Ол иһин былаана быһыллар хайдара. Поэт кэмэ буолбатах быһыылаах. Хайдах эрэ Оттон оннооҕор издательстволарын ылбат буоллахтар кинигэлэри. Таһараатаабаттар. Холобур, сүүрбэ биирис үйэ ити пандемиябыт, ити бэлиитикэбит ити өйдөй уох дии. Ол онно атыннык умайыктанан этиэххэ эбэтэ да тоҕо эрэ этэр этии баар да. Баҕар эһиби да буолуо. Э хантан билээҕин ону хантан. Холобура бу Дьууруй хоһооннорун билигин туохха диэн биэрдэҕинэ ити билигин айар диэн урукку бичиктэргэ бичиктэрин хоһоонун баппыт диэхтэрэ дии. Э мантан атыыга барбат дииллэр. Онтугуларын эмиэ хапчыга охтулун. Э били хапчыга охтулун. Уруккута буола атын эбитэ буола атыттара эбитэ буола холобура хоох атын киһи дьэрэ биттимин өрө тута түһүэтилэр булла. Ону билигин Ити кэмиттэн быһа холо 19 коммерческий. 19 үйэҕэ көмүс үйэҕэ этэ. Золотой век диэҥҥэ Пушкин кэмнэрэ буолла. Онно буллаҕына холо дьиҥ поэт онно туох күүстээх анаата бирээмэ өлүүгэ тэҥнээх. Туох диэх эбит. Түмүк түгэн курдук бу күн сириттэн баран эрэбинэ диэх курдук тылы имитэллэр даҕаны этэллэр даҕаны. Ол иһин буоллаҕына былыр атын омуктарга дуэллэр диэн бааллар. Бэ. Тыл күүһэ тиэрдэр онно. Ону холобур ити Александр Пушкин Жорж Дантестыын Петербурга Хара үрэххэ 1837 сыллаахха кэргэнин Пушкин Наталья Гончарованы көмүскээн дуэлга ыҥырар. Дантеһы француз киһитин ону буламатыгар болдьоҕун уһатарга этэр. Ол курдук дьэ Күннэрэ кэлэр, Данте суон хаамыыга туран бастаан ытар, Пушкины искэ түһэрэр. Айкы, да бу тылтан алтаан, да биһи билигин тахаммыт аргааканан ытыгыласпаппыт бу дьоннор ытыһар Пушкин охтор, онтон турар да Дантеһы түөскэ ытар. Дантес эмиэ охтор, түөһүн илиитинэн бүөлээн тыыннаах хаалар. Пушкин буллаҕына дьиэтигэр икки күн эрэ сытар, олунньу уон күнүгэр өлөр. Ол кэннэ икки күн хоруопка сытар, онно дьэ Россия нуучча бүтүн национальнай иэдээнэ дьэ бу хаарыан биһиги бу ис күүспүт Ити кэллэ поэзия күүһэ. Дьиҥнээх харыстыахтаах киһибит ханнык да банкир да, ханнык даҕаны губернатор да тойон буолбатах поэт буолуохтаах эбит диэн өлбүтүн кэннэ дьүөйдүүллэр. Бүттэ хойутаатылар. Онно оннук киһи күйэ тоҕоро уоҕа. Аанньын булан ыраахтааҕы иэһин барытын төлүүр дуо, ээ? Өлбүтүн кэннэ Романа быраахтааҕа кини төлүүрэ. Көмүс уҥуоҕар кэргэнин хакааһынан мрамор статуя, ото мэҥэ таас туруораллар. Онтон биир үйэнэн бу сүүрбэһис үйэ 1937 сыллаахха скульптор Матвей Манизер диэн киһи ол хара үрэххэ били дуайалласпыт сирдэрдэригэр обелиск туруорар. Ол аата кэриэс баҕана курдук туора таас туруорар. Ити дииллэр Пушкины үйэ-үйэ атын этэ. Тыл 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 барда бас барда чиэһи көмүскэһэн. Билигин буоллаҕына да үөхсүү бөҕө туох да Ил Дархаммытын үөҕэллэр игин киһи өйүгэр баппат. Тылынан оонньоһон диэн сыһыа. Мин холобура ити аныгы үйэҕэ туох диэн баар дии. Төлөпүөҥҥэ интэриниэккэ киирдэххэ хайхааҥҥын үчүгэйи баттыыгын эбэтэр өттөх диэҥҥин куһаҕаны баттыыгын. Мин үйэбэ биирдэ куһаҕан диэни баттаабатаҕым. Тоҕо диэтэххэ бумеранг диэн тыл баар. Ол куһаҕан эйиэхэ кэлэр диэн өйдүүбүн быһыылаах. Холобур мөлтөх да киһи буоллаҕына мин онно хайаабаппын. Иитиллиим онно. Дьоннор буллаҕына да. Бэйэтин бу биэриилэриҥин оҥоробут буоллаҕа. Таһааран истэхпинэ үһүс сөкүүндэтигэр пас гыннараллар. Үһүс сөкүүндэҕэ хайа киһи аатын нарыйа илик этэ уонна пас гыннарар. Тоҕо диэтэххэ туох диэххэ үһү. Ити дьахтардыы майгы ити куһаҕан. Киһини аатынаан эбэтэр ол ордугурҕаан эҥин инник бэрт быдьаан эҥин инник гынар куһаҕан ити. Онон эмиэ Уйбаан эмиэ эммин курдук буолуохтааххын биирдэ даҕаны өлөр өстөөхпүтүгэр даҕаны куһаҕаны баттыахтаах. Үчүгэйи баттыахпытыгар хата маладьыас сөпкө үөхтүн диэн. Э, били Пушкин туһунан тема киирдэхэ арай Бу манна хэмэн тиитэбискэ сылдьабын. Улукапка. Оо, ол Онно пушкинист. Пушкинист ээ. Маннык били халыҥнаах Аҕалбыта Михайловскайтан. Оҕо былыргы кинигэтэ баар отой. Хаманнык кинигэни Михайловскайга бара сылдьан аҕаллым диэн кэпсиир. Суох, маннык 4946 сыллаахха таххыбыт кинигэлээх. Отой миллиарбыт. Ото бу тугум диир, университетым быһыйдьар дии. Мантан үөрэнэбин дии Пушкинтан. Онтон аа өйдөөн хааллым оннук. Онтон арай Санкт-Петербурга бара сырыттым. Ленинградка бара сылдьаммын. Ахматова музейга сырыттым. Дьэ, Анна Ахматова. Анна Ахматова кинигэр. Дьэрэ. Пахай да ол кинигэм эмиэ онно сытар. Ээ, Бу бургулары көрүү ээ. Туохтара тэҥ буолла таһымнара тэҥ. Хэмэн Урупов поэзияны, то литератураны барытын аахтым. Ол гынан кулууп үлэһитэ буола сылдьан библиотекардыы сылдьан Пушкинтан аҕалаабытым уонна сааһыраммын түмүк Пушкиммар төнүннүм. Улахан этиэһэ. Ол аата Пушкин диэн бу тыл маастара, поэзия туйгун киһитэ кини диэн. Вот оннук. Эпоха буолла Пушкина. Киһи оҕор хайдах инник дьоннор кэлэн ааспыттара. Лермонтовын да, Михаил Леонидовтын бэлэх буотах да, дьахайдаах да. Оттон Лермонтовын өлбүтэ сүүс сыл буолбутун кэнниттэн таһаараллар. Таһаараллар, а? Онуоха били хас үйэ диигин үс көлүөнэ да, үс көлүөнэ биллибэт, ээ. Бадьахай. Бадьархайбат. Мендельсон диэн ити композитор эмиэ. Музыка суруйар буолла. Биир үйэ кимнэ таарыйбат, онтон ким эрэ ылан ноталарын көрбүтэ, се диэбирдэр сылдьаллар. Көрбүтэ Мендельсон, ыы маннык Бу бэйэтин кэмигэр сыаналамматах. Оннук Өлөн да баран аҕыйах кэмҥэ сыаналамматах. Кэлиий! Онон Уйбаан эмиэ күүстээх тыл этэн эрэбин. Ээ, Уйбаан була, Дьууруй. Дьууруй. Арбыта диэхпин баҕарабын. Дьууруй хайа? Тоҕо барда да? Анааҕын, анааҕын түһэримэ аахпаттар иҥин диэн. Кэм кэрдии бэйэтин миэстэтигэр ханна да булан ылыаҕа да, дьикти барайа. Оннук сөпкө да бүтээли. Оннук ээ, дьигинэ. Чэ уолаттар, түмүккэ хахаччытыгар, хахабыт дьонугар, хоһоон туһунан уонна бу хаха оҕун туһунан аҕыйах этиилэрдээх түмүктүөххэйин. Аны буоллаҕына уонна үчүгэйи үтүөнү баҕаран үчүгэй сэлэстибит, кэпсэттибит. Бэрэмин иитэ коллекцияны ыйыпакаларыбын. Бары киири тылгытык кыратык быһа тардан кэпсээ эрэ. Ээ, бу коллекция эдэрдэн мааны кэпсээбитим ээ маа уллатаал. Ити туохтан футболтан аҕаламмыта бастакы мустуу. Устубакка эрэн барытын кэпсээтин ол гынан баран манна дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиэххэ. Отуга ити футболтан аҕаламмыта. Бастаан бу Спартак Москва оччолорго кулууп диэни билбэт буолар. Оонньуулларын көрөн баран ити Досаев диэн боруотаа турар. Эдэр баал хаҥа онно таххан таххан эрэр. Ону көрөн бараммын дии туох дьаада буола кэлбитэ дии буолуо Эккирэтиһэн хайда тугун булуохха диэ ол кини хаһыстаам дии, кини мустаам дии Досаев туһунан дьамын дьамын Отону кирин это кирэх бара турааммат Кирин да эмиэ ол атын значоктары кирэн бара турдум, бара турдум. Оттон манна кэлэн бараммын өссө ити барытын тэҥээтэн Союз Россия аан дойду значоктара баатым мунньунна холобура туохтан аала. Онно бара тура. Аны былаа билии мэтээллэри. Хаҕалаатым хаҕалаабытым аны курукки киирэн отуга эмиэ бутун элбэх ханна да баппа. Юмата хомуллааталы. Спартак фаната эбиккин ээ? Спартактан аҕаламмыта. Буолуйан диди. Инник коллекциям тум. Эми ыарыы уонна эптэммэт ыарыы. Ол барааска баанньа кэлэ сылдьан тугу эҥээрдэ тустуктарын? То основном тустуутунан кэпсэппиппит. Манна чуолгу уот игин суох. Аны хойут түүн баа кэлбиттэрэ. Эрэкэ этэ ааһаннаах буолла чуолгутара. Онно дьэ маны көрөн батын уста эҕин махтаанай барбыттара дии. Аны ким Манай. Манай диэтэхпинэ эргиллэ түһэр эбиккин манта. Аат гыммыккын диэри. Манай дииллэр да. Дииллэр ээ. Ээ, манай. Ити туохха коллекционерда бары манайбынан билэр. Ээ, манай. Манай. Дьэ ол коллекционердэрин ити туох диэн музейный пикник диэн күрэхтэһиигитигэр эйигин үс төгүл гран-при оҥорбута батта. Бастаабыккын да, кыйдык да. Куоракка да. Кыйдык ээ. Дьэрэ? Куоракка да? Гран-при ылбыт мотугай. Чэ, үчүгэй. Ол биһиэхэ ис хоһоонун это. Ити ити туох ханта курахтаһаата, ону ким сыаналыырый, дьүүллүүрүй? Ити музейда бээлэ тэрийэллэр оччолорго музей диэн аатта. Ити музей күнүгэр 18 18 майга музейга граннан хайыллар этэн үстэ уруччу бутун. Ол кубокпын иин бата хаалларам испиттэр навечно. Ол кубогы мин ханна эрэ манна эмиэ хаалла тиийэн. Туга баар? Сертификата. Диплома баар ээ, сертификата баар. Оннук үстэ оннук дьаҕаабытын ити кубогым баар баар. Эйиҥ буллаҕына олоҕун аргыһа Чумурдуос диэн ааттыыр. Ээ, дьэ. Чумурдуос диэн коллекцияны хомуйар, Ээ, буотун бу Крохобор дииллэр дылаата. Бырахтарбыт киһи курдук алта оҕотун умнан хаччытын сыыһын барытын итирдик мунньар эйгэ коллекция уган хобби оҥостон бутун дьиэ кэргэҥҥэ үп киллэрэргэ хороҕор көдьүөҕү хаччынан иһин көмөлөһөр кэмнэрэ баар буолла. Бааллар этэ Дьэ. Барытыгар кэлэрэ манныга. Оннук эрэ. Оттон отугайбын ол хобби билээни бизнес оҕостомааны билээтыла маннык туохха кинник. Эһи мэнэйдэһэҕит да? Э мэнэйдэһэн булла бала. Атыылыыбыт. Коллекционердары билдэхтэр. Атыылыыбыт мэнэйдэһэбин оннук. Дьикти баҕайы. Ол иһин атын бэйэ атын Рыбак рыбака издалека знаете курдук. Э мустар кэмнээхтэр абалары. ДК Кулаковского. Өрүгүккэ көрсөбүт ээ. Ой. Аны түстэми атастаһыбыт хайыбит. Кииргээбит тугу булбутун таббытын. Кииргээбит атастаһыбыт. Хахалар ду нуччалар имаанар да. Баалы бааллар нуччалар хахалар барда. Дьикти да баҕайы да. Кулууптаахпыт. Төрүт маннык дьону кытта билсибэтэхпит ээ биһи Юрий. Оҕуру куораттан булаттаатым, олорбу кытта олорсобун. Онно кытта дьэ. Баран иһэр, эмиэ баран иһэр. Тугун кэҥээн иһэр. Биһи аҕал оҕолору оҕо сылдьан оттон значогу мунньар этибит буолар араас пионер игин значоктары таһаҕала. Оттон эйине була тиэмэлэринэн арахсыбыт дии. Эйине спорт эрэ тема. Спорт эрэ мунньабыт. Спорт араас көрүҥнэринэ. Спорт араас көрүҥэ. Спорт барыта. Бэтуох диэбиттэрэ дииллэр. Олимпийскай туох эрэ кый метр. Роман Дмитриев киэнэ бар. Копията гынан бар. Үчүгэй бата хуулана хараллар. Үчүгэй ити дьоннор истэллэр химир билиэхтэрин Кэлэн көрөн бараллар, анаан билээн музей курдук кэлэн көрөн бараллар. Атаак уол туохпун выставка буолуохтаах кыаллыбакка сылдьар. Итогон буоллаа дьэ буутун даҕаны тахханы этэ буоллаа дьэ. Итогон пока ити бу ыарыыбыт кэлэ турар күүбүө туолуйун. Эн оҕойун байаҕыын көрүстэхпинэ олор эрэ маннык нойосуус ааҕар. Эмиэ долгуннартан холобура. Ааҕар дьэ. Эн таптал муҥутуур кыыһаҕын, мин кырыыс төрөппүт уолабын. Эн күндү күндээрэ кыыһаҕын, оттон мин күүгэннии уолабын. Ханньыбаал, быраатым Ганя Куолаһап эрийэрчэ Ганя бырастыы киһи кэсэтиэхпит. Ити дьикти батыда бу хайдахтаах курдук үчүгэйдик эттэй. Өссө биирдэ хатылыым. Эн таптал муҥутуур кыыһаҕын, мин кырыыс төрөппүт уолабын, эн күннүү күндээрэ кыыһаҕын, оттон мин күүгэннии уолабын. Тибитох Классика да? Биир күппүлэ оҕоро бүттэ бүтэ Ким тура Долгуннар дуо? Олор этигим эллэй туман буолбут хонуктар, тумулларын кэтэҕэр кыһыл бурҕаттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр. Ини буллаҕына хопурун ыйыҥа бөттө быһалаах. Аҥардас ити кубулиэтин эрэ хоруйбута буолла киһи норуону поэт гына этэ. Панорама. Онно. Обутарда бүттүрэтэ дии. Обутан бара не диэбит этэ. Бу түк түк кэнэ олох аан дойдуга аатырбыт. Кырдьык панорама дии да. Да. Эллэйин дигинэн хака бастакы журналиһа эбиппит профессионально. Советскай. Дьиэти кэллэ. Уонна буоллаҕына аны кини туох Удухооннору үчүгэйбэт. Чэбэ Эллэй ханаабычча аата бириэмэ уйуоҕа да. Эллэй. Ол түүн диэн оҕо сылдьан бары истибиппит уу биисэ хараҕын уута төһөлөөх үүрбүтэ буолуой. Чох хара түүммүт уһунун силлиэ тыал көтөр сүүрэр муус кырыа дьиэбит оһоҕун уотун тыал саба үрэр хардаҕас маспыт баранна оо аҕам хаһан кэлиэй балаҕан тымныы хараҥа ким маһы таһан биэриэй 1931 сыллаахха эллэйин мэ дьэ хоһоон дьиҥнээх хоһоон дьэ ити аны оҕо ырытахпытына Исаака сытан хоһоон ааҕар этим таба диэн хаар хаар хаачыргыыр халлааным халынна тап тап табыйан табакаым айаннаа 1926 сыл кини 1946 сыллааҕа Хүйбэр аастаах. Да табаҕа маннык хоһоону бу хаар хаачыргыы үчүгэйин да. Чэ хайдах диэххэ музыка бу. Эллэй эллэй. Оо, Алампа. Оо, Ойуунускай. Чэ эрэ, Ойуунускайга буолла маннык баара. Будулҕан тумаҥҥа, чыгдааннаах дьыбарга буорахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбүөтээн ытарга түннүктүүн үлэстиин барыта доргуйар, биэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥийэр, быысталы биэрбэккэ буулдьабыт ыйылыыр, бааһырбыт бассабыык өрүтэ мэҥийэр, баастарын көрдөрөр, хаанынан хардырҕыыр. Дьэ уонна барыанньабын ыһан бэйэбин. Аны буллаһаам улахан философскай күпүлүөтэ Кыһыл Ойууҥҥа баар дии. Эрэнэбин, итэҕэйэбин, икки атахтаах эрэйэ-буруйа өлөрүн, өлөртөн өлбөт өйүн, өйүнэн өлбөт бэйэтин. Итини үстэ аахтаххына, эрийэ-буруйа этиитин аахтаххына, булдьа кэлэн түспүтүн курдук. Нокаут диэн тыл кыра эбит. Биирдэ пашканар эмиэ. Маҕа күүскэ эппит. Аны Ойуунускай мин тугун сөҕөбүн диэ. Куруук этэбин ити. Элбэх тип баардарга этэр сылдьан этэр эти. Ойуунускай иирбит Ньукуус диэн кэпсэннэ. Онно суохтан ыла суоҕу одуулуубун диэн. Ыспыстатыы, допустатыы көрөн олоробут. Ону буллаҕына бу хабах баар эбит бу. Хобо хабаҕа баар бата хобо хабаҕа. Ону буллаҕына былыргы бөһө-бөгэлэрбит бурдук галактика эрэ буотах да, бу миллиардынан галактиканы бурдук кууһан олоро курдук көрөллөр, бу куйаары барытын бурдук. Бу иһигэр хабах баар. Ээ, бу хабах иһигэр куйаар баар. Ону бу өттүгэр Ойуунускай бу көрөр Онно умаабардык көндө көрөн суох. Суох буолла бу. Суохтан маны көрдө көрөн суох одуулуубун диир. Аҥардас ити иһин кини аан дойду литературатыгар киирэн философскай дии. Ким иннигэ тиэҕэй да. Буотун хайалар ордук эбитэ буолла Мандельштам да кини да билбэт алдьарайдаах этиилэр. Туох диэххэй абытайдаах, умайыктатар, көтүтэр, киһини куһукутар этиилэр. Ойуунускайым уонна биир үтүөтэ диэн фольклористары ити ыытылаан экспедиция ыытылаан дэгби фольклор хомуйдулар. Оо, дьэ кырдьык. Дьон туга да хаамай улахан үтүөтэ тэйит. 1935 сыллаахха институту тыл институту тэрийэр уонна ити Сэһэн Болону Сэһэн Болон 300 киһини кытта кэпсэтэн 600 үһүйээни аҕалар. Хайдахтаах курдук кэпсээннэр аҕаларый? Инник Бүлүү бөлөҕүнэн хоту улуустарынан Олоҥхо бөҕөнү хоруттараннар. Олоҥхо бөҕөнү хоруттаран. Дьэ кырдьык, ити ити улахан поэзия ити. Улахан туга ити. Үтүөтэ. Били баарын ким этэр этибат, Өндүрүскэ хаабын диир этибат, ону кытар барайдыбыт. Тимэхээлэ, ыччакка анааңҥар аҕыйах тыл. Онтон бүгүн соһуччу баҕатык Виталий ылар поэзия диир, поэзия иһин сыһыаннаах курдукпун, билэр курдукпун иһин хоһоону аахтаҕым элбэх кинигэни Элбэх поэзияны аахпыт киһи хоһоону, Онон поэманы. Ото били этэргэ дылы хоһоонунан хаҥарыы диэн эмиэ бэйэтэ уустук гынан баран алдьархай ходургу баҕайытык дириҥ баҕайыны куустарыылааҕа тэҥкээһэллэр ити поэттарыҥ онон итиннэ сытар кинилэр кыахтара күүстэрэ онон оннугу ааҕа үөрэниэххэ өйдүү үөрэниэххэ наада кылаабынай бу киһи тугу эппитэй диэн хайа турукка олорон суруйбута буолуой диэн кытары киһи оннук игин араас анализ барыта киирэн кэлээччи бу киһи хайдах турукка олорон суруйбута буолуой тоҕо инньэ диэбитэ буолуой диэн оннук ырыҥалыы үөрэтэ сатыаҥ хоһоону. Ити дьоннор мэнээх эппэттэрэ, күннэрэ-дьыллара барамматах буолуохтаах диэн. Бээҕин настройкаланан олороҥҥун аахтаххына, хоһоон курдук барахсан үчүгэй уох буоллаат. Оннук. Кытаатан хоһоонноох. Ээ, уонна биирэ этиэм, били биир ийэлээх этим ээ. Виталий билэр Кристина Михайловна. Кристина Михайловна. Бу Виталий эрэ ороһуттан барар буолла. Ону этэр. Ээ, ити киһи барара хөп дии. Ити бу биһиэхэ баппат киһи кэлдэр дии. Ити туохтаан барда ити. Баара батарбакка барды. Бу ороһуга баппат киһи ити кэлэн барда дии. Онно кыана буллаах үчүгэй баатык хомойбокко да хайаабакка да таарбыт киһи Виталий. Кини кэлин филармония үлэлии сылдьан саха сирин кэрийэ сылдьан гастроллуубун. Ону ороһубар сылдьар былаам. Ону дьонтон иһиттэхпинэ, ийэтэ ол Кристина Михайловна Антонова уордьаннаах доярка туох да оччолордоох сэбиэскэй кэмҥэ хаамыт төһүүлэһит ороһу хаамыы ытыктанар кырдьаҕаһа ийэтэ киниэнэ. Аны буоллаҕына ол этэр үһү Оо, дьэ бу кулуупка төһөлөөх элбэх киһи кэлэр дириэктэрдээн барбыта буолуо гынан баран икки эрэ киһини мин билинэбин. Ити Хотугап Өндүрэй. Өндүрэй уонна ити талах урдаах былаат Чообу, Чообу күтүөтэ. Дьэ ити дьоннор дьэ дьэ кырдьык хамсааһын оҥорбуттара диэх миэхэ үчүгэй баҕайы киирэр. Наһаа үчүгэй да. Ити Миисэ буллаҕына Хапытыан диэн аҕалаах, ол христианин ийэлээх, аны бииргэ төрөөбүттэрэ барыта мин туох да эдэр ааспын барыта киэргэппит, туох да хаҥаран-иҥэрэн Клавдий диэн Маа, Ньукулай диэн Бииктэр, Клара Капитоновна хаам улахаҥҥа бу. Галя, Миисэ бу. Ити хотохооноптор кулуубум аттыгар олороллор. Кулууппун күн аайы, кыһын аайы хыбыыбын игин барыта Клавдийбын аайы эмиэ кэпсэтэ сылдьабын. Оо, аны Таатталар курдуктар үөһээ бүлүүлэр туох да хаадьы тыллара киһини дьээбэлииллэрэ. Бу киһи миигин эдэр ааспын буотун араастаан күлбүт-үөрбүт киһи буолар. Бэрээдэктээҕин аанньа маҥан дубленкалаахпыт. Ону биирдэ хачыгаарым, кулуубум хачыгаары тирээн хайыахпын да телегерикини хаттылыахпын киэммин он сылак таһарбылаан. Бу киһи асыҥыты буоту паяма оруйан уруһуга тархатар. Дьиэбит уну махан дубленкалаах. Хачыгаардыы Чоҕ Көрүдьүөс наһаа үчүгэйдэр бараан иҥэрэ. Онно Иннигинэн уонна ити Миисэҥэ махтанарым диэн ороһолор төрүччүлэрин ити таһаабыт ити кырдьык наһаа улахан үлэ мен итини өҕөбүн да өҕөбүн. Аны буллаҕына ороһуга ансаамбы тэрийбитим ээ. Ону ити Миисэ бырааттара Кыһылбаайга Гришэлээх, Бичэрээкэ Миисэ Бокуонньук, Уонна ким этэй Намтан Игорь Торговскай уонна Ээ, ону тиийэ диэбитэ. Күтүө этэ Таасыга эҥин биирдэ оонньоһо кэлэр ким Тамалгаантан Уйбаан Федоровпутун ааллас эттэххинэ аны Нам этэ үөһээ Бүлүү ким эрэ Анатолий Бояркин диэн Бояркин, Нам биир гитарист баар этэ. Ити мин ити ханыы онтон ити Чолбону Чолбон оҥорбут Гриша Ильин диэн баар дии. Ити оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ити ол ороһу диэҥҥэ ити бас гитараҕа кэлэн уһуллан биһини кытта оонньоон билигин отаан да аатырбыт музыка. Аны кини убайа Хаска. Бааска бу кылааһынньыга бииргэ үөрэнэн аатырбыт чолбон. Бырааттыылар баты. Аны бырааттыылар бу олору да бииргэ үөскээн оскуола бииргэ үөрэннэҕэ дии. Онон ити барыта үчүгэй баҕай хардары миэхэ. Аны ханаан кэлэбин үөһэ Бүлүүгэ Баака диэн, Епимия Баака диэн баяниспытын, хороҕо баар этэ. Пилиппа Пааска. Пилиппа Пааска хараҕынан мөттөх этэ уонна уу ыллаатаҕына этэ. Хотун Бүлүү деген ыллаатаҕына да Бүлүүбүт отон бу көстөн кэлэр этэ. Үчүгэй баҕай дьоннор. Баһылайа Владимир, Мааппа, ити Мочужурьев Хааса диэн ювелир аҕалаах ийэтэ эмиэ үрдээн мин дьиэлэригэр илдьэн иннээн оннук үчүгэй баай кэннэр этэ тахтан аабыта Намҥа Тойтоно Хааска диэн чорооҥҥо сылдьыбыт киһи дириэктэрдиин сылдьыбыт кэннэрэ баар Итирдиктэ. Ороһуга сылдьаммыт Далырга баран фестивальга кыттыбыппыт. Ороһулар үс сыананы ылан кэлбиппит. Ону ити уруупар барбат, остолбоҕо уруупа. Онно холбоно холбоно музыка. Сордонор. Ой, атын тыас сахардата хайыахпыт байбыт оччо буолла. Оннук буолар. Үс сыананы ыламмыт ата буолатта тыынаар гиллэн кэлбиппит диэхут. Оннуттан ол ороһуга Чообу Баһылайбын, Араева Балааҕайабын Ээ, ара биирдэ эмиэ анекдот курдук ара манта куорак мы хантан эрэ манта кэллим быһыылаах. Үөһээ Бүлүүгэ бардым. Онно туора фестиваль буола турар. Бытты. Айын урок музыка киэнэ. Били Липницкайдаан кэлэ сылдьаллар быһыылаах. Во. Ону Виталийы көрүстүм, онтон Чэ мин Ороһубар бардыһы кырата кэлдьэтиэм, Ороһуба таҕыстым диэн бара хааллым. Асын тиийэм дии хаалла киһи. Онтон ара сарсыарда тыыннаах эрдэ биир киһи ордооту. Тахсыбытым бүтээри кэлбит. Мин хатыы кэллим. Хатыы, суос сатыы тиийбит. Ыраах да Хайа үс көс хастыы элбэх Икки көс. Икки көс. Онно кэлэн турар. Чэ на бараҥҥын били мин дьоммор бара сырыт диэн. Бараммыт туох диибин да, эрдэ баа буотах чэйдиин ким. Ээ уох кэнэ мин төннөрдөөхпүн онон кыыспын көрсүөм этэ диир. Онтон эрэ бардым чэ Виталий кэллэ балааҕыйа этэр буолла эмэ. Кэллэ ону кыыһын көрсүөн баҕарар. Ону күлэтиэ диэтилэр быһыылаах, эмээххиттэр икки буолан кыыстарын ортолоругар охтубута дьаайаннаан иһэллэрэ. Виталий этэ миисээ кэлиий Икки буолан иһэллэр баттыны. Дьэ эмээххиннэрэ кырабаай кыыһа ортолоругар тааспыттар. Онтон оннук киһи көрсөмөн бардаат битээли чэйдээн Ээ. Оннук элбэх була. Атын биир кыһын эмиэ сылдьыбытым гастролга Миисэҕэ хонобун ороһуга. Онно аны бу киһи наҕа төрөөтө. Ону мин ааппын биэрэр игин битээли. Бу оҕуска мин ааппын биэрэн ман үс сааһыгар ороги бэтэхэ хуох буолабын. Үөннээх баа киһи. Мин эми тоҕо мин ааппын биэрэр. Түүн тахсан төрөтөбүт онтугубут. Аскабыт иһин баар. Ол быыһыгар Үс сааһыгар буолар эбит. тэп гыннара сылдьабыт. Бэйэбит эйгэбит буолар. Өссө биир анекдот баар буолла. Анекдоттар анекдоттара. Кудик ити ол Миисэ ийэтэ эппитин курдук хин үлэлээбит эппит эдэр да олорбут. Ону ороһулары көрсөбүн үчүгэй батыһаҥыллар. Ону арай дьэ ыһыах ыстыбыт биир ханнык эрэ айан. Ыһыахпыт табылынна. Онтон тэп гыннарыы буолла, онтон тиийбэтэ. Ону биир бырааппыт ити памятнигы туруорбут Адамова дьиэтигэр олорор Григорьев Аа. ким этэй? Хатыны. Ол скульптор уола баар этэ. Дьэ миэхэ баар онно аҕам хаһаа испиир аҥара баар диэтэ. Бу киһи биллэ өйдөөтө. Дьэ да кытаат дьэ бу билигору ыһыах ыстыбыт онно аҕаллыбыт да дьэ туох да ороһол оҕойо тупсан дьэ барар дьэ бу. Барыта үчүгэй бадагаастык дьэ ардахха түспэтэ күрэхтэһиибит туох кэнсиэрбит барыта табыллан биһиэхэ оччолордоох дьоҥҥо сэбиэскэй кэмҥэ үчүгэй буолар. Дьэ киһибит дьэ аҕалаан аҕалан аҕалла уулаабыт иннээбит туох да дьүлүүрү. Ээ мин онно мотоциклынан бара алтым тамалакааҥҥыбыт ол кэмҥэ. Ото кэлбиккэр быһыы тиэрэ түһэр. Онтон дьэ кэпсиибин. Ону тамалагаан уолаттара бааллар дьэ. Ону миэхэ дириэктэр киһи тыл биэрдэхтэрэ. Дьону өлүмээрибин уһун баҕайытык эттим. Эрэйбит курдук. Үрүҥкэ куттуу бары курдук. Уйгутунан үчүгдүк ааста дьэ махтанан иннээн уолаттар иһээри тиэтэйии оҕо туохтан эрэ дьиксинэбин төрүт илиим барбат. Анараа дьон ыксаатылар бэйэлэрэ хаптан эрэ иһи булан эбии кутуннулар. Мин кэннибиттэн бары биирдиилээн иһиэхтээтим. Маа уһун туос буолан икки киһим эмиэ эбии булан үс киһи. Чэй, чээ диэтилэр. Кинилэргэ ол эрэ наада. Үһүөн тэҥэ саайдыбый. Уон күндэ турбатахпы буолар аа. Үһүөн муостаҕа охтон түстү. Сернэй кислота мотоцикл аккумуляторын уулаабытын киэбит Электролит. оҥкучах хаҥас өттүттэн ытаан уҥа өттүттэн аҕалан бэйэни кислота эһэрдэ. Таҥаспытын маны иһиэн кэбистэ. Айаҕым уоту уотун аһыйыы. Дьэ тиэрэ баран түстүбүт, ону дьэ кэпсэтиибит буолан атын поэзия буолан дьэ буолбут эйгэ бу бу буочукалаах уулар бааллар икки буочука үөммүтүгэр онно үс буочукалаах ууну барыта куту умайа атабытаттан оттон үүт киллэрдилэр бара Христина үүтэ Онтон аны Араева үүтүн эмиэ иһэммин тиийэн атаххын нэһиилэ байааттанан тиийэммит өлбүт кэлэн биир киһи була тамалаҥаан киһитэ буолту кэриэһин этэ Өллөхпүнэ оннук гынаарым манна гынаарым диэбит. Онтон нэһиилэ тыынынан эрдэхпинэ ханан эрэ көстөр быһылаатын кэллин этэ тоҕо Оннук дьааланан Бу киһи атахпыт итэнниир. Ийэтэ буолар. Кислота иһэн турабыт, короче. Ону уулаах буолан. Электролит. Электролит. Уулаабатах буолуо Уулаах буолан. Уулаабата буолуо уута уулаабыты курдары. Ол иннинэ эмиэ ууланнаҕа дии. Ону өссө уулуур кини испииртиэн. Кини мотоциклга бэлэмнээн хайатаҕа кыччаттара дии. Оттон бу өссө Ол үрдүнэн да умайыктанан уот да Харахпытын үрүҥүнэн оҥорон маһытабыт. Дьоммун көрөбүн да дьаабы эрэ харах. Николаев Люба кэриэһин этэрэ. Ону балыкта аныыллара да аныыллара буолуо. Анаан Кэннигэр аатаха күлүү курдук буолар буолар. Оччолорго киһи күлбэт өлбөтөхпүтүгэр Ону оттуллуон диэн киһи баар. Бу киһини туох диэри хоһоон үйэ туруйбут. Выступает тир, мал-мал поэт, чуть-чуть композитор, дегустатор технических кислот. Да, үөннээхтэр. Биир уойбут онно кэлэр. Бочуок уойа это Ким Аҕара бочуок. Ох. Ким О этэй? болтуо дии. Уох бастаан ону айааччы ким буолла? Оппуллуон буолла. Ээ. Уруба бөлүөскэлээх аҕалара. А то бочук убай миинтэ баҕардааччы. Э то о кэлин биһигиттэн истэм, биһиги масчыттартан истэм баран. Ээ. Ээ. Застуженный дятел из кустов. Ровно вот блин, заслуженный деятель вот Он вот застуженный, застуженный дятел из кустов. Аны буллаҕына бысыыс бар да. Бар бар. Биирдэ намули бысыыс буоламмыт хотоҥҥо баран аатыбыт. Дьонум боксалаһаллар. Дьэ да уһун түүнү уһуннар арап аны иһэрбитигэр үчүгэй бэйэлээх баҕайы охсуу, уруку охсуубута. Үчүгэй баҕайы олоробун, маннык уоран охсууҥа чэ диэн баран от охсотар Айбаалла үчүгэй баҕайы киирсэллэр. Оо, билигин камера устар ки биирдэрэ үчүгэй баҕайы охсо, биирдэрэ үчүгэй баҕайы аһара. Миэхэ була түспэттэ. Үчүгэй баҕайы оннук иҥин бэрээдэктээх даҕаны эдэр хаас эбит. Охсуһарбыт да чиэһинэйэ. Оччолорго онно хата киһини Өтөппөккин ээ. өтөппөккин. Онно үчүгэй баҕайы ити хата Миисэ үчүгэй баҕайытык ороһуна аһанан пыккарбаах. Хайаан да быһара буолуо итинэ. Эй, ити быһыллыбат, барда да барар. Чэ, Юрияны эн ыччакка, онно хоһоон туһунан бу кэпсэтии туһунан санааҕын. Ээ, бу кэнники Түмүк кэнники уруйдаан, 2 тыһыынча киттэн аҕалаата. Бу иннинэ уруйбатах айылла. Улаханнык улаханнык бэйэппин санаммаппын. Ити тугум кинигэм да тахсан этэргэ Тим это саха тылбыт чэгэдьик ыараата кэнники. Тылбытын умнуоххайын, саха тылбытын үөрэтиэҕэрин, саамай главное оҕолорбутун сиэннэрбитин саха тылыттан тэйитимиэххэ наада. Кинини өйдөтө үөрэтэ диэххэ наада. Онон сиэннэргитигэр оҕолоргутугар дьэ кытаатан саха тылын үөрэтин, умуннарыман. Оччоҕуна эрэ биир тылбыт баар эрэ буоллаҕына баар, норуот оннук тыла баар буолла кинини баар, тыла өһүттэ да өһүтэн хаалар. Онон инник этиэм этэ. Инник саамай главное тылбытын тутуохпутун наада. Инник. Дьэ, Юрий эйиэхэ махтал. Хата бу коллекция көрдүбүт, онно описка сылдьан уһулуннахпыт дии. Билигин буоллаҕына бу кэпсэтии диэн интэриэһинэй дьону устар маннык эйгэлээхпит. Онно бу буоллаҕына дьоҥҥо норуокка таххар. Тыһыала оруга саха тылын көмүскэ. Оннук Куруук таххара. Онон хаама өһөптөөх поэзия тиэмэтэ. Аны кырдьык Төмө санаабар хайа да идэттэн хаамый кэрэ идэ, хаамый күүстээх идэ поэзия быһыылаах. Юрий миигин баалаама эн киинэ диэн, мин санаабар киинэттэн поэзия үөһэ турар, музыкаттан поэзия үөһэ турар. Тоҕо поэзия диэн олоҥхо буолла эмиэ иһин биир. Фольклорун киһи бастаан хаҥарар буолла, кэпсэтэр-ипсэтэр. Төһөнөн уонунан тыһыынча сыл имитиллэн-имитиллэн кэлбит тыл биһиги хаамыр баайбыт. Ону саха тыла бүппэтин диэн туран алгыс тылларынан аҕыс хараҕалаах айар үлэ суола, тоҕус хараҕалаах туойар дорҕоон суола бар дьоммутун араҥаччылыы, харыстыы, абырыы, быыһыы сырыттын. Туругурдун хоһоон, үрдүү турдун поэзия, уруй-айхал, этэҥҥэ. Дьэ. Ээ, махтал. Олох шеф баатым манна кэлэн бардыгыт. Соһуйдум даҕаны, үөрдүм даҕаны дьэгирдик. Дьэ, улахан махтал. Улахан бэйэттэ маны бэйэлээн кэлэн устан бараллара дьэ улахан чиэс буолан иһэр. Оннук. Самое главное Кэмисэ. махтал. Макалаҕа эмиэ Кэпсэтэ кэпсэтиибит туох баарынан табыллар. Операторбытыгар дьэ наһаа тулуурдаахтык олох устар эбит туохтааҕын Все бары бары сылдьыбыккыт элбэх эбит сылдьыбыт да сылдьыт. Элбэх Маннык все бары сылдьан Күрүлгэн анныга турар Олькон анныга турар Олькон Ана кэпсэме кэпсээнин иһиттибит. Мисени кытта куруук экириэтин бардын кэпсиирин. Үчүгэй үчүгэй умулгун көрөдө үйэтитилинээ дии. Киһи туохтан баартан кыбыстыахтаах. Махтал барыгар иккиэҥҥитигэр үһүҥҥүтүгэр бар. Дьэ, туругурдун хака тыла. Дьэ, оннук тылбытын үтэмэппит.